E whatalo whatu i le tai au fau. I le whawhonga fau le tātou tunu mai mo mai. Tātou ria le tai au le neo le aso whareile. O le aso luas fulmal whao le masino Januari i tausanga e lua afe luas fululua. O le tautu amata le nei si whonga le mua. E o le mai au si mai le whawhonga o le tātou sauni ngā lotu o le tai au nei. Taita ia le sunga le whawhingainga. Pasta Sione le asi. Mai le kalisia whaputputonga le atua Samoa. I Johnsonville. Si mai le whawhonga. O le tātou tāpua i atu i le atua i le nei tai au fau. Ala whai maia. Se i o tātou avele whamua i lo tātou atua i le nei aso. Talo atu i le anganga mawalalo. Tātou tutu whatasi ala i le tātou sauninga whale ainga o le amataina. I le suafa mamanu o le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Tātou te amataina i le nei tāpua inga. I nā mawhauwhauia i le nei mea. O e whaangano ngano i le atua. I na nei au sae ia outou. Ai le aise na te lavea ina. O le whaia le vi inga mataulanga. O le avalea i a te au. Ma le ua mawhauwhau i lo nala. O te whailo atu i a te ia. Le wha o la tanga mai le atua. Le atua mamanae. Le atua lava oe mai le vavau e o atu i le wha vavau. O le puna oe o mea le lei ma mea sili sili u malava. Wa whanau na watu o mātou loto i a te oe le neia so fau. Ina ia e a fio mai i tonu i a te i mātou. Ma ia e a fio tu mawai. Wa mātou te talo mo lo wanganga pa ia. Ina ia whātumu i mātou i lo ori oli ma lo file mu. Ina ia pa ia ma mamalu ai mea uma mātou te whaia mo lau o fio. Ia mana atili lau upu o la mātou whalongolongo i ai. Ta tala o mātou loto mo mātou talinga e whalongo. Ina ia mātou la ngona lo sifofonga lofa. Ao e wheta lai mo i mātou le nei aso. Ono Yesu ke viso wa mātou te talo tuai nei. Amene. O se tusi filifilia mo i tātou, e ta ialai nai foi le tātou fōlaunga ma le whai unga o le nei vai aso i a tātou whainga lotu. Mo mai le tusi e le fōma i o luka i lona mta upu e lua sifuma le wha. I whaitawina le whai upu e lima sifuru, e whapau mai le whai upu e lima sifuru ma le tolu. Wa ave e ia i a te i lātou i tua, wa o lava i Petania. O na sisi ai lea o na a ao, ma whamanuia i a te i lātou. Wa o ina whamanuia e ia i a te i lātou. O na tea ese lea o ia i a te i lātou. Ua si itia i le langi. Wa lātou wifo i a te ia, o na toi fo i maile i Jerusalema ma le oli oritele. Sai le manu i lātou e le au noa. O lātou vivi'i ma whāwhita yatu i le atua. Amene. Fia whaonga ina se vaenga le whai upo e lima se fulu e whai ma matua. O le tautalanga e whapea. Ua ave e ia i a te i lātou i tua. Ua o lava i Petania. Ai whapea mai whai upo e lima se fuma le lua. Wa lato wifo i a te ia. O na toe fo i le i Jerusalema ma le oli oritele. O se manatu au tu e taulai i ai le tātou sāmaringa le nei aso e whapea. Toe whau nei au wata e au. O le toe aso nei moa moa. Ua tā pena ma sauni ke riso e toe fo i atu i lona tama. Ua mae ala na ngā ruenga. Na tuina mai ai o ia e lona tamae sau e whai le nei lano langi. A tono se tau walunga le nei e whai o ai a tātou whai ngā lotu o le nei vai aso. So e whau nei, a wata e au. I nei whai tau sa whai tau wina.
o lo tāua ai le nuu o Petania, ma le a'ai o Ierusalema. O Petania o lo nauinga, o le a'ai o puapuanga. O Ierusalema, ua tāua o le a'ai o le Filemu. Ua whapea mai le tātou matua. Ua ave Yesua na so o itua. Ua o i Petania. O se fe au lilo le nei sa i le finangalo Yesu ai le iafia i le langi. O le mua i ave o lona au so o i Petania. O le fale o puapuanga. O Petania, ua whaata tua i Yesu o le amatanga le o le lato nganuenga whaatalai. E amata i puapuanga ma whaingata. E le amataina i Jerusalema, lona winga. E le amata i se file mule lato talaina. O Petania, e le o se aai e tu i luma. O le aai e tu i tua. Mai ta oto le aai le nei. Ma fe so o ta iatu i laloifo le maunga o olive. Na si ai a ao Yesu i le fale o puapuanga. Ma ia whaamanuia atu i lona au so. Ua whape mai le maua luka. Ua lato wifo i ate ia. O na lato uto e fo i le Jerusalema. Ma le oli tele. Fau nei au ata e au. Ua ave Yesu se i toi fau wha ato atolo na au so i Petania. Awa lo lato Jerusalema ata e au. Ole oli ma le file mu e muli mai. Pe ama vai ti ngā ma pua ngā o le ola nei. A le leile fawino nei. E le ma salo le manuia o tai au. Ole fesili. Ole ase tai au na toe fo'i ma le au so o Jerusalema. Mua. Ua lato iloa ifo. E le itupu mua le mea i le au so. Ai ole tāua leo Petania, na fau mai ai ina te isi amatanga fau. Ua lato wifo matapu wai ia Yesu. Lua, ua lato utoe fo'i ma le oli tele. Ua umatu wasa o le fe ainai ma le fe misai. O le fia sili ma le fia mua. Ai ua anei. Lea ua fua mai a au te viso. Na si ma whamanuia i a te i latou. A o latou poto i Petania. Tolu. Ua latou i loa ola vivi. Ma whaafetai i le atua. Sa le masani ei lau so i le vivi ma whaafetai i le atua. Ua umataimi o le momoe. A launga Yesu ai momoe. A tatalo fo Yesu ai momoe. Ua sola le ola whapalapala, ma le ola whapaie. Ina ua ave Yesu i Petania. Samoai, o se lui fo i lea mo tātou o tangata Kerusiano. A le leima mausali o na whau matapena nei, male aso. E manuia fo i masolo le lei tai au. O tātou o langa le anga ma le anga sala i luma o le atua. Tele ina tātou fo i ai. Ma fe momo wai le tele o taimi. O le tāua leo la na fionga pa ia. Ma le mana le upu whauina le atua tātou te whaalongo ai pēa. E toe whau wai o tātou o langa i le taimi nei. A waso tātou saolatonga. Ma so tātou manuia tai au. A leia fio Yesu i le langi. Na si o na ao ma ia whaamanuia mai. Na uma ona ia whaamanuia mai. O na si tia e lea o ia i le langi. Pawhitai i le atua i fe au le lei o le neva yaso. Wa tātou maua mai le fe au o le toi alanga Yesu i lunga o le sātau. O le fe au o le toi tū. Ato ai masuinga fau tātou te maua. Pe afa afe Yesu i o tātou fale. O le fe'au o le whātawhiti o le aso ana nafi. Ia tātou talia le tua lalo wa au mai. Ia tātou tu mau le saolotonga. Ua whasa o loto mai ai te viso ia te i tātou. Ai ale nei aso ua tau walunga ia tātou whainga loto o le bai aso. Ia toi whau nei. Au wātai au.
ia manu ia tele lau tapua inga Samoa. Soifua ona o Yesu. Amene. Ora tātou vivi'i i le atua, i lona vi inga ua saunia. avea lenei avanoa tāua e mamoli atu ai le agaga ma le fa'afetaitele lava i le paia fo'i ma le mamalu o le tatou atunuu ia e ala i le tapua'iga e ala i tatou faigalotu o lenei vaiaso mo le atu lau fa'afetaitele i lausuga le taitaifono ma le to'ulaulau afono maise o le nei avanoa tāua ua tu'uina mai lo au'auna fa'atauva'a e tāpenaina ai ia tatou faigalotu o lenei vaiaso mai se foi o le mafutaga faife'au so fatasi fa'afitai mo le tapua'iga ma le tatalu ua i'u manuia ai fo'i le fa'amoemoe o lenei vaiaso
ia manuia tele le tausaga fou ma ia whaamanuia atu le atua. Hoi le tapuaʻiga na ia tatou tamā ma tinā matutua i tono maota malawa ia e tainane foʻi o le tatou atunuu atoa i so o se tafa o lenei lalolagi o loo mafai ona fa'afogafoga mai a tatou faigalotu o tatalo a le auauna fa'atauva'a ia fa'amanuia atu le atua iā te outou ma ia manu ia tele le tausaga fou aftai atu i le sifofoga o le laumua ia mo nei avanoa lelei ua mafai ai pea ona tatala le faitoto'a ia e lauga ma momoli atu ai le fe'au o le ola ina ia o tatou tagata ina ia tatou mau atili pea le finagalo o le atua auā se o tatou taeao ia fa'amanuia le atua iā te outou a la tatou fa'ai'u i le tatalo lo matou tamae o i le lagi ua fiafia lava o matou loto e saga fa'afetaia lauafia o i lenei aso fou ina ua alafa'i fiafia ou tagata ma le manuia e saga vi'ia ai pea oe lo matou tamā fa'afetai mo lauafioga fa'auina ua matou fa'alogologo i ai i le silisili ese o lauafio ma o vavega fa'aalia i totonu iā te'i matou fa'afetai atu tamā i lau tausiga ma lau puipuiga mana i le soifua ma le ola o i matou o lau fanau tainane o lau fa'amalōloga pa'ia ua le gata i lo matou ola i le tino nei ae ua fa'apea fo'i i lo matou ola fa'aleagaga e ui lava i le tele o tofotofoga ma lu'itau ese'ese o lenei olaga o lo tofotofo ina ai pea lo matou fa'atuatua iā te oe ae fa'afetai o lo'o matou malu pea i lalo ifo o le paolo ua aolofa ma ua ao lavea'i fa'afetai tamā mo au fa'amanuiaga o manuia i le tino nei o mea ua e foa'i mai ma fa'atino ai mea uma matou te manana'o i ai ae ua fa'asilisili na ai o manuia fa'aleagaga i le sa'olotoga ua e au mai le oli ma le fiafia moni mai lauafio ina ua iai oe ke viso i o matou olaga ma totonu o matou aiga fa'afetai iesu i lau fa'aolataga o le matou fa'afetai silisili lea ina ua e fa'aolaina i matou mai le tele o puapuagā ma le oti se manu a matou fano ai a o lea ua sulugia i matou i le malamalama o le ola e ala i lou maliu puapuagā i luga o le sa taulo lea ua sa'oloto ma matou ola fiafia ai o matou fa'amaualalo atu tamā o i matou lava o le whanau o le fotu o le anga mātasei i o matou winga māmionga le anga e whaia pea i aso uma o lo matou ola whaamawa lulunga ma le lea lofa o matou soli au polo inga mautu la fono ma ua au no lava i matou o na whaamawa la loifo i o matou loto i le vā malaua fio whaamole mole whaamangalo mai lo matou vai mo lo matou valea ta malo fai ua matou fa'atagisia le mana o le totu pa'ia o lou alupele e to'atasi na malingi fua ona o i matou o tagata agasala ma leleaga ua lava le fai mo matou puluvaga e mamā ma magalo ai i matou fesoasoani mai lauafio tamā tatou amata fa'atasi ma oe i tiute ma faiva o fe'au fo'i magaluega fai o lenei aso ia matou i lona fa'amuamua pea lauafio i mea uma matou tei ai e i'u ai mea uma i le manuia fa'amanuia i au'au'auna totofi o le tala lelei i so se fata faitaulaga ae maise o ekalesia kerisiano uma o lo'o matou galulue ai ia iai luga o i matou uma lava lou manuia e fa'avavau le tapuaʻiga malu ana i tinā ma tamā matutua i tono maota malawa fesoasoani atu lou agaga pa'ia ia fusia pea i le filemu o lauafio ma le loto tetele a o feagai ai i ma'i ma tigā o le ola nei ae maise o lu'itau ese'ese o lenei olaga
o lo'o aga'i mai pea i le aso ma le aso. Alofangia le au ngālulua le nei aso. O e wa lausu a wafe au ma ngāluenga masani. Ia pui pui ma malutia i lato uma. Ele mana o lo nganga pa ia. Amanuia tamai nai whanau. A o whianga iai pea matu uanga o a onga i le nei vai tau. Ia iai pea lo nganga e whatasi ma i lato. Ma pui pui a te i lato i so se mea iai. Tatalo mosio mato malo Samoa. Le tamaitai pale mia ma le whainga malo. Ia whamenuia lato tau ma whainga le lei uma. A waselu manai manuia o sio mato watu nuu. Ta malo whae ua mato tangi atu. Ma tui atu pea le whaita to'o lo walofa tu noa. Te soa soani mai nei whamai. Wafi aile lalo langi atoa. Ia pui malu i mato uma ele mana o lau fio tama. Talo foi mole nei o fisa fasa la lau. Leli pule male au whainga luenga. Whamanuia i le lato tautua le lei. Ma lato au nanga au ngā uma. Awa lava se manuia o Samoa i ni usila nei. Awa whapea fo i le lalo langi atoa. O matou tatalo ia tama. Fatasi ai matatalo lilo i le loto le tangata lava ia. Wale mawhai o na matou whaaleo ina atu o lo matou vai. Sila alofa mai. Ma e talia mai e tusa o lo alofa tu noa. Tuma mai o matou lunga uma lava le manuia ma le file mua oe le atua le tama. Le alo. Ma ia fatisia pea i matou uma ma le taita inga mana lo wanganga pa ia e le au noa. Nei maso uma lava o i le whaavavau. Ona o lo lava suafa Yesu te viso ua matou wole matatalo tuai nei. Amene. O le la ua whaafonga le tunu i le tātou saunu ngā loto le nei tai au, e le ngata fwilea o le nei vai aso atoa na taita ia lea ma saunu ia le sunga le whaafenga inga pastasione le asi mai le kālesia whaapotopotonga le atua Samoa i Johnsonville. Ia le nganga lawa whaaftai e fia moriatu, ma lo lava tāpena le nei vai aso whaaftai tele mo tātou saunu ngā loto. Ia o le matu talo fwoi whaamanu atu le atua le sunga le whaafenga inga, le whaletua no whaalo. Mesi fol tapo inga le kālesia whaaftai tele mo whia au le leia leli i pei ona momoli ina mai le nei vai aso atoa whaaftai tele lava. O le taimi ua 25 minute ua te fitu, ia mai al pese whale nganga o le a whaafonga mai ai, ma le sunga ia Roy Crichton, ia o le whanga solo no leo tātou por kanami le tai au tā lofa lava.
Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao, su fongalo mua, atau le tayao. Tato programa foi ata o le tae au le nei tato tu fi lo inu ngo pe ule ele ngang fi tele ata lo fa toi mi fa fi lo ia toi le tuno o fa ma no fo la manuia ta lo fa lava ia o mai o le tae au ia te tono na e so lo le me uma ia pe ia foi ni lu tau pe ngai ma o e male ainga ia o winga na o le langa e pe o ni stai te mai tau atu e pe fa au le langa ia tato e te vavaia tu I tangata foi e le avai le li e la ora fia la to a tato nei e pe e te lelu I tau e ferai matato ia o pole o lo anga le mai pele tua ia o le vavenga fo nei aso tato o rio le so fo fa popo lo so fo mo ola e fa tai e pele tua ia fa talo fatu le fi tele so va vavenga ngam fa tua tu po mai o le tuno o le tu pa fo utina yona tu langa vaenga ua maio io fo iai fa le tua matau si sa wao ma le awaluma pe foi fai lele ia mana I pepe fo ina fo le tatu tino atalo fo I le ufai ngā luenga I la tau am te ringa luenga matu tino ne yaso
Ia e mai se foi ia o e mafuta mai lo ainga fale mai fale pui tono lau ta vale fa to la fa ta lo fa nei matutua o lo tap po i mai tono ainga ia mamota o lo tausia le lei o to ia fa pena la wingo le langa le foi anga e te matou i le matutua ia e sui e foi manosi dis foi la malanga le yaso ia le lei le i pui fa nga malanga uma ia e ngata ile ia o ila to foi ia o fua mo li tau tonga o le yaso ia wa to fua tangata mana por kalame tatu anga i mai foi fa ungo ni va yaso ia au ta pena foi le atu no lona nga ia tu yaso ta po ile so ata yao malesa ia le ngata ile o ta pena foi matua mo to ia e wa onga le fa nau ia o tatu tala no le time o te lo ia inisi o fa no mai ia o lo mafatia ile fa mai o e malo ainga ia tu mau pel fa tu ile tua ia ngale ia tu ma so ia tu a lo la va tali tinga i tau no fe ngai mau tou ia me tau ni la fo pipisi alfa ma ia Australia Amerika mai sinu wala lang ia o tu lang le le ni usila mo le tani fa tai pe ile tu ala pui puinga ia ole aso fa really lova ia e tau lava le lima le fiafi le tau tu al si fongo le la mua ia o tonu fo ia ole a tele la fo le ia so le fa fianga ia ole ai tele fatoa e mai tatou porkalame po le tele o porkalame i le masina fou ai o le porkalame le o tala la urungo le vai aso ia le la amatalia le vai aso fou me aso fou e amatai ia mo le sila fiel tatou tunu ia me soi pa anga le porkalame le na ia le fo e maua to tele tatou tunu o lo moment tautua nungo le tatou Facebook live a pe foli YouTube ala ngata ile o tatou app Samoa Capital Radio app a lo lava le mafuta mai ma via tele le yaso le fa fonga ia o le afanga solo le tatou porkalame i fa mo le tatou le valu tatou telefou ia o le temi o tatou telefou ia e tomu atu le tatou talo le tau familianga o soifua swingo le tupe le yaso ia e fa pe foi matalo me le tupu le langi le yaso tatou lia le aso fulma le fa o le masina le nei o Januari i taimi ni usila lo tatu iai o toi luas fu 5 minuti o le tā leo le valu whavivianga o le tā iao manu le vaveao sipongo le mua Faiva o mafau Tanu polo upopole Ne ite I uale tanau Taunu uaile upu Uale aule ila ilau Aue ae Se I fai mai sau upu Petua ini mala Tua imanu Sau fumama upele Kau masina ikumbai magu Se inu ane ai Tama ole nungu Teine petua inia O usata fai Ale au amene ilunga Ai pupule no uloto Ona o santupua inana Ne ililo utuma Ae ali alina o utuma Aue Petua ini mala Petua imanu Sau fumala upele Kau masina ikubai magu Se ilu ane ai Tama ole nungu
si men whafonga tātou tala o le tau mō le leitai au peo whai lolo fisi o le vai tau. Wellington e le so matua langi le leia le tau le aso le nei o le aso atai au le a matua langi le lei fo i le tau. O le aso sā ia o le tūlanga lava nā o le ia i matua langi le lei i le tau. O le aso ngafua o le aieina i timu ma le tua foi o le valo ia le whale o Cody. E ui mai le tū le Northland te whasolo ne ai ia i nuu ia i le tū sasae. Ia saua mai lunga i nata a milo ne ai nuu nai le tū na fie Kismans and Napier ma Hastings. Ia le lai o mai ia o na timunga i nei Wellington i le aso fua. O le aso lua a mata o na kilia malangi le lei le tau i le aso lua tala fia la le nā. Le fua valo ia la pita ia i fo i tātou umalawa i le tū o le tunu Napier, Hastings manu umai nā. Ia o le a malolosi sa vili ma mafati munga o le a maualununga fo i ngalu o le sami o le fitu mita le maualununga. Ia mata atu i le aso sāwha solo atu i le aso ngafua. Ia ona o winga lolo wā o le tau mai le a wha o Cody le a ngai mai ni usila i le taimi nei. Ka piti manu atu whanganui matau naki matua le ai se au e whaala velave le aso le matua langi le lei le tau. Whapea fo i wairu rapa Hawke's Bay tau po mamaubra langi le lei le tau. Nei ma le aso a tae ao. Hawke's Bay la, wha manu manu le so, ai matua ma mawhalawa ti munga i le aso a tae ao, aso ngafu, aso sa ma le aso ngafua. O le maulalo le fua le malu nui nuu nau ta uolo iai le se fulu le nuu leo ka piti, e iwa olo iai taupo le ea mawhanawhana le maulunga wa o tune iai lufuru tolu le nuu leo taupo, luas furu ma le lima i Taranaki, au mana watu, ia luas se fulu tasi, whanganui e luas fulu ma le wha. Au ki lani le soi matua langi le lei lawa le tau, whapea voi Hamilton langi le lei le tau le aso le nei, Mawai le motu i saute i le aso le nei o le tūlanga lava nao le i le tau matua langi le lei le tau nei aso, so o se vaenga o le motu i saute. O le maulalo le fua le malulu o lo iai, valu whamawina le invekako le valu, se fulu o lo iai plenem, e a mawhanawhana le maurunga le wo o te iai, whamawina i Queenstown le luas fulu ma le wha, to telefo i tātou lo anga i le motu i saute e tā whawai. O leo te lenga fo i le motu i saute matua langi le lei a le tau. O leo tunu ato i le aso le nei o le matua langi le lei o le tau. Langi le lei le tau le aso le nei. Matua le aise ao e tau fia le susulu o le la. E sa wapa sa o al palpala. Tau sa o ai lau o la au. O pia i le nei aso e langi le lei le tau. Tolu se fulu le fuo le vela. Luas fulu ma le ono le fuo le mawhana whana. Au oa nisi o taimi. O le ango toi fo le lai le so Wellington le tolu minute le iwa i le pōna nei po le whewhiana nei e o soa e le la tai au le tolu minute te ai leono i le tai au a tai au. O na hawa ai fo i le tūlanga o le fua le malulu ma le mawhanwhana o lo iei nei ia o le fua o le ea malulu o lo ta oto mai le sifuru luanga i lunga le sifuru lima Wellington le manu tua oi o le ea mawhanwhana a mata mai le sifuru fitu le nule o wainu i mata solo i lunga lufu fitu o lo mauai ia Lower Hutt ma Macedone. Nona winga le amatua a mawhanawhana fo i le tau i le nei aso. O le tala o le tai mo le au whangota le nei aso Wellington e pē le tai le te o le iwa i le tai o nei sua le tai te o le tolu i le awauli. To e pē le tai le awhare iwa i le pōna nei. Pōni rua, sua le tai te o le valu i le tai o nei pē le tai le te o le lua i le awauli. To e sua le tai awhare valu i le fia na nei. Ia o le tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silifia. E mo le ato e lafo la tau tupe ma alo le anga le lei. Tupe au stadia i le so iwa sifuru ma le lua sene. Iwa lua sene o le tupe a fiti e tā la fase furu sene i le aso le lei. O le tupe sa mole ua tā la fitu se furu ma le tasi sene. Tā la fitu tasi sene. Ia mo le tupe Amerika i ono se furu ma le fitu sene i le so. Tasi tala New Zealand. O le tupe sa moe mauai e tā la fitu se fulu ma le tasene manuia e whamalo fo i le anga le i Samoa. O le avanoa whamanuanga wa soifua mo oina soifua le yaso ma alo lava le soifua. Ia whapeo nei lau as whanau le utatou lia le aso sifuru wha Januari. Ia manuia lau as soifua. Lo fale tuam whamani ati ati. Oe ole
tato email level na pe afia mai family anga aso whanau at samocapitalradio.co.nz. O le tusi whaitau lo maua le lua le Timoteo e lua whai upo e lufu wha. Ia lua le Timoteo e lua o le whai upo e lufu wha. Ia e peo le wha manatu ma le tala le apostolo Paulo lo na tali whale ngango Timoteo. Whamai Timoteo. A waele tatau o na whinau o le au na le li. Ia ngā malu I tangata uma ia mawhaia o nā au atu ma ia o na sai. Ia o anga vaa ia o au na le li. E le tatau o na whinau. Ia ngā malu I tangata uma. Ia iloa o nā au atu mawhaina ia au atu. Ia ma ia o na sai. Ia o ela ngā vaa ia o ela au na le li. O tō uma le soifua ne yaso. O tō uma o au na keriso. Manu ia lo tō wa soifua. Lua Timoteo e lua whi upo e lufu wha pese nei mautau. Ele leia so mawana whai e le atua. Ai ese ai o le nei aso malona taua. Wa ato ai se si tau sanga wha au popo e lo so I fua. Ona le lofa o le atua malana pule wha a soifua. O ai e le tangata wa ia manatu mai ai. Le tele o nei tau sanga wa ia foa I mai. Fo I le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai. Aua, no mea matatau ai. Ia manuelo wasa whanau. Ia manuelo wasa whanau. Ia wha manuia le atua. Ilo wasa whanau. Ia manuia te wasa whanau. Ia manuia te wasa whanau. Toa so whanau. Le atua e le mase ualo na whina ngalo. A sa moli moli le nei aso e ale le tatalo. Le atua whaafofonga tatalo. O le atua e tali mana o ia fo'i e mali e ai o tātou mana o whaafita o le whetai ai le o langa o mai o le tino e tampa tau tali ai le malanga whaafetai le atua I lana wha malo ma mana mai malo si ai maula I le tele o nei tau sanga Ia manuelo wasa whanau Ia manuelo wasa whanau Ia wha manuia le atua Ilo wasa whanau Ia manuia te wasa whanau Ia manuia te wasa whanau Ia wha manuia le atua I tō wasa whanau Ia whia la ia le tele o au me alofa Se me alofa sili nai le mana vaola O le fina malo le atua O le tia e le maseua Awa e wha I fo I le moto Ai e toli fo I le matua Wai le tau pati mai o ai ngana lua Wai
lo fina malo. Ia manuia lo wasa whanau. Ia manuia lo wasa whanau. Ia wha manuia le tua. I lo wasa whanau. Ia manuia te wasa whanau. Ia manuia te wasa whanau. Ia wha manuia le tua. I tō wasa whanau. Tala whalawa smel whaafonga o tala o mena tupu la langi tau sanga mawai. Ile aso sfufa Januari, le sol tau sanga te si fitu iwa wha. O le tina sua whaia Elizabeth Hawke Bennett. O ia le ulua i tina i te tonu Amerika. Ia ua whaiele ta o tonga tu lou lava e whaafana wina i le pepe. Tu lou lava e se mai la wala mahasani lava whaale nātura. Ia na whaiele ta o tonga i siona lava to o lua o le fo mai. Ia, o te fitu iwa whaana whai ai, o lewa tele la. O le sol tu sanga, e te sihiva o fitu, tonu o le aile o Kingston i tonu Jamaica. Lulu e se mafu e malosi, e walu se lauso i fua na fia, pe ama le fitu su 5% o fale o lea ai. Ia, o le fale ngai le wha, e le mafu e. Le sol tu sanga te sihiva te wha, tangata suafa ia Henry Ford, o le kompani ta avala le Ford. Ia na ia whaasana na wina. O lunga o le laina lea e whaasolo mai le fausia o tāwale. Ia o le metotia na iai mua. E pe ama le sifuru ai tu la ama le afa. E whaia inga luenga whaasolo solo lunga o le laina lea. Pasi mai le sivaenga, pasi mai le sivaenga. O le sola tau sanga te siva te siva. Na whailo ai Henry Ford. O i ele metotia fau le o la tau maua. Na o le iwa sifuru tolu minute e fausia ai ni whaasolonga o le vaenga le salu, sifuru lua ma le awhai tūla sa whai ai. E leu tato i loa leo na po, le poto whaneo na po. Ia o se ase ama o mintanga te whaianga aluenga masini, o masini lava o la tau whai e whaonga ai ia, sini wha computer. O le sol tau sangata si iwa whaatolu o le Palestine o Amerika o Franklin Roosevelt, o ia le ulua i Palestine o Amerika o malanga i se waalele, ia na malanga mai la le i Miami, Florida, malanga na i Morocco. O inana whei loa i Malipalemia o Peletania o Winston Churchill e tala noa e whaatatau le tau alona lua o lalangi. O le so tau sangata se iwa sifulu whaatoa whaasana lau i se televise le ata leo Simpsons. E leu tato wa ia foi lungo TV ni usila le ata lea pe i whaatakomi. Toa amata whaasana lau televise le tau sangata se iwa sifulu. I le sofa Januari. Le sol tau sanga lua whima le lua wha asana lau e le mano Peretania ua le ai nei le wha mai le tau le foot and mouth disease. Sfultasi masina ia o awha ina ai le tele ia o la fumanu te tonu o Peretania ma uloa au inatu i whafu. O le sol tau sanga lua whima le lua wha la uloa iloa ia ua le to iai le wha mai. O le so i tau sanga umalava i wha amenatu ai ia le tu i sauteo initia. Ia le aso e tau e la tau i la tonga ngana tau le pongo. Ia po le boiling over. Ia po le vai tau le munga lawa uma. A le la o le taimel se lenga. Le so i ka le sia tau le Eastern Orthodox Church. Pa manatu e la tau le sufa Januari tau sang fau. Ia o le kalenda fo le Gregorian calendar. Le ua alu e tatou. Ia wasuia ma le Julian calendar le sa iai. Pela le soe wha amenatu e lotu ia e tau le Eastern Orthodox Church. Ia le aso le tau sanga fau. Ia o tatu talana e tue maua le whapoponga le tai masani whaftai lava. O le whafonga mai tisi whonga le na mua mana te tautua le reitai au. Le otoi ono minute ana tā leo le valu. O nei le te o le valu le tai au nei le masangi e se ilo le valele o le New Zealand e malanga atu i le atu kuki po Cook Islands. E toi amatalia i whainga malanga e le whaanofo e sea pe le quarantine tangata o Cook Islands. Siria ma le se lau pa se leo i nei i o ta hawhawhau. Ia i lato o ta hawhawhau, ia o ta tau leo o matata whaonga, leo toi a matata tau ngā ruenga.
o le maua fo I tu singa newspaper ma whaasala launga mai Australia. Tō tele fo ina ialo ma whanau Samoa le na malanga ngā luenga whawai teimi ilu tātou tunu. Ia o la ua maua ili whama I Australia. Me fo ila le amalo to infalo to tele to uto umalava ia po fe lava o ia I fa fonga me tātou tautua a ua. A fia o misio wa inga le whamai ia lo to tele me whamalosi. To tele fo inisi le whanongo mai sa maua le whamai. Ia le uto fa fo sia le malosi. O le moni maua le to tele na maua le whamai o se whamai whenga tā tele. Tala no fo inisi o uo ma inga I Australia na fia. Tūlanga na lo ia lau whaasoro manu ia le teimine ia malo anu sai. Ia malo fo ile tariti ngai nei vai tau. Ia nei whawhiwhianga o le tai au. Lo whātua le porokalame mo o lo e mafuta mai so se au wala lava o lo e maua le tautua le sifongo le la mua. Tātu telefou le o tāpena mai I le tātou no le valu. Le manu Samoa ia malor fai al faiva. Malor fai al faiva. Le manu Samoa ia malor fai al faiva. Malor fai al faiva. Sai mau se vai fai ka penga nga ka ma so lengo wa mau do fu vai. Ko nginga lang moanga ho kai milea ile mo su e sau TV ma le kele o kala. Pa ko ale fi ko weling kong ile kasi ma fanga. O ngai ma kua. Mata lenga ngana. Ai nga su I mai le muli papanga. Kale apa ai o so fa po se I ka kalo akama. Ai tu ile palkalie inga o kia ko oli apalala. Mo mai Kenya. Kiva ai ke ya ile punga mai so pai popo I lalo le post ko sekia so ai so kilang mo base mai kamika o like ka ele sami punga I lunga sasa I lalo ele kai o ngakangi pa bea oi wala bea o la ma fau ya hani mai lo o fu kala ai sai le manu Samoa ia malor fai le manu Samoa ia malor fai mai ingelang ai aka la kasikupo jok aka make ilikofu jerry lefo se ole awe ka alo le fako ka mai pule ala ko loko como mai se si kua mai kong ka ma fautua oto ole ka ngaka palau e makua I leilo aske ai muli aku I kua e service se meanga olo ai pefu la ve ai la ma le kama o mika ele pesa mino nga ole fia pa I ma I polo kuku angi mo wale mai mo sangi e ko skep ke ba ai kuli oi male au pe ai ko fai mai nyau me fo lo lui ipi la lo lau ai o ma kwai o va lo rapo amalo san so o ina lo le po officer travel rainers mo sanga e ko sa o se si male malu e lo le po mai a lo e pu mo le manu Samoa ia malor fai le manu Samoa ia malor fai Papua ia la ku fasi kama Suzuki nga ai pai a pelu fa ai uma fuli kama Suzuki nga e ese malo fa ia se ribi male au ofiki como kasi mai lo uso e fai sau malo lo mala kiki se I kasi e mi se ni o le pu siamo wen konge o le ala ukala so o siamo wen konge fui mau no olo pulo nalu male mana o lo karikong ke le sau kala e le kai uma o lo fia aka o le mali ke le o la nga kong ya kama o mai fotu ko pa bala ko fam champagne o mai ingilang pa bala ko fam champagne o mai malisi au nga pa bala ko fam champagne ai o mai ka mai le manu so le se fer ka champagne le manu Samoa ia malor fai le manu Samoa ia malor fai la lorangi le finau mai o le manu a o fika ko kalanga la fu o ka se le mangu mai o le mea mau fa mai o la kilo ka ko sao nga le ai le o le pansi I u ka ka pau tu lo la fa mai gas chiki pom mai o fa ya wai o solo male o le fiku Hong Kong o le mau winga le yo ma me po e aka o si I lo ka ku fa ke le masala fa wa o le ngifa anga kama o le polo sala fa la fa ya o sasia o le si au sword o au kafa o lau kalengi o lau ka alo o lo ngau o lau kolengi o lau ka kalo fa ngau o lau le fa vai ngo fili le anga o le kau ale o kali fa ali mai luka ko ka pa au le manu Samoa ia malor fai
Pale fianga malisunga ia vani atu noa ia uvuni ngalo. Ole vai aso fou, nufurutasi lua tolu le masina ni Januari. Ole la tau sinio ele tato au taito fito le marusa mo le fitu le faya I Malanga I Spain. Ia ole ute vai ato le purusi le ia I Samoa. Argentina, Amerika, Spain, ma Samoa. Ole ute fo il tato au taito fitu tau vai fitu le langi. E pe o le malo loa I mai fa ingo le tau sanga le tene yo mo le temine. Ia ono le fa ma ia o se tala fie fo na mo le tapo inga Samoa. Le temine us mai fa fonga I tala mai Samoa ma tala fo pe o le masini ai. Fatala fatu le tātou o tino o isa isi wha o poponga o tātou telefou mai Samoa, is mai al wha fonga. E tolu whale televisa I te tonu le antu no ule o si itia nei le ta I lua se fulu tolu wa whetana le tupe te tongi, a ngai le kompania le SDCL po le Digital TV, e le masina e tasi. O ia whale televisa o Fiel TV tasi, TV lua o lo whatu teia le kālesia e whakasa, ma le TV tolu. Whamaunia mai le pulesilia lo fiso le pule whatonu, le matua nisa futa e fio Purcell. Ua mai au na ia waa ai leuloi longa o le tau foule nei, ina ua tu I na atu reporti sui tusia mai whale televise te itasi, ma toe whetu na I e tau o tupe te tongi atu e ia whale televise, a nga ili kompania lo vesui ia whaasa le launga le teimile nei, e le digital. O isi whale televise e se mai ai le tolu lea, o loo lātou tutongi ina le se fulvalu wawheta lai le masina. O aia inga sa whaatatia mai le whale televisa le digital, whapea fo I mwhale televisa le antunu o I le lua awhe se fulma le valu. E whaola whaataita ai ai tutongi na o le se fulvalu wawheta lai le masina. Peitai, sau no le matua, o lea tu unga na whaia a mai a le ono masina, o na toi ilo leo se tautala whengai. Walua tausanga o ola whale televise le tau lava lea e tasi, mai o lana ngā luenga fo I lepe ana sau no le matua, o le toi ilo tau fau e tāla whea ngai matupe maua whale televise umele antu noo, matu I nātua I se reporti di kāpeneta mō lana whaai unga. O loo langolango ina le taitai o le tua ngai le fuafanga wa amato na whaatatia nei le whainga malo. O le tatongi le ilanto o loo malanga mai atu no e whafo I le antu noo, lo lātou whaanofo e sea. Peo de sila fia e lua se fulu miliona ta la le tupe ua whaalu taru mai le lua tausanga. Sa fisoa swani ai le malo I le whaanofo e sea o tātou tangata toi te liu mai le atu nuu. Whaai loe tu le epa lupe soli aisa I le malie le ngoi. O le fuafuanga le whainga malo sa whautu ina I foi I lātou le nā taimi. E na ia tutongi lava le tangata lo lātou whaanofo e sea. Peitai o le anganga sa I le whainga malo I le taimi. E na if so swani o tātou tangata, mai o sa mo le atu no mua, na o lātou whaiele ngā yo inga whaapea ma muli ta I e fo I New Zealand. Pei tai o le tau sangan te nei na me ia se ai New Zealand mai le fuafuanga lea, ono o le wha umi pe o le wha mai, ono o le tau se whei no se lenia le malo mo le wha so ina yanati nae. O le fuafuanga le kāpeneta na whaai loa le te whono le komiti o wha avlave tupu wha fuase le New York, le fionga nga fili tō mai manos Sherm Leo, e le whailo inga mala au tu stala le vaiaso le nei, o loo wha awau na whaatala noa le kāpeneta ai inga ma tū langa sui ai, le fuafuanga sa iei mua e se isi whainga fau, e se whei tupe whaasoa soa alu tato malo. O loo toa pesa mo e le teimine nei male ai ni lapata inga mai le official wa ai tau I mulino, ia whae lua ia sa ta milo le Pasifika, le foi na afia I se vaenga o fiti I le vaiaso te nei. I le vaiaso le nei sa na ona lapta I o le mamafa o timunga, ai le o iai se lapta ingo se whae o noa afia I le atunu. Mai o se vaenga whaatupula I o whetaya ingo sa vili ma timunga o loo ta oto lele tui mātu o le atunu o fiti, o loo ngā ngai maria na lava pe I lungo Samoa, ma au mai ai timunga mamafa, whae lo mai lo fiso tau, mai se pepo whaamtalanga, o timunga mamafa o loo whaamalo sia pea mo lau whanua o Samoa, mai ono iei lea vanoi a vea hai malapata inga, pe antu mau pea va inga mamao mo ia winga lolo wao le tau. Ai o le poa nā nei lava lātou i le vai atu le talo le tau, e awaoa mai iei nisi o teimi timunga to ulu vāvā solo ai,
E to olu mamafa foi ai pupu, fa pe wila mafai te tiri e ono iai. O tala fo wia mai sa mo mole nei fo iaso, man wia lo tātou tunu u, fa soi fo ia. Talo flava lo fa poponga mo tala foma le si ufonga le lang mo le nei tai ao o le aso siful malfao Januari lua fe lua. Safa ilo le matanga luenga o soi foma lo ina ile aso ananafi le to olua siful valo o tangata na fa amoni le COVID siful wiva. Mai te tono le atunu o e au fia le to fa sai wairu rapa ma e le pi i tangata i to olua ia ua fa amoni te tono o loa hat e lunga la ititi ato le tasio vai tolu. Le numero tangata i wairu rapa e ngava ai le tui, ua mai a ona whaia o lātou tui wha au popo. Po o le tui lo na tolu, ma le iwa tolu pasene, ua mai o lātou tui ta ilua. Na ta ua so upala matanga luenga soi fua maloloina, o tangata i to olua ilo wahat, lea ua a fia, sairo torua i se taimi le ima mao ato, malo o wha awau pia su engai wha amaunia po fia na mafuai, o na a fia le vairusi. O isi no whanga whauia ua whaalauloaina sa ele so o tanga matangata wa fia. E au fiele ofisalo wen sila wa hata ma apa hata ile taia o lea solua. E whani no whanga whau i wairu rapa sa whailo i se taimi mo atu. Ile Hunt Valley e sifulfitu afe lima se lau valu sifulfa tangata ua mai o la tautu i taitolo po ole pusta. Po le whātolu pasene o tangata anga wa ile tui pui o le COVID se fuluwiva o Wellingtone. E tu sama le wha se fululua pasene. Ua mua au sia tangata Māori i te tono le pulenga whaafalema i a Wellingtone porirua makapiti. Le iwa se fulu pasene o e ua mai a umatui pui ta ilua. Na ta awala matanga luenga soi fua maloloina. O ana na filena au sia i lea tō langa. Wasilia malta iwa se fulu pasene Māori i Waitemata, Mid Central, Wairarapa, Hutt Valley ma Southern. Ua mai atu i taitasi. Na ta wala pulisilo le au nanga le kahunungu whanau, e mana i tele le au sio lea matati a peitai, e te le lawala ngā luenga, o lo o fia whaia, e mo o mia pea le awe le wha amomoe le se fulu pasene, lea e te toe ma ia wha awau peo na whaia tui pui. Paule tū langa o lo lātou manatu iai, o tangata ia le orestala inifoma ia ainga po o GPs, ma misi ai o lātou wha amaumaunga, wano fota pena la lātou wha ala patupatonga, pole au nanga ifsosani le whaatinonga le polo kalame o tui mōta maiti, mai le ta ilimanga ili ta isfultasi tau sanga le mātutoa, le ai amataina ile vai sofou. E ta oluani tau lele ana tau ititi lava maali liu le lavea ina o ni ta maiti se toa whaa, i se matawhanga i North Shore au Kilani. Watu i nātua la whau tuanga i mātua, ina ia va aile le ia lātou whāna witi teimi umaeta ele ile vai male sami. Na whaalia Jacob Laban ma Joe Lasini, e le sila fia i mātua, sa fia ngai la tau whanau ma whaafi tauli ile Morris Bay. Na iei Laban ile matawhanga, ina uia wa aia ni tamaiti se to whae ma mau ese mai male pa umātu, ma sālangona tu fo ile fe le fefefe, ina ua la tau le ilopo le alisi ngai o ngai whai, ina ua ta fea ma mau ese, ni pa uta ele sa wha au peo pea ai, na whaalia le tau le lea. Sale i mawhaiona ia whaasau ina tamaiti umai to whaile taimi tasi. Ai laki na mawhaiona a awa tule isi tau lea e fisosoani a te ia. E lelei umale a awa ila ua e to olua peitai. Sa ta ua whainga tau na whaasau ina o le tamaiti ti muli. Sa langona umalo la vai. Ma toi titi lava a le au i le pa o mātou. O le whaamanatu a Laban malasini i mātua. Ao i matawhanga se i tautua nai wa aile lei whana witi. Ona e le whaalangolango i leisi tamaititi, na te wa aia leisi tamaititi, na ta ua e whaapea tele ni whaafi tauli e tutupu, pe ao ina tawhi fia mamaoni wa apa o maile matawhanga, ona e le lea i le matangi. Wato e te talafe o inga au noa male whaanonofo e sea i le vaoni usila makuki airani po le atukuki, e whaalangolango le tamau a inga o le atukuki i tangata tawhao mai fafo, ma ua la teile lua tau sanga o whea ngai ma whaafi tauli, ile lea ioni tūrisi o na ole COVID se fuluwiva. Sa toi amataina feo inga au no mal whaanonofo e sea peitai
na toi tau fina ua whiangai ni usila ma le pipisi o le Delta, e le tau whaai ui unga o le lua whelua tasi, e maua lunga le numero tangata ua mai o na whaitu pui pui le atukuki. Mana ta ua le whailau tusil matanga luenga o seifua maloloina, Bob Williams i le One News. E iwa 5% le whaita ua whai o tangata ua mai atu i pui pui ta ilua, a ilunga la ititi ato le 5% ua mai atu i ta itolu po le pusta, e te tauna whai atu i pui pui o tangata ta whau, i la ato i lunga ato le ta isfululua tau sanga le mātutua. Ma ia whaali fo isa su enga na whaia o lo ilo ai ele ia a fia i le wha mai a o le itu ua ni usila mo le ato kuki. Ele ia isa tasi o talu sanga mo seno no ngā tupe le polo kalame le malo e 2.3 miliona tā la mo tangata iei poto po apartments o lo ofeangai mawhainga tā i te tono whale ia ua le pāsia no o le ngā whatio ne mawhui e titele ai watua na ili 10 māsina talo na titalai na atu le polo kalame peitai na tā ual whaala potopotonga o tangata iei o lātou potu ia whale o le tūlanga le mauti noa o tau o ngā luenga ma le whaatapula au tu ngai mwhaiona ngā waa mo lea polo kalame o nono ngā tupe ua whainga tai o nā wanoa iei tangata i le polo kalame e fast fulfani reporti o tangata sā mana na o iai peitai e le isa tasina whaao oi nātu se talo sanga o se te mai le lua whelua sifulu sa tatala i nai lea polo kalame e o atu le ta ilua se lau 5 whetala le tupe au whai e mawhai o nā ngā waa iei tangata talo sanga ai whaapa upa sene tului o ia no ngā tupe. I whawhato New Zealand, o whaato esel palimi o Britannia Boris Johnson, ina ua mai ona ia tautino sa o e whaapea, sa awai se fia po o se pāti. Na whaia o loka ingelani i le taimi mō mua i le lua whelua sifulu ono o le whaamai, sa ia whaiala na whorasanga i tutono le palemene, e tali ai le fia o le to o tele whaatatau, i le ngā yoinga peitai, na ia whaalia sa ia i lavalo na manato, saus ta ia mamulimuli ta ia le jola fono, mai to samali 25 minute sa iai, ai uto e manato ifo. Sa ta tau lavona ia sa ilia seisi awalai whaafeta iai le au whai ngā luenga. Lea nā lai o na whaia lea fia, e ui sa uia ta iala, ai whaitau miliona tangata, e le o lo lātou lea manato, wa wala au le taita ai o le leipa i le palemia, ina ia wha mawai, sa loka ato le tunuu. Ai ole sa tali malo le palemia ini pāti i Downing Street, e tu sai ma se whaangau le malia le taitai, o le tua ngai, e le o wha mawai Johnson peitai, wa i limo le vaenga suesue le mata upo. E ta alonga, wa iele ngō le tamate ni si numero tasi lanlangi i le polo kalame, o tangata mala tau ta alonga le tamsanga tenisi Australia, a o ta hapena i pele wha putonga tenisi Australia, pe tau nuu ona ta alo. Wa whaatua i le wha putonga, le whai al polo kalame mo le tamsanga tenisi whaipanga ma tenisi taito tasi, mo le vaenga o li, peitai, o le uawhiele swafo Novak Djokovic, e ta aloi masitasi fo i o taule le a Serbia, le olo numero fitus fulvalo. Safsil ngiel palemia Australia Scott Morrison, pe ua yeise whai unga ua whaia e wenga ia Djokovic, pe ta ina ia ta ua, o lea mata upu ua tu inato, ile minister fe malanga inga, o lea soluluna ta utino e Djokovic, sa yeini sasi ilungola na pepa whaatumu, mo le ofisa fe malanga inga whaatasi e malwhelo inga, masitu stala, e ui sa whaamaoni o ia le covitis fulwiva, ele i whaiani tui pui o Djokovic, mana whaalea o ngā ina luna visa, ele ofisa fe malanga inga Australia ile aso ono Januari, ina ua taunu ui Melbourne, muli ane, na toi whaatonu ina le whaamasinonga, ina ia whaongalo na visa, ma whaatanga e ta alo ile Australian Open. Tala whauia ma le si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tae ao. Malo whaftai le uwhafonga le tunu i tātu telefotu e mauna avano e whafonga i le iwa i le tae o nei. Sifuru wha minute le ua te ai nei ia le valu, ia, o lea e fua le malanga le Black Caps i Australia. Ai le o mautinoa, o na le mafuanga, e le o mautuni potu e toi fo i mai New Zealand no fo ai pia uman la tau ta alonga ma Australia kirikiti.
Ai o le fo maua fo I o le ufasana lau fo I le whamawaianga le alo Samoa le sunga alu Teru Ross Taylor. Ia o le ale to ta alo I talonga whawamalo kikiti u te ilo isu fuanga molo na olanga. Ia o fia I pe tono le talonga. Ia o te lo fo le talonga nge kikiti e se hase hata wa in Samoa talo kikiti whapetania. Tai o neila, wala uria le tato porkala mele ta maas wafa ia masina mua taua vai. Ia o siona alo le ta alo I ta alonga kirikiti. E mana fo le tato whalongo longo polo polisi le ala suia Ross Taylor lumanai. Le isi alo le o Samoa. Ia maula me noi fata noi ne le tai au ile afo le valu le tato porkala me. Kuata te leiva, ia o le amovo ila me noi ta no mo le fionga le minister. Ia Honorable Pito So William Sio. Ia e whaatatau foi ina I mata upo la mtanga le tau sanga. O tala tu ana nafi, su fasu tolu sfururu, leso sfururu o le masina o Januari. Na toa ile se lau tau sanga o le tina matua lea. Talo mo la to mai mo ile tatu wata le termine. Tina lea suafa ya Jane Sampson. Ole tala anga o le tina le ina malanga mai ni usila le vai tau lima sfuru. Ia e whapea ia whamatalanga. O le vai teimi whatoa luas furu mon tupu tau sanga o le tina lea. O ia sa tau la mua e fesoa soani e iei ia mo upu whaalilo lilo e mo moli ei fe au le natsi e sia mani I isi ana vaenga au isi tua lalangi e ma le tua la ia le utato whangai na temnei passwords o pin numbers o me umfa pena upu whaalilo lilo ia o codes ia ai vai foi langa lunga wha computer ia e mawhaina wha alafi ei wha matalanga I tutonu a pena fui au ala e wha o ngai kengi se pasia ia I mo meo drugs, fola ufasaina, ma felongo ai, ma tala noa ai tangata nei. Pele tatu tala noa isi aso, e whao ngai upu fwele ngo Oscar, ma isi mau ngo whapena. Ia la lai whalongo longo leo leo whapea, yo Oscar li ngol tangata, ile leo le ngol fuala ufasaina. O nga nwenga lana whaile tinalea. O ia safso soani ma isi teine, taimelo ta ilua sfuru lato tausanga I pele tania. O ve vela le tau alona lua lalangi. O ia la sa tau la mua ya mata ona siaki mo meo codes po o whamitalanga whaalilo lilo. E fe pasi ia I whamitalanga o vaenga au si amani. Ia sa mawhaila ona tatala e teine nei. Ia mawhaailoa I vaenga au peretania ma ua peretania I Amerika ma isinu. Ia o awala o le a whao ngā si amani e tau e le taua. Ia e whamaila le tala lana whanau tama. Ele itala noa le tinale nei ila na ngaluenga sa fai. Ona sa ta ofi ila no tula fono peritania. Ai fato afa amatala ele tina ili vai tau le tasiva fitu sfulu. Ia mana tua le vai taimi o le tau alona lua lalangi o le vai taimi o le tau siiva tolu iwa fa solo mai luma le. Fa sfulu fa tasi fa solo mea ngai luma. Ia vai la ia vai tau o le tasiva tolu sfuman tupu le fa sfulu. Ai fato afa amatala ele tina ele tausanga tasiva fitu sfulu tala anga ia ona nga luenga sa fai ona sa puipuia I lalo tula fono o se lau la tausanga lom tua afsilia tu ela tu sta la la sa fa longo ya o wa tol se la wo tausanga fa mai o la fa longo ya pe ia le fato ai va sfulu tausanga ele o ta o mai la I lom tua po a ia va engo le olanga o lo ia fa ia o te loa ia o le anga le leo le I tausinga fo yo no so I fua ia mo o e o ia tausanga ia ono sfulu, ono lima, fitu sfulu, ola. Fitu lima, valu sfulu, tu hama le, ia tau sanga o lau soi fua, pangalea, ia e sau e fo I male tau fo I lele, ia ua sui le whalongo I le tino. Ia malolo, sa I malolo tari ti ngā. Ole, whamanatu mo o tau Hawke's Bay, leo whaelo mai e le fisal vai tau, ia e matua malolo, si sa vili, ma mawhati munga, ia ma si I ngā tai whale, a mata tu ile aso sa, fa solo tu ile aso fua, ia ono winga lolo wau le tau, o le au mai e le a lea o Cody. Ia mo tatou fo e whangota le wha, ingo le vai aso I ne Wellingtone, ia whai ane iau fua fuanga. Au ole, wha mala tatou a I loa I le fitaui, au ole whangota. Ole tala le na mai nei savelina I tatou telefou, ia e sa ole lei, e to alua na I tama ia po na I tama, ia na o e wha sao tamiti. O le me whaila utala, e leo se whanau ala wali ia tamaiti. Ai na la tau whairanga, na la whairanga luenga le lei. Le lau napita ia I mātua, ao ele sami ma le vai, wa ai ele tangata lana whanau.
O la fina ngalo pe ana whanau, so i fuona i tama ia ai o se la whanau, e le o ni la whanau. Au ala fili a inga o le vai malisami va ai a inga la tau tamaiti. Au a ele wha leo la vena na tupu le vaso le na se nei. O le wali i alo va. Le na fiso soani e le tamalo ma le whanau o le whanau sa i le va. Ia o na wa whatia le va alo le wali ia. Ia ai whanau ile o lau le toi ina. Te le i o whaavina le whape tupu. Ia nei fa fianga le tai au te ale 20 minute lus fulu. A malo le uspo le unga lulu e malo le fai o le faiva. Malo foi mo tapu inga tatu tino o le tai o le tai au fa sa lau si fongo le lau mua. O le whaasisilanga tā ua,
E whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua whaftai. Malo whaftai, i o e luas fulima minute u te ene le valu. E iei le tala lea e te loia o ngā fo i mō tātou no i ene u tātou ainga o lo tausia i lalo le polkala mele al malo. Ia o lo la tau fo i e iai mana o ngā whapitoa. O le tina lea e luas fulfito le tausanga po si mawhine lea. E sau mai le nuu lea o Macetone po Masterton. Ia, o nei tangatala nei. E ia service providers po la tau fo i e u ave e le malo tupe la tau te na lea e alu le wheelchair po le nufua whatawa le vale. Ia e whape se fulu ono i tu la o po loka i le moenga e le mawhaina alu ese wai te tau na i eise isi e latu e ave ese mo le moenga. O le mafuanga, ua lea lu atu tangata whai ngā luenga, whaina ngā luenga. E whapea mai le tala le teina nei lufu le fitu tausanga. Se fulu valu masina o mawhatia i le leo atu o tangata whai ngā luenga, e whaatino o lātou tiute. Wa le umana tongi le mālol tupe i le provider lea, e uamnanga lea, i o lātou e whaatino ngā luenga i tangata nei. Se fulu valu masina o mawhatia, o le tali lea vatu. Wa le aini tangata whai ngā luenga, wa le telefoni se whai ngā luenga. Ia ona o le whaamai. COVID-19 le tau te iei le temi nei. O mawhawhaula, a whawhela ni statonga te sa mōlo whaalango lango i au nanga nei o tutongi e le mālo o tupi. Ia mo mia fōle tātou e asi po o a mai, ia wa a whapea o si teine leo wa te tauna isa na telefoni, e te tauna vili nisi ono na ainga o te whasosani. Ai a whapea le isi ainga, ia e whenga tātele, e leo sa moa. Ai mo tātou fo ilele whamena tōtua i nisi o tātou ainga i lalo porkala melea vili e isi aki po a mai. Ia ne ia mawhatia isi tangata o tātou ainga. O le ia ili whamoe moe e tolu se lau mo le tupu miliona lea ua fua i el malo po u whaanganga el malo e whaolau la li tama o ainga o au kilani. O le se taimi la le vea so nei o na whaia le o le sei. E pea ma le se lau wafe i a tickets po vouchers o le amanuia i tangata au kilani. A whapea loina le si tala oe i se au nanga so se vaenga lava au kilani. Ia o le au whai o vouchers nei e se lau wafe. A le au whai o tangata lea ua umana le stala le porkalame. Se lau fasifu wafe. O le ala amata whaia se o na lafo tu le e-maili le tangata emanuia o vouchers. E amata malita i lima sifuta la tangata to tasi. Ia malita i se lauta la mo tangata o ainga. Ia o tau i au kilani siaki to e-maili. O le whao ngā ina la, o le voucher lea lima sulta la, ma le se lauta la, tau te o tau ta whao. Iau kilani le vaia. Te leo vaenga na i tutonu ina e filifili, e o tau iau kilani. Po whea tau te o e whahalu e tau tupe. E amu iau tau. I li whaiala i nei Wellington, ne le mea le ua vaila i. Tu so se sani le mano talu ai le tūlanga le sa loka i o tau istemi umi. A le o tau iai lalo le lanu moli, the traffic light system, ma le tātou COVID-19. Ia lea lau au tau pei a mātou. A paua lea, whai le mask. O lea na vili mai le ista maa nafi whai lo mai e se whaanonga te tāo tangata ia Maori i lana ia wa ai lana ia ngā luenga i le whai ngō mask. Ia o lea whato a o le pasene o Maori le iwa sfu pasene. O lea ua mua le CCDHP po le Capital and Coast District Health Board. Lea la vea i le i nei Wellington ia po tai le Hat Valley mai nei fo i Porirua. Ia ua iwa sfu pasene tangata Maori anga wa ai le tui. Lea ua mona tau tui. O le levali na hau tangata le iwa sfu pasene a le efto au. Pei se ame whengtai le tangata whenua na whai la tau tui. Ia la whafonga le musika ma le penino tia whau. Ia ona. Whafonga le whatatanoanga fo i le nei taimi o le tai au. Te alevano minute luas furu ma le iwa. Mai o mano le vovea, te fia whalala.
Sula soleo Ea eti ea nei lau pasika ai o usue hena ai lau kaiva Ela te asoa o ola te ula lilo La mama sue tu pela o te uli Ole ala foi le mana mea hela o la sui puai Tua i moana tatu matala Ea Vai vai a sau Petua i moana Petua i manu Sau i au pele Sau masina i kuwa i manu Sei nua ne ahoi I te mao le nu Bolo bolo mai o mano le vale ahoi Te pia whalahova Sula soleo Ia eti ea nei lau pasika Ai o sue hena Ai I lau kaiva Malo whawtai ia toi tātou pese na ia i staimi i ono le ua maua le tātou malo e pe no walau ria le polkalame i le tau nei. O le whetalenga ia masina mua tau avae. Ia le ua mātala no foi whasoa le polkalame. Malo le soi fua le whetalenga masina mua whatalo whatu. Ia whatalo foi lau sunga tu foi. Malo le soi fua. Malo le soi fua. Ia oa mai lau whetalenga foi ma le ainga nei vaenga le aso ma le nei taimi o le tai au. Ia vaenga lau sunga o le alava e ma rosi lava a ki e koe le o mai le nei tau sama fau le vai atu ma nei lava tau malo manuia foi tau sama fau lau talenga ia mas foi tau si fa pe foi ia le ainga malo lava ia e ma nei foi le no tu lava no e fai no foi lo o fi anga isa moa e a wa foi tau ainga lo fa fo mai ia fa kai lava le sunga o le macho ainga isa moa te sau le nuu o leu moe tuan i ana. Ia o no fula sa matu no fo ia kilani ia o matu sifi mai nei Wellington nei vai ta. Suso ma rosi suso manuia. Ma falola. Ia malo fa tai. Ia o wala udi o tato porkalame. Ona o lea e wa mata na fa ma vai mai tamata mo to ua le Ross Taylor mai talong. Ia o le la tau su en tatu tamai sa mo e o sutu la Ross Taylor. A o mo fa fa tala o si o walo le leite le talong le o kirikiti fa petania. Pe moni ia le tulanga le. Ia e sa le lava la sa no. O si o tali o a tornado no sfuono tau sanga o lona ingoa o Sean Masinamo o ia la o talo ile le wapiki le sanga nei talo le first 11 at St. Pat's College i Tazana mana ia tele se fai sau no nga sa e fiel talo ngana ki kiti fa sa mo porque ki fa petane ia soia e sa o le lava o foi le 70s a sau taro fia taro kiti i au macho no foi al kilan o au no foi singolo ia kilan a so foi o talo ia sau talo ia kiti le PIC on hanga timantua e vai taimi le fai a tami sanga au talo Samoa sa masani ona fai le Graving Park ia kilan sa talo ila au bea PIC on hanga ia peta ia e uma fa ia talo ia sa ia la le viki kiti sa fai le ele au lotu au tala vou tu fa tasi e katoliko sa moia o kilan
ia sa o talo foi la ma fai ma to au kiti atu le au lotu le Kingsland ia kilan ile vai te mi lava na ia ai no talo kiti la le kiti pala ni pe on fa ti mo tato ile ai sa o talo ile kalapu a como i au kilan ia ole o tangata ta ua e hoi kiti sa ia le matu kalapu yaso ia o Martin Machias Crow le Martin Crow la le mentor sa mentor ina ia Ross Taylor ia pe ole tarana sin tarana ia o ia le se tanga ale te pa ele le sa ta pa wale mesa ola fate a sa so no million ties ia ai o kele ka talo ia chele al matu kalapu ai sa o fia talo i koida i landon o la ala le se senga o lo talo kiti le a fa peltania pa langi mar kiti samo o ia mi e le se senga mo mua ole a foi ole taimi le kiti pa lan pe o tenta foi ole mele de fa le fia ai ia tatou Samoa ranga e umi foi tatou fia pu ai o le kiti pala you've got to have patience if male o le aso atua ia a fai e ita longa fai pe o test le pe o test ia fai ka dimas ia ta longa le ia ta to waso o fai ia ai tu mayala i le aso atua i to le pefona si la fia mata TV in talonga black caps male IPL ia o pei ole se senga na o tato ki samo ia ole fia lava male la to male si tato e isi fia o motu tele fa tali mal fale le aso le ki pa la miele ya mo se meto ya ma ile so ato ia ta le lava pei o aso ia pa pe mai ke nai matua e o nga meu kiti pe mai ai mai fesi asa i talonga tato sa o le o lo si o walo na le o Sean o le o sfurono tausanga e fa fe fena fia Sean i talo na e talo no ia i pe o por kala mele onga fe le fam tala ia o le madia i fo yo le fia ia la fa na o au e le o tali matua o no sa kiti foi fia kiti o na o le mako anga la le madia mai o ala kiti se o tali matua sa mata ia o photos ia au po kiti ya so ia ala le si tiro e te ila ia tiri tiro o lonta masa kiti malisida e tiri tiro o la ia mato wata Martin Machias Crow si di mai how come ke loa ke masang tangata ia fatule esa mato sauka alu same club ia so ia lela sai sa si mai atia e a foi pe fa pe i po tre sa fia ti pala ta io ai a fai te mana ki pa ia ai alu le ki pe la o na pe se i tauna i lo ta di tu na do yo le es mai kiti o le kiti mai a termina por fito tau sana a matamala i no sini i nei taua ia o a maola ave i ana talo mai estona e muri ala sio na kiti ala e matamata ma mai ai ia o matua ko la sio mo no lima tau sana mai foi la o fia ko ila le kiti ia na foi la matamai la to i galo le bailo le lima tau sana i taua le no city club ia peo inanga amatai ia o le tilo la ia sio e o lo tilo ia sio e tale mia lava vai o lon tulanga o ia tamua ile so he spent a lot o kaimi fanga i tonu ole malai ai ole mera o te fayesia ole lava ole patience ole in nei union tu tonu ole lai ta ai o ina lana na
amata mai le fia kiti sa wale through the grades so ba amata mai softball no wo mai le 7 wa ia 7 wa amata lona was o anga le hard ia masa wa yale pe ya no ba training o shun foi la e o tausanga tausanga uma e mawana award MVP awards best either best batsman or tausanga ia o lesi award lo mawa he hit the most six in a year ile tupulanga ia light yeah so foi there for pela na what way foi through the primary so what way intermediate yes ata foi lá the intermediate out kitchen intermediate atala ia pe ala ona ole talenia mai tele papalangi foi there faya oma e tu leia ma fa mausia ia sioni faitalo ia pe se sina tala no atu le me mano le ole ma ne foi le ona tala no mai tele nei matua o manuia la to fa na utalo ngai sese ele te manuia le fa na we matua la tu mai tu una I malango ia talo le fa na ole me ta wina ole talo ngai ki te fa si tele ole taimi aluai ele ta wina foi ni si matua fu ave fa na utalo ngai ki te pe sa ole la u yo ma si mu me se level tu lango male tapu io talo ko te masalo o talo ki kiti a mesia ia tatou nei Samoa e fa te ko ia Trans-Pacific Pacific ole pe ia ele fia ile kiti ona o je fa pe pa ole umi pole me ole le mala le ai pa wai se male e fa mautuani ni talonga ai o tekton ua o se nei o le nei talonga e ono manga va i te tulanga fana witia al tato watu mai o le to tela tato to titiale esta mai titi e le fio black ia moni ai o le to la titia lato ia interest the black cats e fai la tala va tai pe o the interview Ross Taylor ile TV. No Ross Taylor male matanga tau o black asiasi ya Obama e fa pena. For my Ross Taylor, awatu nei o le tumu yo o te misa boa I vai ngaleo Bowden Barrett o le pelik ai le aya me sai sia watu ya teia ai ole tumu I tamaki palan mai insia e o ya taila ole uata a taila e la titia le tukulang sa mo la ti la te no o ia Ross Taylor ta alo ile kiti ta alo website ni usually black caps ole mela na o te le lo ole le lava ole fa la uina ai o se ta alo mai e ono mawai pathways careers o walo pana o tato watu moni le lau sau nonga te loe a mata mea fo tato matua I le swinga ia o te lola te le fo nei tato fana o la I kirikiti ile temi nei la ile sfurono tau sanga o lo walo lo filifili au kirikiti o ye se o apor kala me kirikiti e pe o mele ye nei la kapista la fata tai ia watu ai la lo le grassroots fa solo watu ai mo se o super rugby o ala fa solo o pathways o kirikiti pe afu au kirikiti lo ile walo sfurono tau sanga St. Pat's yeah ole peia ole o kirikiti pe fa le rugby e ma peia wa le tupulanga la iti le ya mai very juniors eta alo mo au akarapu ai o lone tamaititi I le polisi wale ai o se power ta la ku ta alo tamaititi pa ra titi ya ole a fa mo muaye polisi e a umala polisi mai ya e pensa ao e tai tu sa mare the pathways ale la kapi ai pa mo le ole titi ole
wai e ko I mo scout fanga I tilo ma piki wai e piki fo ia a fai awa e rep teams a Wellington pe fola o siona nga represents I siona ia Wellington from under 9 under 13 mal under 15 ole ai Olisia mea whawhainga tam I a tātou. Ole umi ole taimi e aru. Manisi mea, ole tau, ole mutua tangu tā lava, ole kiki. Mai aso o te sini, o te whaia si o watani. Ia tātou, ia lau kiti ai lakapi. Ia ai sa mai aia o yesi a siara tikuti. Ole tau a whapea whaale o tau, whaisa o tala whatai, na o no mene o pate titi, o noua ola al hard o. O le tau o le pate a shona lai titi mai, o le tom se lau tāla, plus, I le lai titi la ne, ai a ngau ala le pate le tau sanga. Ia, o to e whaile si pate, o lona pate bai, tala mo pēr sawa le tau. O le tau e pake na whātau mai ua I mo le tau sanga whai una tau sanga kia me le whāo ngā ngei. Madu se lau wonga se fulkala. E tau e pake. Te lea li tau ari. Ia. O le mea ana lea. O peia o meo kias. Meo betting pads, clubs, mo mea umalava o le helmets. Se vai o mea umalava plata o lava ai o le tele au kalaki lante sapalainga the basics ai peia le to tele ia mesiale vai temi nei o le farma ia wa farma sia I mean wa fai ai ia maua ia fai ai ia tia samatiti ai peia o le pauana si on fala la obstacle pick up obstacle from ale I le menu fixed ona o le tau o le patele atu loa le patele le fa tau le valu se la montu e fa nga lu tali I kole ninga pe to fa nga le taimi o taimi sanga wa e fa nga I kole ninga fa nga I na private lessons malanga ya e fa nga I taimi sanga peila o le ai fa nga ia o le vai sola ngai amatene mautu le so I le sto na I nei le first 11 St. Patty I Napier the tournament colleges I fai I Napier I le mata I le sa ia mo le vaso ato ia o le pate ala lea ai o le ai male pate alona usu matua o le ai e mo ia o le sa ia Saula o le mai tau ia tele le taimi alo matua o tupe ia ona tau no o le tumutumu ia o te lola atu to tongi uma vai ngai o le asa so soni fo ile mo nai matua o le na le fa na we fia we kiti e pe o tato matua mo le Pasifika e mafulia I talonga fa tau tino liki a mai se la pe la so soni fo mo nai la mo la top fi ngo talonga le tau sanga mo le ngai lupa o lo wa tantunga ma lo fa tuanga I matua me se lava ia lo fa na o o fia pe manao I talonga yo tikiti o se mele nei mai a foi o no mo ai foi ni lumanai o mani career o fa na pe a fai lava ai mani lava ia la to fa tau fai ia la ki tau fai io ai la foi ma tuon ona so swan pe la vai a tonu ai mo wa pe o e kala ku fana e fai la no so swan I mene o kia ta ai o foi lá no coaching ia o le le taimi fa le fa pe o ai tu o so walo o
he got potential, of course. He or she got potential. Yeah, they talk yale, but FIMO, Mifai or private lessons 1-to-1. Yeah, you're looking at between $80 and $120 an hour. Or Sean la. O le whainga private lessons toru vai aso. Sorry, toru I tūlao le vai aso. Whai private lessons. But o le mea whaktai ai, ona ai se pālangi talingi coaching ia meo mengeo kikiti. Na te ua vili mai a te au reisi I tausanga le te atu nei ma fesili mai wai ta alo koilo na alo I le aua se kanti. Hai mai a te au batu sion ngati coaching 1-to-1 ia whai atu ia whaki tai lava whawa ai whawa he ma whai no a whaki te poni ai whai mai don't worry then he wants to do it because I think he can see something in Sean. So le mela le ia o le awa wa whai a tolinga tai tonu I tūlai le vai aso mari coach le ia ai le maso tom awa ana whai nei ton ia tonu I tūlai le vai aso wa tai wa so na tasi mela pa tūla ia you're looking at the male Yeah. Sa. Ma lo whaftai, ma le te le whanongonongo na tunu lela la malanga lau kiti lea malanga isio walo. Ia tarsi e langi le tau whai ngol vai aso a lewa walo ma ia whai li tū lela tō malanga iai. Ai ma lo lava le tau atai. O le atu matai fo im tapo ia le tunu whai vo Sean. Ia wa e te tau ana ise si suia Ross Taylor. Ai ma tau fa ise si vaenga lau te lainga ma si de mua te manatu so soni fo tatou fa so ni tai au le ai pawa o te loa ia o mfana o sesi foi ma tua se meo o polidua I think the half Samoans I have Cook Island. No, half took allowance, half Samoa, half took allowance. E la alo toru o ta alo I le kitifo. I le aula Rotai College, Fifth David. Toru le machitala noa mal Somalia. Piam ta alo le ia Rotai College ma St. Pat. Ma fa so why sa ta al patasi shon ma alona tali like through the clubs of no city. Yeah, I be o le midnight fai ai tali ia ma ia ta baiti. Ia talo. Ia te masalo la me la ni le mai ia. Malo. Ma tau whamanui atu I lau whatalinga. Whaftai tele mono taimi. Tapu I fwoi nei whanau ia onga mta alonga se o lai ai. Nui e fwoi maranga atu mta mnisanga na talo isi o walo. Ia tātou tala no pēr mā mo le anga. I luma e whaftai tele lava o lo wavanoa. Ia whaftai fwoi lau sunga. Ke fwoi mo le wavanoa mo le whatala noinga. E unga le atali I lan titong whengaki le ni tālonga ki kiti. Tōni tai pitoi. Hei roi te aso I luma. Whaftai lava mo le wavanoa. Whaftai lava. Ia, so I fwoi ia. Whatalenga māsina mua tau wai. Nduia le iasa whaftai. Ia, iai foi le Academy o tanga polo le tau la mo le official commission Celia Wellington. Ia o le vo tele whanau sa mo iai, ia whafonga foi la mo le mau stamane isi o nalo. Ia o le whiriwhiringa mātua e langolangoa ia onga ia ta alonga le whanau. Ua, manuia tātou whanau le kopi, ma le liki, ia tātou hanga I sta alonga ia e. Wale la tō luma I male hanga I. Luma, tami nei? Ia o le ua toi ono minute o na tale o le Iva, tale Iva o tātou tala fau le whapoponga lana lua. Nei tala mai atino I whafo. Ia o temi nei o lo o wawesea nei e le tupta mai tai o Peletania, Queen Elisabetta. Ia to finga nei ai I le lipelenise o Andrew. Sa o fia I tonu
ia o na tofinga i le vaenga au po le militeli le mano tele pe tani ua ve se nei loinga pe volinga mai o le upule le timouta ia po a mata ona tutu mai lalo na tofinga mai tonu o le vaenga o le ainga tupu ia ona soringa tula fono le vesi i Amerika mai le nuo falani le teminei e faita wafe mafe faia onga o le nuo falani ua sava vali ese mana tau ngā luenga e le o fia i tula fono falani i le tūlanga o le whamai. Whaita wafe, maafe, whaiao. Ia, o le tūlanga na o i le tele o tangata laulangi pe a le fia i whainga mano i le vainga ia o le whamai i le neiva e tai. Petalia, le ufato ese le lato palmia, ia, ese le tele o teimi sol tūla fono le palmia le whamai sol. Mena whaftai e tai o si o tātou o tunu unei ni usila o muli tai lava. Na wana nafi le na veisia i fo ilungo telefou i le toa lua ia po le paanga le tātou pālemia. E iei ia tu ai ngā a test fau ia wa mai le teimi nei e se mai le test le wha ngai le pu isu tu lou a male vavai. O le tu ai ngā test la lea. E iei lātou whapitoa ia ngā vaa iei. Ia a ua tau mawhai ai le paanga le tātou pālemia Jacinda Ardern. I pei e tau tua i lawa noa i ana woie o i whawhiwhianga o musika. E whao ngai, ai le oanga wha ai la tau nai testia. E pe o le mena le tau vesi mai ana nafi e te tau ana i loa le paanga le palemia le tūlanga e tū ai. Ua le tūlanga le palemia. Yo, e le whapea palemia tu sintan palemia to ile mai. Ya, le toi wha wol whawhiwhianga. Mai la whapea le penina o tia whau. Ia o te pena mai tātou telefone vai ngalo lua whaftai tele lava le whawha mai si whonga ne lomu ai Wellington e. I volo mai o mano le vovea e fia whalonga Sauna saulea Ia eti e nei lau pasika ai o usu e hena a ai lau kaiwa E la te asoa o ola tau la liloi lau mama sue tu pe lau tau li O le ala whai le mana mea he la o la sui puai Tua sui moana Tuai moana tatu hatala Ea Vai mai a sau Petuai moana Petuai manu Sau ia lau pele Sau masina i kuwai manu Sei nua le ahoi, i te mau le nua. I bolo pai o mano le vale ahoi, te pia whalawa, sele soleo e. Ia eti e nei lau pasika, ai o sue hena. Ai lau kaiwa E la te asoa o ola tau la hiloia Lau mama sua tu pe lau tau li O le ala whai le mana mea he lau o Wasu i puae Tua i moana Tua i moana Tua i moana Tua i moana tatu matana Ea Mai mai a sau E tua i moana E tua i manu Sau i ala o pele Sau masina i kuwai malu Sei lua lea I ta maule nu
Whatalawhatu le tātou tunu o se isi whaopoponga o tātou telefou mai Samoa, is mai al whaafonga. E tolu whale televisa I te tonu le atu nu le o si itia nei le ta I lua se fulu tolu wawhetana le tupe te tongi, a ngai le kompania le SDCL po le Digital TV, e le masina e tasi. O ia whale televisa o Fiel TV tasi, TV lua o lo whatu te le kane sia e whakasa, ma le TV tolu. Whamaunia mai le pule sili le ofisa le pule whatonu, le matua nisa futa e fio Purcell, o mai eo na ia waa ai leuloi longa o le tau foule nei, ina o tu I na atu report te suetusia mai whale televise te itasi, ma toe whetu na I e tau o tupe te tongi atu e ia whale televise, a nga I le kompani o lo vesuia ia whaasa le launga le teimile nei, e le digital, o isi whale televise e se mai ai le tolu lea, o loo lātou tutongi ina le se fulvalu wawheta lai le masina. O aia inga sa whaatatia mai le whale televisa le digital, whapea fo I mwhale televisa le antonu I le lua awhe se fulmale valu. E whaola whaataita ai ai tutongi na o le se fulvalu wawheta lai le masina. Peitai, sau no le matua, o lea tu unga na whaia a mai a le ono masina, o na toi ilo leo se tautala whengai. Walua tausanga o la whale televise le tau lava lea e tasi, mai o lana ngā luenga fo I lepe ana sau no le matua, o le toi ilo tau fau e tāla whea ngai matupe maua whale televise umele antu noo, matu I nātua I se reporti di kāpeneta mō lana whaai unga. O lo lango ina le taitai o le tua ngai le fuawhanga wa amato na whaatate nei le whainga malo, o le tatongi le ilanto o lo malanga mai atunu e whafo I le antu noo, lo lātou whaanofo e sea. Peo de sila fia e lua se fulu miliona ta la le tupe ua whaalu talu mai le lua tausanga. Sa afisoa soani ai le malo I le whaanofo e sea o tātou tangata toi te liu mai le atu nuu. Whaai loe tu le epa lupe soli aisa I le malie le ngoi. O le fuafuanga le whainga malo sa whautu ina I foi I lātou le nā teimi. E na ia tutongi lava le tangata lo lātou whaanofo e sea. Peitai o le anganga sa I le whainga malo I lea teimi. E na ia fso swani o tātou tangata, mai o sa mō lea tunu o mua, na o lātou whaiele ngā yo inga whaapea ma muli ta I e fo I New Zealand. Pei ta I o le tau sangan te nei na me ia se ai New Zealand mai le fuafuanga lea, ono o le wha umi peo le wha mai, ono o le tau se whei no se lenia le malo mo le wha so ina yanati nae. O le fuafuanga le kāpeneta na whai loa le te fono le komite o wha avlave tupu wha fuase le New York, le fionga nga fili tō mai manos Sherm Leo, e le whailo inga mala au tu stala le vaiaso le nei, o loo wha awau na whaatala noa le kāpeneta ai inga ma tū langa sui ai, le fuafuanga sai ai mua I se isi whainga fau, e se whei tupe whaasoa soa lo tātou malo. O loo toa pesa moe le teimine nei ma le aini lapata inga mai le official wa ai tau I mulino, ia whae lua ia sa ta milo le Pasifika, le foi na afia I se vaenga o fiti I le vaiaso te nei. I le vaiaso le nei sa na ona lapta I o le mamafa o timunga, ai le o iai se lapta ingo se whae o noa afia I le atunu. Mai o se vaenga whaatupula I o whetaya ingo sa vili ma timunga o loo ta oto le tui mātu o le atunu o fiti, o loo ngā ngai maria na lava pe I lungo Samoa, ma au mai ai timunga mamafa, whae lo mai lo fiso tau, mai se pepo whaamtalanga, o timunga mamafa o loo whaamalo sia pea mo lau whanua o Samoa, mai ono iei lea vanoi a vea hai malapata inga, pe antu mau pea wa inga mamao mo ia winga lolo wā le tau. Ai o le poa nā nei lava la tau ia le vai atu le talo le tau, e a waoa mai iei nisi o teimi timunga to ulu vāvā solo ai, e to ulu mamafa foi ai pupu, wha pea wila mawhai te tiri e ono iai. O tala fo wia mai sa mo mole nei fo iaso, man wia lo tātou tunu whasoi fo ia.
e tui whaatala whaatol whaapupunga o talafou mai le si o whonga o le lau mua. E tu sa male whaase lau fitu sifulu o no afe le au whainga o whana witi i le vao le ta ilima ma le ta isfulta sita o sanga le mātutua e anga wa amo le tui pui pui a le whaisa le le o toi mamao na mata whaanga solo le le atunu o. E silia ma le afa miliona le au whainga o tui pui pui na tau nui ni usila le whai unga le vai aso taluai. Aulu mana i le whaanga solo ngā tui o whana witi i le asonga fua le vai aso fau. Wasuia whaapitua le malosi ma le te leo le vaila au le whaisa, leo le awhai e itu inga mo whanau, i lalo ta isfululua tau sanga le mātutua, petu sama le tasi o vai tolu le vaila au, le etu i eitangata mātutua, e mo mi e whanau witi le vaal ta ilima ma le ta isfultasi tau sanga le mātutua, ni tui pui pui ta ilua o lea vaila au, maolo o fautua ina, le ta i valu vai aso e whaavava ma mao ai le tui mua ma le tui lona lua. Ui ilea e mawhaiona tei whaapupu i le tolu vai aso, pe a whai e mana o mia. E le anga wa atamaiti lalo le ta isfulta sita o sanga le mātutua i le vaila au le AstraZeneca. E lavani a whianga i tamaiti mai le vaila au, pe a mai ona tui e pe o le fulu. Na ta ue whapeo se tasio mafua anga au tu, mo le whai o tui pui pui o tamaiti. Ina ia whaiti tiaini a whianga o ia ilato, pe a whie le vairusi, ma fisosoane pui pui ai le ainga atoa mai le COVID-19. E tolu se lau tā lau whaasalaina i le tamaita i fōma i kāia poi, lena maua o ia tufai nātu i tangata ni whaamaoninga pepelo, e whaailoa ia mawhai ona le whai o lātou tui pui pui le COVID-19. Sa ia o oina fo i tangata, pe whaapewhea na whaongaina ia whaamaumaunga, ma o le ala le na whai ese suenga, i le tamaita i fōma i le māsina o te sema, na ta wale Medical Council i le amatanga le vai asonei, wa le toi whaatangaino na whaatino le au nanga whaafōmai a Dr. Joni Girard i tutono New Zealand. Ma o ia lava na talo sangai ave e selo na ingoa mai le restala ma sa amata whaamamaluina, mai le aso luas fululua te se malua whelua tasi, na ta uala matanga luenga soifua maloloina, na tupule soltula fono le tamaita i fōmai, i le amatanga o te sema, a o iei pea le whaasalanga i le tolu se lau tā la, pei tai o le wasuia wasi tia le whaafe tā la. Sa fasilingia fo i le tamaita i fōmai, e winga iluna whaongaina o se itu ainga o suka i le i whaatangaina i lana pisinisi suka lati. Sa whailoa le matanga luenga o soi fōmaloloina i le asoana nafi, le to olua sifuluvalo o tangata na whaamoni le COVID-19. Mai te tono le atunu o, e au fiele to whaasai Wairarapa, ma e iele pi itanga i tangata i to olua, ia ua whaamani i te tono o loa hat, e lunga la ititi ato le tasio vai tolu, le numero tangata i Wairarapa e anga wa ai le tui, ua mai a ona whaia o lato tui whaau popo. Po o le tui lona tolu, ma le iwa tolu pasene, ua mai o lato tui ta ilua. Na ta ua so upala matanga luenga o soifua maloloina, o tangata i to olua i loa hat, lea ua a fia, sairo torua i se teime le i mamao ato, malo o whaawau pia su engai whaamaonia po o fia na mafuai, o na a fia le vairusi. O isino whanga fōuia ua whaalauloaina, sa ele so tanga matangata wa a fia, e au fia le ofisolo wen si loa hat ma apa hat ile tae ao le asolua. E whani no whanga fōu i Wairarapa, sa whailo i se teimi mua atu. I le Hutt Valley, e sifulfitu a lima se lau valu sifulwha tangata ua mai o la tautu i teitolo, po o le pusta, po le whātolu pasene o tangata anga wa i le tui pui pui o le COVID-19 o Wellingtone, e tu sama le wha se fululua pasene. Ua mua au sia tangata Māori i tutono le pulenga whaafalama i a Wellingtone po rirua makapiti, le iwa se fulu pasene o e ua mai a umatui pui pui ta ilua, na ta wala matanga luenga soifua maloloina. O ana na filena au sia i le ato langa, wasilia malta iwa se fulu pasene Māori i Waitemata, Meat Central, Wairarapa, Hutt Valley ma Southern, ua mai atu i taitasi. Na ta wala pulisilo le au nanga le kahunungu whanau, e mana i tele le au sia o lea matati a peitai, e te le la wala ngā luenga, o lo o fia whaia, e mo o mia pea le awe le whaamomoe le se fulu pasene, lea e te toe ma ia whaawau peo na whaia tui pui pui, paule tau langa o lo lātou manatu iai. O tangata ia le orestala inifoma ia ainga po o GPs, ma misi ai o lātou whaamaumaunga, wano fota pena la lātou whaalapotupatonga,
Pole au nanga ifsosoani le whaatinonga le polo kalame o tui mo tamaiti, mai le ta ilima nga ile ta isfultasi tau sanga le mātutua, le ai amataina ile vaya sofou. Watoe te talafe o inga au noa male whaanonofo e sea ile vaoni usila makuki airani po le atukuki, e whaalangolangol tamau a ingo le atukuki i tangata ta whao mai fafo, ma uala taile lua tau sanga o whea ngai mawhaafi tauli, ile le ioni turisi o na ole COVID se fuluwiva. Sa toi amataina feo inga au noa male whaanonofo e sea peitai, na toi tau fina ua whea ngai ni usila male pipisi o le Delta, e le tau whaai ui unga o le lua whelua tasi, e mawalunga le numero tangata ua mai o na whaitu pui le atukuki. Mana ta wale whailau tusil matanga luenga o soifua maloloina, Bob Williams ile One News, e iwa fitu pasene le whaita ua whai o tangata ua mai atu pui ta ilua, a ilunga la ititi ato le fitu se fulu pasene, ua mai atu ita itolu po le pusta, e te tauna whai atu pui o tangata ta whao, ila ato ilunga ato le ta isfululua tau sanga le mātutua. Ma ia whaali fo isa su enga na whaia, o lo ilo ai ele ia afia ile wha mai, a ole itu uani usila, mo le atukuki. I whawhatu ni usila, wa ave sea na ia le tuputa maita e o Peritania, ni tofinga olo na alo pele ni se Andrew, mai le militeli. E to se lauli masfulu ni tangata umalo lo ritaya mai le militeli a Peritania. Saulato sa inese tu si whaalawa itele ile tuputa maitai, na talo sanga ina ia ave sea ia tofinga mai le li pele nise. Ona olona pi itanga ile li bilionea le uamaliu Jeffrey Epstein. Watoe whaafo ia tuna ia tofinga titele le tuputa maitai, e peo na whaali ese whaamtalanga alo ia lo fisala i ngā tupu e Buckingham Palace. Olo i ese whaamsinonga i whaasanga ile li pele nise. I tua ingo whainga mātanga i te tono le United States, ina wate ena i sa whaamsinonga i Amerika la na talo sanga, whaalea o ngā ina i lea mata upo. O le tangi se tamaita i le United States e whaasanga ia pele ni se Andrew, e whaapeana ia whaiane winga mātanga ia teia, ina ua whaato asful fito na tau sanga, ma o se solto la fono i le United States, ona o le matua o le tamaita i lea taimi, e whaapeana whaatau atu Epstein, e whaia ia whainga whaasolto la fono, na te ena leli pele nise, ia tuua inga uma. E ta alonga, wa iailengo le tamate nisi numero tasi lanlangi i le polo kalame, o tangata mālatou ta alonga le taminusanga tenisi Australia, a o tahapena i pele whaala potopotonga tenisi Australia, pe tau nuu ona ta alo. Wa whaatua i le whaala potopotonga, le whaia le polo kalame mo le taminusanga tenisi whaipanga ma tenisi taitotasi, mo le vaenga o li, peitai, o le uawhia le swafo Novak Djokovic, e ta alo i masitasi fo i o taule le a Serbia, le olo numero fitus fulvalo. Safsilingi le palemi Australia Scott Morrison, pe ua iese whai unga ua whaia e wenga ia Djokovic, pe ta ina ia ta ua, o lea mata upu ua tu inato, ile minister fe malanga inga. O lea soluluna ta utino i Djokovic, sa yeini sasi ilungola na pepa whaatumu, mo le ofisa fe malanga inga whaatase malwhelo inga, masitu stala, e o isa whaamaoni o i ele COVID-19 fulwiva, ele i whaiani tui pui o Djokovic, maana whaalea o ngā ina luna visa, ele ofisa fe malanga inga Australia ile aso ono Januari, ina ua taunu ui Melbourne, muli ane, na toi whaatonu ina le whaamasinonga, ina ia whaongalo na visa, ma whaatanga e ta alo i le Australian Open. Talafobia ma le si ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le tae ao. Samoa, te awhai e te loa. E whai ngofi e fo ia na tāna, mea e malama i le ngangana. Si wawha atatau i winga o upu, wha ali fo i o lauanga nuu. E mata ngofi e ile mai moa,
Tanga o le siwa wha Samoa Le tau sala Samoa Ua sau sau noa Ai ua sila loa Le au mai moa Ma a tau pati le au mai uli Ta ta piti le songa i miti Tiu susu fao i lo manapa A si vai lo patua le tau sala Ko te ungai ese lava Si a popule tasi le tau wala Aua re ki ngalo o lau tuinga Ma le upui lo tino ia i ila Tosi uli o ala pau Le tau waino no le lei ia mau Te ni po oti ma le kiki fulu moa Sauni mo e loa Le tau sala Samoa Ua sau noa Ai ua silo loa Le au mai moa Ma a tau pati le au ai uli Pa'awhianga mai le sunga ia Willy Tavita o le taimi le ua tea nei ia le 2 minute sifuru ma le 5. E au fia foi la mtanga o le tausanga ua maua lawa noa e fia loi ma le fionga le minista ono po lau pito so o William Sio ia e pe whiona iei tātou whatatanoanga o teilo taimi o la tausanga. Manuia le tausanga fau lau fionga le minista whatalo fatu? Te manuia le tausanga fau te fue ma le to ofisa mamalu. Fa manuia te fue tausanga fau i le tātou watunu o lo mau maile. Tātou pokala me nei ta ea fau. Pa ia lau whainga luenga le tua tupu mai el tātou watunu. Malo la barfolau, malo foi on sai. Malo. Ia, malo foi manuia le tausanga fau. Ia, o a mai a lau fionga ma le fatua ma la ingali i le vai taimi am tanga o tausanga. I o kafi foi me moe. O lava foi le marolonga. O le mele o kupu o mai marolonga o fa popo isi paunga. Ia. Ole fai vai nganga ka ko. Eu ia po a uma me fai a le la walo ele fisia pe ku. Ai muri ange ko veshi ai mai suka mai mai ngungu. O fia la vai atu ia kilani le to te tala foi le ia ua mata to tau whaololo nei pisinisi e na fuanga i tātou nai ai malos. Ole mea ngā le kupu ole tūlanga nā langa le ua kako langu mori whakasi. Ia se vanga nai fo i lava ia northern nā tau ia loo ia le langu mō pēr. Ia ao mā tau nā le uti tusa ma o tau. Ia lono winga. Olo o tele lava nei Saulo Tonga, whiwhiwa iai. Saulo Tonga i ngā ruenga, Saulo Tonga pisinisi, Saulo Tonga whiwhiwa. Moni. Ia, paula vole mea fo ilele ia whamanatu pēa langa e mongia o leo ua iei tātou Saulo Tonga whiwhiwa i ma lue ma whapea nā fo ia onga. Ia a o lea lava e tū mau pēa le COVID la tau ia le i tawhi e sea ma le tātou atinu ma le lalangi fo. Mano. Ole, whaida e sau noa la matanga vole tāwhata tanonga le tau sanga le tūlanga iei le Omicron ia mani. Tau wha emo nei fuafuanga mo le tātou tunu mo le sirifia i rupa? Ia, ole Omicron la tau ia ole a wasala lau le lalolandi. Ma o la tau ia le ua toe tangata New Zealand, le ua toe fo ima i te tonu New Zealand, ia ole lava e piki apunga ia ia la tau fo i o mai masiaki i le pora, ia malo o tāwhi e fo i le tātou MIQ, whai e siaki i la so mua i la stolu, ma siaki mulmuli i la so iwa. Ai le tu ua, o le taimi nei lava la tau ia o whoringa mai o le tāwhi fi lava i tātou borders, ia ma numera fo i le community, ia o lo tu mau pe se numera fo i le titi whaela titi e lono winga e le pe ele o toe tutusa no mea la tau e maua le mai pe ana masani ai
ia e peta iane e le fa pe ua alo e sel fa mai mata to e ala la na fa pe na la kiti le fa nu me wa la to le ma wal mai pe on fa mai e fo ia la fo mai na la scientist ma fu mai on le ma wa lunga le fa nu me wa ta to tangata fo ile le la ua o mana fa tu o le ma fu angal na o le leila al ta to tu le lai mafu ai ona feololo ia ile pipisi al fa mai la to ia ai ala fo ila bona pipisi ona o le la vai mai ta watu pipisi ona ola to la vai ele i faia tu pui be le a to fo ila vai ia la to tu pe on ta to tang tu ia lua ia pe la le na ngal vala to ia le fai masalo a fai ono fulu langa le kaso umalava bo e ons full fix full ons full po na fi eleno vai a to su valu community cases ai pelus full montupu ia cases i le borders ma fo lana o le o ta ofi na fu o January te tala fo le o mai sa o to tanga ta Australia tanga ta New Zealand ai peta le o to po itua le o to po ile fai of February a faila o te February ia ona toi loi fo ila ia pete tala ile o mai sa o to Australia nei pele ai ia ai o le tulanga la to ia pe o ona ele i mautu mai ia le tata po fa maunga a tato scientific fo nei ia me se fo ia tunu i fafo ile Omicron pau nei mautinoa o le siliatu na vavele pipisi i lo le delta ia o le tulanga na iai ai le o mautinoa pe o le ale le fo ile matauti al fa mai po le ale severity al fa mai termine ai o lo o fautua malosi mai pe tato fo mai scientist o le tali lava iai ile covid ile delta ile variant pole Omicron le pole o mi penka wala ukalishi ole fa wo pe o fa ngotui ya maisela ole ua fa wo ia le tui le pusta na tato fail fa yunga le tau sanga le a umalotu ia lua va le ono masina fa le pusta pole tui tolu ia ai peta iane la ole ua yele si fautuanga tu sai fo ima a mainga fo scientist ina ia umalole fa masina ua va ile tui lona lua ia failo la pusta ia ma uma le fionga consula le la vana mata me fo fa ngo pusta ile ya november tau sanga lente apne ia le a ko ke si ron fa fonga mai maro lo si aka ma ko la ko ia malo le ata po ia le tu fa ngo consula ole il fa mo il swing o fio inga mai na ya kilani la luna ile so fitu le masina ne le vas fo le son fo la femme ni no ngal vanga le fio pitu la so fitu o le son fo o le aso o le atu mau ai pea le sa lo tonga le se wa ile i malanga a le aso fitu fo le son fu le la amata ile faingo le tui atamaiki a lima tau sanga ngai lunga ele atonu el mena le tefsili o te lo manino te ai ole mantua fo ina fa i ulta tau sanga na tamaiki sulu tau sanga ngai lunga o lo mafai ona fai tui ia peita iane la o le aso fitu Januari o le amatalia i fo ila le fainga o le tui le mo tamaiki lima tau sanga ngai lunga ona ile mai tau atu lava ile i fa maunga ia mai bea o le la ve tamaiki le la ve tete ma o le la ua fua tu ia i o le aso fitu la na o Januari ba son fo le la sau a matai lor fatino ngol fainga o tui tamaiki ngai lunga ma o le tuilana le na tapenga toi fo ile tato vaenga tupelen fa ilo at fo tau sanga lea e se vaenga tupe valu miliona le ua ave i le tanga luengo soi fo maloloina fa so at matato providers le si 2 miliona le ua tu le Ministry for Pacific Peoples ina ia sota ia toi fo i mai karesia mautalvo maftanga kina e a matanta penga ma o le ale fainga fa ile tui motameki ia o le mea lavana la tau ia o lo mawapele avano ia tata noe fo i mana Ministry of Pacific Peoples au nā nei i le fitu
o le ala ia se fontanga le whapitoa mo mātua ina ia whamanino toi foi ma whamamla mātu ma tama whai e se foi popole pe a whai o iengi se popole o la e se peno foi ali ima tamaitai fo mai ngafa tonu ma le mata whai o ile o le vainga o soi fo malolo ina o tamaiti ma au talavo ina ia maua fo ia ise mamla mātini fo le tātou atu ma kali ko fisi man ko fo ie ole meia a fai wa tātou tal tonu wa ngale tui pui mo tangata mātua ia e fo me nganga la to ia to lango mai fo ina ia fata won fa ngale va no le la tala tu mo le fai ngo tu te mai tini mata sanga ngai bunga ia ol pui ngala mai le fa mai lo fe ngai ne mata to moni ava pe si va ngol fa mai o to e ste mun muriane ai la fionga fo ringa mai le wa mo filo inga fo mai mista ti na mai tai mai sa mo le fionga ya le otalaki la mostele ia le otalaki la mostele ia na o palaudi e sabat o ngara ka ikale ngai tu malo ar minsta la o tinama ta mai tai matina e fo i no i tua ma fala o tele o sana sia singa fo i me o ia o lo mau fo i sa faianga shaki fo i soi fo maloloinga le la sai au kilani e mawela no mato felo i fo i la ona ia o fata tano fo ale vale o malo lua ma nei fo i la vale tulanga sa mato tano sa ta sanga e atonu aveia ma ni sta fo kinamta ja i mo foi se swani mo se pa anga fo le consula ma to ne o kilangi la e o ye se to luar consula ya ya ole manga yan ma ta kalonga fo onga ile piliona o ile miliona le a sala o fa nganga mo atina e o nu mai tu malo sa ka fia mamla matini la e se foi lan man ya tulanga na ba elango kakau malma matu ai o ngo tatou ingele sai fo tatou tolu pilion avo le na tu tu ai no tua e sa va pena la vala na fa so atu ia ma lo fa pena fo ila ona ile la tu fuanga ia committee to fui tu ma ko ma lo fo ima sui mai le nu ia to no committee na ele se tu fanga tu pela a mo tu pe fo ie mo atina ia moni atina ia mawaini stupe ia mawaina luenga ia ka ke fia tu la ia o le ngaluenga fo na le sa faita to ie neile le provincial growth fund le sa famanui ina fo ini so e kalesia il fa le leo la to falsama mauta fo itua itua ma mawaina luenga tu na fatenga ai ole mela sa no ia ina ia pesef sota inga matato inei e me se foi mauli mela vatau tamawa inga ai na muri vatu isa utu ala lo foi ia longa tu pel malo samo o lo o fia fa o peta to talonga masamo mai se la le mele ia le pora le ala to matato o le ma fai o no mai la to inei au no foi le male mai quarantine vai le se fa ma yo ya la to ai a tu tanto i Samoa ia aku poloka mo le tolu vai aso ia ai le fo ise exemption ia man kuala ka ko o le ai le i uman me vo le lo fio i Samoa mo maliu ma para la me fa pena ia sa ele se la so exemption ia ai le ngata le sa ba o tu la fo no Samoa ngai fa pe fa sa una fa fa ia ni si nei pe a fai le iai i ngā ia ma kou le la whaku kupe ngā mea le la fai pe ia pe o ngā mka ufa penga o ka momolia iai se i momoli fo i la tu fai ngā mā lo ina ia fuafua mai po ima tā penga i fo i po le aso la tu fina ngalo ia tātou wa o ke mga o i awangi ngalo ia la kou e mongi o le kau ke ngisila o ka kou le number 1 mo le kau kua ia inga mangu mai kalisia mai kuma ia pe o ngai mka utula nga le sa tano ia la sa apea se o fo i longo tu ia ma sa sanga fo ia se malanga fo ia
la fionga e le parimia ia babilongo mai se itato tapenga tu iai ia ma o kulanganga ma ngai ta tsuanga ma nei foi la no o e ui lava o se malanga mai e le o se malanga lo ia fale malo ia ava no le au maua e le lava le maua foi ni sai iai ia ma vatu foi iai nai mata upu o le ta te tau fai mo molia tu foi mo la to si la fia ono me foi o le bo mi ta to ia me se mero si foi sa mo o ngi o ku ka fi mo ko vai as ia moni le ia ai la fionga foi nga mai foi ni se foi tanga al Pacifica le wa mata na tolo talu el va ma ia io e sai e fontanga o le amatanga o Februari ale Pacific Island Forum ia sa le lansama tu sala pule ia ia ale malanga e panemia po na po a un tu o te alu palau fontanga foi e ia Februari foi lava o le mele le ocean metau so climate change ia o le anga seki umalaka malanga ka ika ia i fa i ngata usanga ia ai te o te talanga luenga le vai solena te atu nei ia ai toi tolpo ona la o le ua vevesi atu nui al Omicron an se fiti o to so fai fiti ia o tato vai to fo i Australia e makau kia fo le mele o kupu i Australia le fisi al fa ma ila to ia malele mautonu mantua Australia se pulenga skeke se pulenga fero ia pe nga le ma fu mai ai ia ma le uska ila botangata ai fa ftai el tato o tunu e ila va fa long tani si pori bua ni so kai ia uska ila va mangi o mangi le tu mo ia la vioga o le mai tau atu le wa e se fono mo po le mai na fa lo mta pu nei ile fono matua me se tu yo tometi light ngei a so social tanto tunu o si awai ia fa so ta ia e lunga le pena fai lang il tanto Ministry Pacific People solo fa salalau ia po nisi fo el au fanga wenga o le wata tala le ofisa ona nei la le fitu lunga le sum o la fai fono le mo matua me se so si matua la va ofia mam la matili pe yeni me o popole ai le tuile la material ma so fo mo te mai di mata usanga ngai lunga ta wa fono le mo to si la fia alo e se vai ngotto e ta te fa ma vai mo nei time le ai a wangi ingalo le tanto o la ko umaianga a makasingi fo ia ka kipir ka ma fa ka fai pe ia ka fai pe le la fa ma si awa ku ia o e mal tanto o tunu u le ka sanga mana ia o le ta sofi la volta ma fa na to ia le fa pela ia moku fo le ai fai ma ngapong ia mon ia o le lei fa tai mo la fa blatu ia o le lei se fo lo to fo fa tai ma ne no sai fo Fiorel minsta ono polo pito so William Sio pe nta normal por kala men le taia ya after telephone mo non taimi men wi o faiva o le tau sanga o toi no sfulu vale minuto na talo le iva mana tu e fa wa tato pese le mai le sunga wili ta vita no le mai e on fa nga solo isi va ngol tato por kala men tau tu at si fong le mo Fa atata I winga o upu Fa ali fo I lauanga nu E matango fie I le mai moa Tanga o le siva fa a Samoa Le tau sala Samoa Ua sau sau noa Ai ua sila loa Le au mai moa tau pati le au ai uli ta pati le soma I miti tiu susu fo I lo manapa asi vai lo patu le tau sala
le tasi le tau wala. Aua re ki ngalo o lau tuinga, ma le ui lo tino ia i ila. Tosi uli o ala mau, le tau vaino no le lei ia mau. E ni po o ti ma le kiki fulu moa, sauni e mo e loa. Le tau sala Samoa, ua sau noa. Ai ua silo loa, le au mai moa. Ma atau pati le au ai uli, ta fiti le somai miti. Tiu susu fao i lo manapa, asi vai lo patua le tau sala. Se lava, si a populeta si peta wala. Aua de ingalo lau tuinga, ale ui lo tino ia ila. Tosi ulio ala fau, le tau vai no le lei ia mau. E di po o ti ma le kiki furu moa, sauni e mo e loa. Le tau sala Samoa, ua sau noa. Ai ua silo loa, le au mai moa. Pa a tau pati le au ai uli, ta fiti le soma i miti. Tiu susu fao i lo manapa, asi vai lo patua le tau sala Samoa, ua sau noa. Ai ua silo loa, le au mai moa. Pa a tau pati le au ai uli, ta fiti le soma i miti. Tiu susu fao i lo manapa, asi vai lo patua le tau sala. Ia malasunga wini tā vita, ia o le ua toi luas fulutonu minuti ana tāne o le se fulu. E le whainga malanga le eni usila le na tuua ia sini Australia, i le te o le sefulu lua i le awa uli o le asolufuru tasi o te sema. Whapefa maumaunga le amai i o le whainga malanga le o le NC tasi o wha, o le fitu le valele le New Zealand. E se fulu lua afe futu le maualunga na iaia toi a matau na whapa mai le wha ai lalo o na ua whaina le isi afi o le valele. Lena toi fo i le whainga malanga i sini. O te loso se whainga malanga e toi fo i ele mafu anga ta tau. Ia o tātou fo i o tau le pasese. Ia te tau na lava le tātou onu sa. Ai o isi taimi e whainga tāna wha i loa e i la tau i lungo le valele le mafu anga e toi fo i ele whainga malanga. Ia pe atu ngā le mafu anga. Ia one i popone le au waa. Une i popone le pasese. Io pe o se talafifia le to tu la wele le sini Australia le whainga malanga le nei. Wa le se o tātou fi whalongongo se valele e pa u. Olo o tuputele le mele o le tamiti fo i e feo i ta vale boy races. E le tama fitu sfu tasi tausanga le na lata atula na ta vale Hamilton. Ia ai o sofa ia i le whaitau se lau o tupulanga televo. Ua wha atu mulia lunga o le awala i le vaenga o le atunu. Ia la tau taavale tutu. Mai whapele ta mai rua tūla na taavale e lata atu inu uia e auki i nuai i waikato. Au while le ua kolosi ia maa moi lunga le awala ia ua pisi lau whai whātoanga e tau whakiria le awala. Sa ma whai ono so i whafom so sani la umission to lua. Fitu tasi tau sanga o stoina. Ia o luma to vai to asu o wana le asu vo ile lunga e fa pe e lo posta vale o la vea po se mu luma mo le lata tu o
ka le tumu o tupulanga la ua po loka i le awala. Whaia la tō si kaili ma la tō fusuanga ma la tō fia i lungo le awala. E o lala mena tupu. Una whaatulu ta mai la uli e se ta avale se i watu la tō ta avale. Ia fasi e la uli i sto ina fitu tasi tau sakare matua. E se whai winga le watu pulanga le tau te ia ia. Ia a matua fo la tō ia e to e tau ia tō le si au watu pulanga ia la tō me o whai le au matua. Me la whaftai fo ina i whanau sa mo le hawa i matua ma le au matua. Na mana ia. E le ali i tau ta ua le musika le langi, Rod Stewart. Rod Stewart. O lena fua e whaina na kona se tia lua i New Zealand masina o Aperilla. I le aso valu, aso ono, aso iwa ma le aso sefulu. O le aso ono o lena fua e whaita niden. O le aso iwa ma le aso sefulu lena fua e whaia neipia. Ia, a whai uwha tau ini au tickets o kona se tia na ua tolo po e le whaina wha tau nuina. Ai lona winga tau na toi to tongi atu lau tupe. E ona iwha manatu na o le tae au ni te ua. Ma lau se ele. Lo wha turi sunga li fuanga le mawulta mai Palmerston North. Tina fu ia Amelia wha mwana. Ia lo wha tu tatu pokalame ia su ala. Se vai naya. Sunga ia seu pepe. Ia lo wha turi pokalame li tae au. A fualo. A pe fwere sunga ia lima misa. Ia mahalo lava le mawulta mai. Sunga fu i. Tafa fu lima. Lo wha turi pokalame wha tai. Tau wau elna, ma se foi suli a tulu ia ma se foi ia le sunga se felina vaua whaftai tele lava lupe ma futa mai Australia, pe foi ia toi fasina tau wau, ia sunga foi ia leo pepe pilione, ia ma le to tele o tolo o momi fasa longa ni te me te tai au, sunga foi a whanga mala inga ma futa mai Samoa. O le aso tai au le ilfa moi o le sa inga se leni o le whare si a fionga o patamea i sawa i le whakasa, ia tam whanau fo le fio anga mpa anga le e whakasai pata mea e na sau sa o mai mauta le mana o le whamui moe le rea so atai au. O le tū leo tātua tunu o le tū sa e le valo ia le whao koudi na le whamina tu atu e ne i ni au fuanga tali o te whangota i le whae ngona vai aso ma le mtanga o le vai aso fau e au fia inu o i Hastings, Napier, Gisborne ia manu o mai le tū le na e a se isi sila ane ma mai tau ane i ai. Ia ne ia whaina se wa ia po ni tae lenga fo i le sami. Ia mo lisi lo whafsiri mai i le tupe sa moe le so, tasi tala ni usila moula tupe sa moe tala, fitu se fulu tasi sene. Ia o isi fali tupe la iti na tala ono se fulu walu sene tala fitu se fulu. Ia moula to usil fia. E ia ile alo le tatu tunu u le sunga ia la uli Michael Jones, o si ona tali ile o Nico Jones, pe ia ufto alu fulu tasi ona tau sanga. Ia o lea lai wha le fia tele uistanga tau ki la nivo le le whai mai. O le au o le blues saini mai tama mai ima o ni usila ai le saini ta mai tia o lo ta alo i tonu o le sisi o manga au ki lani. E iei le ta mai titi malanga mai sia mani. Ta mai titi lea na sau whapitoa ai ni usila o le fia ta alo lo Blacks. Sau no ta alo ila lo a onga Nelson Boys College. Ia matua ta maiti ni, a malanga mai, e whaile leile lato research, whaile lato saili ringa. A tato usu ea le amatanga o laka pia ni usila, o lolo ina le soni na amatai. Sa ulo ta maiti le a onga ina lo, ia mata alo ia le first 15 na le a onga lea. Mau o lolo na vanoa ta au le Tasman Marcos i le NPC ni usila. Le la upike le blues, o le tūlanga o le ta maiti si a mani lea e tūlanga numero 5, numero 1, numero 1. O le la whafsili e au kilani. E whawhiwhena ho a melta maiti si a mani ta alo i Testament. A mai wha ta alo le blues. A e tu ule le tamaititi o le au kilani o Nico Jones. E le mana o mia e le blues. Ia, o na sauni lolo le atali i o Michael Jones o Nico e alu ta alo i le liki fo i le ta amirisanga lakapi uni a Amerika. Le ua mau 11 o lisi fo i alo sa mo li fo 8 fido la ua mau lisi kalapu ta alo i Amerika. Ia ai vala ulia lo le Moana Pasifika. Ne la ua iei tonu le li o Nico Jones i la ua le Moana Pasifika e ko leni ai ia aua le sui tūlanga i nisi o tama lai le oilonga o na manolosi. Ia al masina so toi vai le draw po le taamisanga po o le ata o le taamisanga le Super Rugby le tausanga nei. Ia po o a whea matai. Ia ona whailo atu le mono tō silfia.
Ia, sa ole le iari au kila ni. O, maita ma ima o ali sa ni la tauta maiti la e tau ati a ema. A wale nga inu mo le au le blues. Ia, so ia. E le pule au e pule ale blues. Ole o ia whaia o ngā whau le o te tonu o le au ale Mona Pasifika. E le i fo i lea paulia si manu le sa ta alo le Chiefs mo le Blues. Ia o ia na le o whaia onga le Mona Pasifika i le tūlanga o le vainga o le Skalamu. E le isi whaia onga sai la lo i le au o le Southland. Ia la ua piki fo i le Mona Pasifika e vatu i la vea i le vainga o whaia onga. Ma le tua whaia onga unu le li Aaron Major. Whaia onga langolango le li o filo tia. Ia ma le whaia onga la le Southland. Ma le li ile o manu le li tonga lea. Le ua whaia onga nei i le vaenga o le Sikaramu o le Mona Pasifika. O le atatala i le taalonga lea e whapea o le atatala i le Mona Pasifika i le taamilisanga. E taalo i ma le au le Blues i le aso sifuru o Februari. A manatua. O le taamilisanga nei. O le au fie i ma au se talia. Ai o le whawhitauni le watula i mai. E le oi longa na mautuni na ni tala inga o whemalanga inga le vā Australia mani usila. E o le ala tau wha mautupo o le ale tūlanga i ai. Ia o le tausanga nei se fulurua au i e tau vāi. Mona Pasifika, Fiji, Drua, Blues, Chiefs, Hurricanes, Crusaders, Highlanders, Waratahs, Reds, Force, Brumbies, mani Rebels. Ia e fōringa mai e iwa se furu tasi ta alonga atoa o le suparakapia le tausanga nei se furu rua au e tau vai. Ma e pea ma le se furu ma le valu vai aso le taamilisanga. Ia e whaupopo i ai pe se furu lima vai aso le taamilisanga. Whaupopo i le tolu vai aso le taamilisanga o le pauma nofo. Lela e se furu valu vai aso atoa i lava le taamilisanga le nei o le suparakapia. Ma e se furu tasi ta alonga e mawhai o na whai ale au e tasi. Ia ele me vai le round robin e toi whanga solo ta alonga. Ia o pe o le mai tau atu nal whata tianga o le Porokalame e a o le Blues mo le Mona Pasifika e ta alo i Mount Smart Stadium. Ia po o le malaira kapile a le Warriors e ta alo le aso sifulman valu o Februari. Ia malo o le talatu na i le vava aifo i le taamilisanga le Suparakapi. Ia e nei whaafifianga o le tai au. A manoa tua i le tātu. Tunu whatalo whatua le sunga ia nu utupu koko. Ia Rachel, ia lo whatele atu ia tasimo. Rachel, nui e lawa le tai au. Si whango na mua. Tell
To
Dai fa fianga mo le pese le tia ma hina o toi 2 minute o na tane o le se fulu. O le aso fua i le tau le se fulu tasi i le tau. O le ai tatou por kala me fa ptoa le o la fata no i sui o le maftanga so fa tasi e fai au sa mo Wellington. O le mafu anga o le por kala mele nei ia o le whainoina le mamalo le tatou tunu o si kola sipi fo i o ngā luenga i a trades. Palama ka muta insinia ia faufale ngā luenga mwhapena. O le utei loa tonu o le ua se fulu tau sanga o le por kala mele nei wha matu umei le malo tupe i matata ese. Ia wā ia ngā luenga whaskolisipi po o a onga whaskolisipi le pre-courses trades. Ai o se tala fia fo ila mo whanau i le taimine. O lea ua mawhai e le malo na whaatupe le apprenticeship. A fuena ialo whanau sa moa e whalongolongo mai le ua qualified o le ua ngā vaa whaatusi pasi whaatu la whanoina ni usila e ka muta, palama, insinia, maisi mtata. Na tutongi e la tō la tau pili na te ngā ina fo e tau sueni awala e whai le apprenticeship. Taminei la, por kalami al malo, ia o leo mawhaina o ngā fua, mawhai na ave al malo le tupe le ngā luenga e tutongi ei oe a o tsu e lau to mai lea. O leo ua mautino matua mana mia lava al malo ni usila ni ka muta, mani palama, ma le tele o isi matata ese. Ina o leo wha solo fo ina matutua ia nei tamali i matama matina o la tau wanga wha ai lea fo i vahenga. Mela lea? Au tau wha mautulo numanai oe le tama mali teine televou, Nia whaafonga mai fo i mātua, whaafonga mai por kalamele le vaso fo, i le aso fua le tau le se fulu ma le tasi. O le a whaatulanga tua isi kore sipi nei al tātou mālo, ia mu iau tau. No po whalongo me le vaenga le isa moa, Australia, ma Amerika whapea. Ia mu ia le vaenga la ini usila la mo fua la wanoa. Ia whapea moe, umila watari i tāris fulu lua o moe, ia whafangu lunga, sau halu kōsle lopo, o ia leisi, palama ma leisi insinia lumanai. Ia o tamai e tutongi le leia, ia mai mana o mia tele i to tonu o le sisi o manga malalangi o lo tatu i nei, ia poto whaapitoa nei. Ia whaamaua ne lau kālena, tāo le se fulu, tasi, tāo su tasi, i le asonga fua. Toi fo i mai le vaso le tātou porkalame o tala lau numo le vai aso i le afo le se fulu le tai hau. Ia au le tele o tātou porkalame, ia whatoa fo i mai i le aso vaso mua lava o le masina o Februari. Ia pe o se talatu nā le tamina i le lava vai foe nei whawhiwhianga o le tai au. E o na awhanoro le se fulu, e o le tātou porkalame, ia o le asi singa, whatu tai le sunga le to ina malolo pensione, risati sone ete whaftai lava. Feel
mai turangi utangi mai yala au puni matangi ala uasara quando tole fetua e au fone vasa no tusia no pale sa au tiu ai ia pia no tusia no pale sa au tiu ai ia pia. Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa!
ai le mafutanga o tala lava o le loto le ana ua o ai tine o fo i tama awoi e umalo utua ai lau mai lo ngaoi wa ole po ele ai se tali uama i maula usamasi so mai fo ilo ulo o kinga e kau fa vale ama ilo kama umala upusa masiko alonga la walo ai saule kali se ia se aso wironge e fai ngaka e fai no fie sunga lo kama fili lo loko pe ke koesau uanga o me alusi mame angau awoi e umalo utua ai lau mai lo ngaoi wa ole po ele ai se tali uama i maula usamasi Ua e fai mai e te alofa a ole nei ua o polonga e sili ai lo uno fototasi e fa atali la utine palang jo fa soifua ua umataua ai no fo oe ma folo lo faua ia umare fia ua emisia o manuia Nei pespisego nei temi o le tae au na ua sifuru 2 minute ua te nei se fulu i le tautua le sifongo le lomua. O le tato porkalamele ta pena mai ma sa uni whafonga iei la fulu o porkalamele se singa. Sa uni le sunga le toina malo lori sati sone ete malo lo pensione. Ia whaftai fo i le teile o teimi e whalongonongo ma lui tawina i fo i tātou tom tawina whirangalo. Ia i le porkalamele o le se singa. Le ngata moe o mamai i la le tino. Ia mawhitianga fo i le oranga nei o whitai ia i mai tātou. E le tamale na tele le taimi matupe leo leo na alua le tausanga le te nei li sa i linga o le tamama le whanau o tolu. Na walau leo le whaamisinonga e tauna tūla i le tamae le i tū ai. A le fo o toi le ino whai pofio i ma le whanau o tolu. Te ale unga le ile nei a o le tamale fo ringa mai pe o ia le tausia ta mai te mai tau atu ia i le whaanga solonga o le news lea. O le tausanga nei e le tali tonunga o le a whainga tā telefo i mō tātou ia e fia malanga i Samoa. Ona o le mai tauina e pei e fōringa mai e totongi o le laanga il malo Samoa. E totongi e tangata i e malanga atu le whaano fo i sea. Ia tātou mai tau nei le whai tau 4 miliona le malo le nālu totongi e le whaano fo i sea o tangata i Samoa. Pe ofa ma le tolu wafe i le lufu tasi aso pea. Ia o le la o il fuanga o le totongi le tangata le vaia. O le a whainga tā nei na malanga mai tātou e tā whawhao. Wani usila ia o le la sa uni ta tala o na tua oi. E le o toi mamau po le masina wa perila. Ia o le toi fo i la le la pangati ai. O le na winga o la tauia i lalo ngā luanga whawai teimi. Ta tele i loa la po le ale whainga le malo sa mo le a whaiena i tangata ne. Ua nala na tu ua inga o mai ngā lue whawai teimi. Ia o na watu leo le tamau a inga i tono le tātou tunu. A wau i lato umane ia whapena no fwoi Samoa. Ia whinga tāna sua ngā luenga. Ia a mau fwoi ngā luenga matua i la i titi au le tutongi. Ia e le mawhaina ati a eni a inga i Samoa i tutongi a le to tele la i Samoa.
Malanga mai noi Australia mani usila ia lea la ua mawele avanoa nei tupele le ia ti ai ainga. Taharusia, ne pea na o fasfasa atu pe te leo taimi. Ea e laki ai tatala ina avanoa nei tausanga mo tātou. Ia e taharusia ia maua so tātou avanoa. Ua tātou uma tau te le mana na o o wha ama i tātou tino. Ma rie fo le tala le tinale na manu malo i le loto e nofo iau gilani. E se fulu fitu miliona tāra ni usila na manu malo le tinane. Ai lua va yaso sa fa tali e li tina se i ta tala ofisa utu o le loto. O na anu le tala maila na se fulu fitu miliona tāra. O le mele alinga wata le tala le lute faita utu iei. Tu sai na anu tina le pasi. Fa mai le tala le tina o nofo i tono le pasi ma afisila na ato. Tono le ato le pepa loto e se furfitu miliona. Fa mai lona mafau fau. Ia fa mai le tina o nofo i ia o faifo ai ia oe. To file mu. Ia mafau fau a fefe. Ai loa se sia. O le ia le pepa e furfitu miliona tala. E le mafaina le tina na fai loa po ia. Talu sia tina Samoa. Ia wa tina Samoa, ia. Ia o te loa le a mafola lo no lima maanga le atu na yona inga lai whātua le whātani mai Samoa, ia ma. Ma inga le au kilani, ia. Afu ni ngalo mai ainga i nei Wellington e li. Pe a whai o el tinale o manuia il. Nei tupetele. Ia, toi whāwau nei whawhiwhianga o mai pese. Wa talo whātua i fwoi nei tātou wōlo. Mo meit whasa lunga i lunga tātou ala leo. Tasi ono, tasi male tasi wha mo. Nisi o tau ia sa mo mana o mai le te unga tupe le tātou li tio o wase so soni mo le tautua me sa mo le sunga tāsesa. Ia le mo whaiona walau mai, text mai, message mai. Ia ma emaili mai fo ia na wha o atulo le account. Ia mana o iai, sa so soni ia na wha ilo mai lea. E tātou a inga i mafuta mai satu pa i te isawai na tina ia Sarah Luffy. Mamalo tu fo ia nau wha le tolu le mafuta mai Perth i Australia. Sunga ia tau fitee, ia ngā ote, ia whaftai lava. Ia ole tāru sifun man lua whatasi mani sunga tasi mai awa tūtol waa. Ia maa ngā lua tō lua atu le na yaso tau o tui le fiafi. Ia o tele o tātou whawhiwhianga. Whawhiwhianga mana ia o nanga e whaalau iloa. Na masela foi. Ia o nei whaamenatu o le anga i o tātou le tui pui pui o le whanau iti le maasina fau po a vai aso fau. Ia mo le whainga o le posta. Maria telele i lea na whaasala laua na pā ua i lungo le Facebook. Ia maua le leia tua le vanga o le meth, le vanga leo le fisheries. Ia vale anu le atoa. Ia ua le whaataua ni au pā ua sa. Tātou ia whangota. Ia o se mewhang tā tele le sala o se isi ma aveni mea tō tingno taunga tā. Ia i tā vale wa whangota. Ia o te loane sa e tofo ia i le whang tā mo le avi o lau tā vale. Ia uto tupu. Ma lo tu se ki tio vai o sia le mafuto mai o kilani mal fatua ya lise ya no fatu. Bo kala me le tai mi tai au. Afers folu por kala me le se singa. Say, Tato, follow.
Le mafau ai a oe, ona me alofa, pule oe i lau, lava wha masinona, e usita i le atua, i lau whai una, le unua i tangata, na se le wha maualuna, na o oma i lea o le oti, ilele fauta uta ulea lea tua mea uma Vai mama o ionisi le fia tangata fia poto manatu fia siliwana o ialava fia malo si peina maaya o ele tu pulanga nota saula toanga nei male mo ile taimasa na o maile a oleoti ilele fauta uta pulele tua mea uma pulele tua mea uma pulele tua mea uma mea uma Whātalo whātu ma le nganga whāloalo, i mamalo lau whāwhonga le nei whuitai ao. Mai maunga te tele se iau i maunga iti, whamalo so i fu maua ma le langi e mama. Whātalo voi nai o tātou te māmi tina mātutua, mamalo o whātau tulia i ngasi o le tino ma le mawhau whau. Nisi foi o whenga iai ma whānonoanga, whamalo lava le so i fua whāwhitai le whātoa, whenga iai ma lui tau o le so i fuanga nei, tātou whamoimoe pēr. I le alofa tausi mai o lo tātou te maanga relei, e viso swani o lo tātou vai. Al si ufonga le nei o le lau mua i Wellingtone, malana polkalame masani, o le asi singa i ngasi yesu. O le tātou tāpua i le tua. O le file mufo i mai le tua, e siri lava i mea ume mana tuai. I a leo i nai uto loto, ma mafau i a keriso Yesu. Tātou talo. Le tua siri e se, le tua o le manuia ma le file mumoni.
O leo fo e mailo fi le mu I loto manganga. O e watalia la ufio e ala ya Yesu. Manto talo mo lo fi le mu mo lo manuia. Ina ia to iai manto wa manto tapo I atu I la ufio. Manto talo mo le loto whaafitai. Mo au mea lofa mantalasi mo le soi fua mo manto wola. O manuia o manto mau pēm whaao ngā. Mo le soi fua mo le manto wola I tino. I me tau siai manto mo le ola le lei. Ai meise foi le mafau fau I tā leni o ngā waa mato mai. O tofu siai lau whanau mai manto uma. O lau tau to luaina foi o le manto wola wha le whatua tua. E ui lawa ina manto tau teva pa u. Ai te whatutu wina I manto I lo walofa tu noa. Whaftai mo au nanga le lei uma u whaia. Mo le tau tuaina o tangata mawhatia so se tu a inga pōpō ngā o le soifuanga. Ai meisi o ngā luenga le lei o lo tau tuaina I tangata I so se awala. I ofisa matanga luenga o le malo, whalampa patonga o ngā, whapea lotu mai kālesia. Whaftai mo ia awala ese, o lo enga luea I le lanolangi. Mo le manuia o tangata e ala I lau whanau. Whaftai mo lo wha malolo ina o mato mai. O lo wha mawhanwhana ina o mato whanoanoanga. Ai meisa foi lo whamalia ina peo mato manao I mele le I tele. Whaftai mo lo file mu, ma le manuia o lau fio. Wha mawhanwhana ina, ma wha toa mali ai mato teime vivesi ai. Whaftai mo le tuspa ia, ma o fionga wa vea masulu I o mato vai. Ma malama I o mato wala, ai meise lo wanganga pa ia le tau tolua ina o lo mato vai. Whaftai sili o no Yesu ke riso lo wano, lo mato wali ma lo mato whaola. Le ngā luenga tongi ola o saunia maia, mo I mato ma le lalolangi uma, e ala I lona soi fuapa ia. Maua lo mato wha moe, I le ola fau ma le ola e whavavau, I talatu o le oti ma le tunga mau. Ia tu mau lau o fio le atua tolu taspa ia. Le vi inga le whamanu, le whane tanga e whavavau lava. Amen. Tātou pese le vi inga o le atua. Oh
whaitawina o le tuspa ia, o le vangeli a Ioane. Vangeli a Ioane lon muta po sifulu le fa, o te whaitawina le whai po luas fulu lima, a ngata mai luas fulu fitu. Whafonga mai o fionga pa ia nei le atua. O mea ia wo o whai atua i ante utou, manu o tantou no nofo ma utou. A le fiso swani o le nganga pa ia lea, e awina mai le te mai lo ingoa. O ia lava, na te awa o iante utou i mea umalava. E whamanatu mai foi o ia, iante utou i mea uma, o oufa i atua iante utou. O titu inatu iante utou le manuia. O lo manuia o te avatuai iante utou. O te le avatu iante utou, whapeo na avatu e le lanolangi. Aua lea tō tu wale utou loto, aua foi tō te matata. Whamanui tele mai le tua lo tātou whaitau. Malo tātou whalongolongo ia nā fionga pa ia. Tu mau ia te ielo na vi inga e whawavau. O te tui nātu ia te utou le manuia. O lo manuia o te avatuai ia te utou. O te le avatu ia te utou whapeo na avatu e le lalolangi. Aua lea tu vale utou loto. Aua fo i tō te matatau. Wa api le uli, wa ite foi whanua lalo, wa sina le ngalo. I le mafutanga Yesu mauna so, toi nei o seanga, ona te tala leo le filia li. Wa ngai mali atu Yesu li tau walunga o na misiona i le lanolangi. O lona maliu whala wa au i le sātauro. Sa si le fia le leie Yesu, le tū langa whainga tāo le a whea ngai mauna so. Pe atu ua nei na o i la tau. O le apei o se au vale lea. O se vaenga le nei o lana saunuanga, whala i au, wha mawhana whana mo na so. Wha mawhana whana i la tau, i tu waso whainga tāma le pōngi sā, o loo lumana i ai. O utitu i nātu i ante utou le manuia, o loo manuia o te avatuai i ante utou. O te le avatu whapeo na avatu e le lalolangi. Aua lea tōtu vale utou loto. Aua foi tau te matatau. O le lea manuia o fola ina nei Yesu, mo ona so. O le manuia lava o Yesu, o le manuia moni, o le manuia e ato o toa matu mau e whaavavau. O le upu peace po le shalom, o le upu whawhei loae, o le upu whaamawa e foi, o lo whaonga ina Yesu i nei. O whaasamo ina, ni le upu manuia, po ole file mu. O sa no Yesu ilona manuia, na te avatu i ona so. E lepe i ona avatu e le lalolangi. O tātou masani ma awala, o avatu ai manuia o le lalolangi. O te mawa inga, o le whaamalia ina i mea whaalitino. O le poto o ina whaale mawhau, o le mamalu foi ma le tau aloa. Mana tua le tala i le manuia o Esau, le ulu matua Isaako ma Rebeka. Le ana ngā uia wha ata elo na uso i Iakopo. O le tala wala wiloa, i le mea ino sia na whau e Iakopo malona tina. Ina ia whaoa manuia o Esau. Le ana tangi au wea i Esau. Ina o sa saru ane i le wha manuianga o le ana maua. O le manuia i tū tonua i Anteia. Awa velo na pale. O wha manuianga ilo na uso. O la isa ako ia Esau, na sau wha ole lo uso, wa ia ave lo manuia. A lana wenga ilo na tama, ele ai ea nisi manuia o tutoi ia te oe moa. O manuia wha le lalolangi, e lamatia pea, ile ngau ia. E ave se ina wha fosei, e tau whao e tangata wha le lalolangi, i mafua anga, ma au wala tau whaasese. E wha tupu ma seinga i wā uso, ma wha masese i aifiso ta inga wā wala lata. O no le tuina nau i manuia o le lalolangi. E moni a Jeremia, o lato fofa tau waale manua o le tama fafine alo nuu. Ua whapeane e manuia, aile aise manuia. Peta,
E ao ina manatua, o manuia whaale tino uma. O mea lofa lava mai le tua, o tofu si ai tātou. Ina ia whao ngā ina, mō le vi inga o le tua. Ma le manuia o isi uso a tangata. I hati na e ai le alofa, le wha maoni, ma mau ai fiso ta inga whea alofani, ma le ola whe tau siai. Ai ma fuo na tau lea ngaina ia me alofa, pe ase seo na wha ao ngai le tangata, ma wha ngalo i nai le tua, e ana manuia uma. O folfola ina Yesu, lona ia lava manuia, po lona file mu, o lana me alofa mo ona so, la tau te manatu ai pea o ia, pe a la tau te tea. O le manuia moni lea. O le manuia lea, na valo ia le perfeta o Isaia ana moa. O whanau o i tātou le tama. E i ngofo i o ia o le whaipule, ne atua malos, le tamaa o le whaavavau, o le ali o le file mu, po le manuia. Le fo ina vivi i aile a wangelu, i le polo na soifua mai. Le vi inga i le atua i mea au pito alunga, ma le manuia i le lalolangi. I tangata o alofangia ea. Le mauli mawina foi, le lava manuia, po le fi le mu o Yesu, i lana ngā ruenga. E peo na sa ia vavau i le matangi, ma whaafi le mu le sou le vasa. Nā whaati ai le lato fōlaunga, ma ona so. Ai maise, o le awhai loto o le fefe, ma le popole, ma le atua tuvale o so. Na maua le fi le mu o Yesu. O lona manuia malona fi le mu. Na wha malo loi na itangata mamai. Na tutuli ai vafo te moni ma nganga le anga. Na ulu i tino i na itangata e to tele. Na ia wha mamai na ile pela. Wha pupula mata o tā waso. Wha tutu ina e na oti. O le manuia le na. Ma le fi le mu moni o le atua. O lona soifua pa ia atoa. O ofo ina mai ailo na manuia. Ma lona fi le mu lo loto. O la paulo. O le manuia fo i mai le atua, o lo sili lava i mea uma e manatuai. E leo i nai o tau loto, ma o tau mawhau, ia ke riso Yesu. Aua le atua tu vale o tau loto, aua fo i tau te matatau. O le ao ngāle na, o le nei folfolanga o le manuia, ma le fi le mua Yesu, ma ona so o mtangata whātua tua uma. E ave esi ai le popole, e ave ese ai le atua tu vale. Pe a maua le fi le mu moni o Yesu, ma le manuia o le ali. E te ai le fefe, e ave ese ai le matau. Pe a o mai teimi pongi sa, mai tu waso e tofo i nai le whātua tua. Awa, o lea, ua mauti noa. O lo awo i mai Yesu malona nganga, o i ele manuia ma le fi le mu moni. Tusia i nisi tusia te stolua. Ni anta o le manuia, po le fi le mu, po le pis. O le tasi na i tusia le ata, o se tamaititi o lono fonofo fia, e tu tono o se vaa, i lungo o se vai matua malu, i se aso langi le lei. O le isi, na i tusia se ata o se manu, i lona o fanga, i se la au, i lunga e o se vai tafe, o lo tafe te tele, i se aso lo a. O fea o iata, o au mai eile manuia moni. O le vile mu moni, e le whalango i le lei o le sio manga. Ai whalango i le whātua, ma le talia o le anganga Yesu, ma lona vile mu e folo ina mai. O a lava fita, o ato o tu ngā o le sio manga, ma le o langa e whea ngai ma le tangata. E tu mau pēle tō file mu, ma le tō maalie le tangata, ua i eile manuia, ma le file mu o Yesu. Lau si le fia le tala lau iloa, e mafo anga o le pese, it is well with my soul. Lea na tu sia Horatio Spafford, o longo tala o malili uma le whanau le va. E na ua o atula na fōlaunga le o ngā samitonu na malili uai, na i tu si ai upunei, when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say,
it is well with my soul. Yo e leo soe, le mamalo leo whaafonga. O whaapopole ina pe tātou leo langa nei. O no me tutupu, ma whai nai o tātou tino. O tātou loto, ma o tātou nganga. O whaamai pipisi, o ngase o le tino, o le mawhau whao. O whanono anga, ma le vao me whaapopole nai tātou nei o na pō. Tātou manao mia moni, le file muo le li. Le manuia o Yesu, o ofo ina mai mo oe mao. Maua le te talo ma le whātua tua. Le ola wha maoni, le alofa ma le tausisi pēr. I le whaia o le finangalo Yesu. O le manuia ma le file muo Yesu, na wha mawai ai maona so. O le manuia foi le nā, na lato toe whailo ai, I lona toe tu mai. E pei fo i ona tu sia Ioane, o mali watu Yesu, o tu I tonu, o na fetala yatu le oia I ate lato. Iau tau manuia, e swafo Yesu. Amen. Tātou te talo. A le tu wai. O le o le file mumoni, ma le manuia o malama. O matou whato e se atu. Ona o lo matou wola tu ina nau I manuia, whaale lalolangi, o matou se maang salai. Ai fo e mai alo file mumoni. Ma lo manuia I o matou loto, ma o matou wolang. O matou wola I le whatu tua, I lo file mu. E leo inai o matou loto, ma o matou wola, ma o matou fam, ma o matou mafau fau. E tu wai, o matou talo ma ai oi. Mo lau wha malo longa mana, mo lau wha nau popo ngatia. Ngase o le tino, ma le mafau fau. Wha mana ina lau o fio ngā luenga, tonga fitinga o whaia mo I lato. E au o ona fo ma. E wala tuai, lau wha malo longa, mau wha manuyanga. Talo mo I lato uma, o mawhitia o no whanono anga. Ia wha mai se ina lo nganga, ma fua I atu I lo manuia. Ma lo file mu e pe ona e fola ina. I le talia o lo nganga wha mai se. Talo mo o mātou tina, ta mātou tua uma. Ina I lantou maua lo file mu. A lo manuia e lango ina o lantou tinga uma. Ai mai se o lui tau, o le soi fua o tangata matua. Talo mo au nanga le uma. O whaatino ina e ofisa matanga luenga ese o le malo. Ai mesi foi whala tonga ma lantou tautu. Tai nane lau e kalesia, ma lana ngā luenga whai pēr. Ina ia latou whaatino ina I le alofa, le whamaoni, mo le manuia moni o tangata uma, mai lau lava fio. Talo mo lau whanau, o iei mana onga whapito le tino, ma le mawhau whau. O loto foi manganga, o e ngungu e pipili malonga noa, o e foi e pole vai. Nisi foi o pu lea pele ama malos, ma fuala au ona, te iefe so swani malawe ai a te lato yala o lo wolof. So swani le lalolangi lau tele, ma vevesi ese, o no le whai longa lanu, ma winga wha tupu ma senga ese nei ona taimi. Ina ia sau nia e lau fio, au wala o lo wolofa tu noa. E mau ai lo file mu I le vao tunu, ma le vao tangata, ai maise o lanu magangana. So swani foi, ina ia whai tia le pipisi pēr. Ma tafi e sea I lo mana, wha mai pipisi o ie nele kovitis fluiva, mai le nei tunu, ai maise le lalolangi atoa. Talo mo lau e kale sia kirisiano ao I le lalolangi. Malana ngā luenga wha misionari, ina ia wha malu sielo na wha tutua, ma tu mau I lo manuia ma lo file mu, tu tono lui tau, o leo langa wha nei ona pō. Wha manuia wha ngā malo le lei uma, I so se atunu, meisi o lātou tai, nei atunu foi o mātou no nofai, mo le manuia lau tele o tangata uma. Talo mo mātou wa inga, ina ia maua mātua ma whanau, lo manuia ma lo file mu, e ati na e ai,
mea le lei mo lo vi inga. Whamanuia fo i le au whaafonga o le so, ma la tau lava singa le lei uma. Talo mo le siu fonga o le lau mua, ma ana fe au le lei, e maise lona tau wati nai, e pei o na iei nei. Soani mai, ma te tala mai whai toa o whamanuianga, mo whamoe moenga le lei uma, ua fua ina nei. Tātou malanga pēr malau fio. Fua i mailo manuia malau file mo, mātou te wholau ai, male mauti noa, i le lumanai. O a mātou te tālo ia te mā, male loto whaafitai. Tu i nātou uma i le whātua tua. E ala lava le suafo Jesu Keriso, lo mātou wali whaola. Amen. Tātou pese le vi inga o le tua.
Tu whaftai lau suntu fue mo le whafoina o tātou msini le nei aso. Whamanuia le tua i autou whaiva ma autou whiau puno no wai. Ia mawai sevi inga o le tua. Whaftai tele. Manuia le whai ungo le wai aso i le alofa o le li. Tātou whai uli te talo. Tu maumai e o mātou lunga o malama. Lunga o lau whanau puapua ngā tia i le lalolangi. Le alofa tu no tele o lau fio le tua lo mātou te maa. Le alofa silisili ese o Yesu Keriso lo mātou o li whaola. Le manuia ma le file mu o le mafutanga ma lo lava nganga pa ia nei. Se iau i le whavavau e whavavau lava. Amene ma amene.
Wa umama tatu pesa te yo matotino na ai e tau masina le ai ni fo. Maua mai la utotongi, ua o oli oli, wa maua o sa utupe o te alu te omi omi, palangi tala pepelo, ele oni tau mea moni, wa uma o lo utotongi, na alu se oli, maua mai la utotongi, ua o oli oli, wa maua o la utupe o te alu te omi omi, palangi tala pepelo, ele oni tau mea moni, wa umai lo utotongi, na alu se oli. Casino, casino, wana olo ino ino, inei papalangi, ile amio pio pio, wa umama tatu pesa te yo matotino, na ai e tau masina le ai ni fo. Casino tau fa alata, casino tau lama lama, e casino, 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 casino potoleanga, avatu ola uafe, ai au mai na ole afa, ai le tau lia le tele waso te aruna fata fata, casino tau fa alata, casino tau lama lama, e casino, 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 casino potoleanga, avatu ola uafe, ai au mai na ole afa, ai le tau lia le tele o aso te fo ina fata fata. Casino, casino, wana olo ino ino, inei papalangi, ile amio pio pio, wa umama tatu pesa te yo matotino, na ai e tau masina le ai ni fo. Casino fa apau pau, casino le tuina nau, valea ia i le mafa fau tina ola ufanau, te lofa se watari i, o sia ma pepela i titi, na noka le kapaka ai au eva male masini, casino fa apau pau, casino le tuina nau, valea ia i le mafa fau tina ola ufanau, te lofa se watari i, o sia ma pepela i titi, na loka le ta avale ai au eva male masini. Casino, casino, wana olo ino ino, inei papalangi, ile amio pio pio, wa umama tatu pesa te yo matotino, na ai e tau masina le ai ni fo. Masini le tau te tala, ai ngeno o mata, mapa ase e oe, ilana ata ata, o mono le lima se lau, ai peti le tasi se lau, ai fo i mai le fale wafia a ai o lau whanau. Masini le tau te tala, ai ngeno o mata, mapa ase e oe, ilana ata ata, o mono le lima se lau, ai peti le tasi se lau, ai fo i mai le fale wafia a ai o lau whanau. Casino, casino, wana olo ino ino, inei papalangi, ile amio pio pio, wa umama totupe, sa te yo matotino, na ai e tau masina le ai ni fo. Le fale fatupu mativa, le fale tale pe ainga, le sua mani e pe o le suka ali ilo fa atosina, o au masini i ila, o pele yo mato lima, o anei o le lalo langi, o ona pe o le masima, le fale fatupu mativa, le fale tale pe ainga, o sua mani e pe o le suka ali ilo fa atosina, o au masini i ila, o pele yo mato lima, o anei o le lalo langi, o ona pe o le masima. Casino, casino, wana olo ino ino, inei papalangi, ile amio pio pio, wa umama totu pesa te yo matotino, na ai e tau masina le ai ni fo, na ai e tau masina le ai ni fo, na folo e tau masina le ai ni fo. Wa le toi whaaluina po i tupe wha
po i maama Pesiligia o ami o nganailo ai o malama Ole nei au mai pese o pusia i le mea lo fani Ai apio i pole a kanga o ia leo o le tai tai Rauni atu i le malo o lo oi le langi A oi ai se la bona pina o tula i masavali Tatou sama vali fatasiana i le siti O le lau mua ua teu teu ina mai e lea li Wani a pena ma papaia e la poa Sauni atu i le ai na moni o lo i le langi Poto poto paatasi ma pepese tumu tumu maonga Ai apio i pole anga kamapua i anga sala uma Tala i atu i le lalo langi lelelei o Yesu Apio mai se paa poto potonga o le a mautu Poto poto paatasi ma pepese tumu tumu maonga Ai apio i pole anga e mua i anga sala upa Tala i atu i le lalo langi lelelei o Yesu Apio mai se au fai pese o le a mautu Tatou sama vali fantasiana i le siti O le lau mua ua teu teu ina mai e lea li Wani a venga mamapaia o la poa Sauni atu i le ai na moni o lo o i le langi Tatou sama vali fatasiana i le siti O le lau mua ua teu teu ina mai e lea li Wani a venga mamapaia o la poa Sauni atu i le ai na moni o lo o i le langi Samoa wa tini o wa ato a tino lau au apo le ngava tawa lea ma lau tino i malo Samoa wa tasi i lau toa le manu Samoa Ua awai nei Samoa Samoa isa sa e masisifo Sole fetua Ua susulu atu i numama Le manu Samoa le ai ua mua Mua Tula fale i la lo i le sami Fai ma fale i le langi No foi au ai longo i le sao Ma le fale le Sa tulu tulu i tau Samoa le fale se la Oh
manu Samoa longo ai o nuu mamao. Nau maula kapito to te tele tulu inga o le sami ma le lau ele le manu Samoa le a fo iua le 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 ilo wa ale le manu Samoa le a Samoa ua ea tupulanga umau Samoa tau tua na lau tau tua upula o mata mafa amua mua la vale atua. Ole poli mai le nei mai Hawaii aloha le manu Samoa ma le kapeteni ia whaamanuia o la asanga i le tanga vai o Amerika o le ae tole a le sa o la maanga i le la le manu Samoa lea Samoa ua ea tupulanga umau Samoa tau tua na lau tau tua upula o mata mafa amua mua la vale atua. Tau tia pango fie la ufengai nga tui mai le muli papanga i atua ai se i fai la utau tua i lo ai ngau sa tupua ai balu fo ia i tai no mali e toa le manu Samoa lea Samoa ua ea tupulanga umau Samoa tau tua na lau tau tua upula o mata mafa amua mua la vale atua. Manu ai matutu i la lota li sapaya le manu Samoa ina ua fai o le samalinga o lau foa i whawhetai tele i le au la patai ma le sau ele tutu i la mamanua se i lango lango mai o lo tawa alele le manu Samoa lea Samoa ua ea tupulanga umau Samoa tau tua na lau tau tua upula o mata mafa amua mua la vale atua. Au mai le mawai nai fale kuna manuna manu Samoa le te tiwai o manuna e te vai o manu fo i e te talo ai so e feilo ai i pu e o manu Samoa le manu Samoa lea Samoa ua ea tupulanga umau Samoa tau tua na lau tau tua upula o mata mafa amua mua la vale atua le manu Samoa lea Samoa ua ea tupulanga umau Samoa tau tua na lau tau tua upula o mata mafa amua mua la vale atua.
ai le alu malanga Mala au iana au anga Le matai watu uatu Motale nio la tau le ma E fua fua i le tangata I le mea na te mawhaia Maalu le na ia tale ni e lima Ua wha atawina Maua mai ai o le whaasilina Awa sanga lue ina E leo le matai wa whaalongo i ai Le au au na le lei Ulu wha le maia Le fia fia o loa li Le ata mori lea Le au au na wha maoli Iai le lua, man whaatua tua Whaata watu malona loto Tale lua toe whaau popo Leo le matai wa whaalongo iai Le au au na le le Ulu wha le maia Le fia fia o lo matai Le ata moni lea O lo toke le abesea Alu le taxi ua whaake poto Wana le nofo nofo Wa ia ele ele Mana nai o le ario Leo le matai wa whaalongo iai Le au au na le anga O whapolo i una Le tomi salo nofo anga Le tau whai tangi a wehe Le mawoni polo i Mateine, uai ula upese, o e te ulu te toe sele sele, le aso o le sili siliese, ma au ma, o se tane ni, o foa ina mai le aliki, ya fio mai le matai, o ma apea o the fai, le manui ai fa apapau, tanto te ulu fale iai. Matina o tama mateine Uai ula upese Opua e te lulu te toi sele sele Le aso o le sili siliese Wa'au ngā o se taleni O foa ina mai le aliki Ia fio mai le matai O whaapea o le mai Le manui ai whaapapau Tanto te ulu wale E manui ai whaapapau Tanto te ulu wale iai E manui ai whaapapau Tanto te ulu wale iai E mawai mare maka fufula o pese maka fakunga o maka launga fa nga melelei e kia yese mea maka funga e fauanga o malava mo kaku o langa wai lua vaenga le vaenga lei mare vaenga o sama o wai lei lava lo wola ma eso so mai le mo yala wai siro skai lo nga o le mamu e kama a wa o le o inga so o e fa ma le me so o malo malo karianga e
ola mafau ni o langa ngai ale yakuru sa o ngoko ni wanga tole sunga karia se fau kwanga ya maku upu fa mafau fanga upu madi fa kangi pe fa aka se sunga solde mole mole se sunga solde mole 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 ka molonga o langa fika lei ma fa nga kau ma fa nga ma ngai lo langa ya so uma e ke fa ko ko ingisi ka nga ko fia mo se fa la kanga ese fia kengi au ku fia kamba langa fika fo ka ika lei se nga sala a o ma ko la unga fa fa ku a ko nga nga mo so ku a o fa mo nga lo ko ma la lo a ese mai ma fo ko ma sa salo fa ma o ngi me iki pule me ke ai au ngi mo lo ko feki o ka ko langa do langa ka ku ai le ya fu le mo se me nga ma ngi me ka ua alo fa ka nga ka uma ai nga mo ba ku e fa si sili le lo fa le ku se sunga solde fa longo fa pangi lo le pusa e mawai mare maka fufula o pese ma fakunga o ma fula unga fa nga mele lei e ke ese me ma funga e fa kwanga o malava mo ka ko langa wai lua va engo le va enga lei mare va enga o sama o wai le lava lo wola ma eso so mai le mo yala o wai silu ska ilo nga o le ma kama o wa ole o in so ai fa ma o le me so e malo ka yanga e ola ma fa fa le yo langa ngai ale yakru sa o ngoko le wanga tole sunga karia se fa kwanga ya ma ko upu fa ma fa fanga upu madi fa kangi pe fa aka se sunga solde mole mole se sunga solde mole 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 se awa
Temita mita ilona sataro awasaya maduwa imoa ele mafai ele oti le tungamana manu maloai awale sigi sesina ilona mafafa ia ola oima uletangata anasala amolo sataro muli muli mai ia te au Amulo sataro muli muli mai ia te au etatau ona mo mai lo sataro Amulo sataro muli muli mai ia Yesu wana oia te mawai on file mu Wale ai lang se tasi wana oia mai le lawi na awina mai tonga na oe ma we tasawa tu Sauro tao yai ba ava ai wala talo na toe apio mai Talo fai lo ufa aola fai afuela ba ele ai sonsala Pe anu petongi ai tangata ai tabalingo bulaba Wata unu wa mai ai fai lene mo Amolo sataro Muli muli mai ia te au Amulo sataro Muli muli mai ia te au It's tau Ona amo mai lo sataro Sanse itato amo Amo fatasile Sataro Sataro Mamuli muli Ia so uma uno otoe Amolo sataro Muli muli mai Ia te au Amolo sataro Muli muli mai Ia te au It's tau Una amo mai lo sataro Amulo sataro muli muli mai ia Yesu wana oia te mawai on file mu Wale ai lang se tasi wana oia mai le lawi na awina mai tonga na oe ma we tasawa tu Sauro tao yai ba ava ai wala talo na toe apio mai Amolo sataro Muli muli mai ia te au Amolo sataro Muli muli mai ia te au It's tau Una amo mai lo sataro Sanse itato amo Amo fatasile Sataro Sataro Mamuli muli Ia te ia so uma Olave uma yai Aso olo ototo Mae muli muli Ma muli muli Ia te ia so uma olo ototoe Early in the morning, she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies.
smiles and wipes her sweat up from her brow. Continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefree, she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya.
whaatau mo o e suna O le nei o te whaatau mo o e suna O le nei o te whaatau mo o e suna Talia maya itanei Talia maya itanei O uinga vaungata Mau uinga masesei Fulitu ai leleanga E whaasang ai lelele Talia maya itanei Talia maya itanei O uinga vaungata O uinga masese O he fulitu ai leleanga Ai whaasang ai lelele Lo utamai ua o salamu Ua o salamu Ua salaya e whaamangalo Amangalo Ona paulea o la utatalo Lo utamai ua o salamo Talia maya itanei Talia maya itanei O uinga vaungata Mau uinga masesei Fulitu ai leleanga E whaasang ai lelele Talia maya itanei Talia maya itanei O uinga vaungata O uinga masese O he fulitu ai leleanga Ai whaasang ai lelele Lo utamai ua o salamu Ua o salamu Ua masalaya e whaamangalo Whaamangalo Ona paulea o la utatalo Lo utamai ua o salamo Leloloto omoana itele ayo te alu Esu eya o ele pele Peyo le oso a ele la Susulu mai le pongisa Wana o tele Umai o umafatianga Wana o baby Suya yo ulangona Na o ilofatu lefa amemoy Etumau lo ungelotoy Ele ay sa tasi isili Tumau pea o elo honey Lola lele O te tiwa ile fasane Ay oy mose Wana o baby Say fine my name Ta umay mo ita o se talalite To a pair, the time me mom na over aya oela udia le ai se fa alua ina uma onga la simo oele o tinga ma faiga ta tu mau pelo ualo fa oh baby oh tele over ayo lo na uma yo uma fatianga wana oh na o ilofa tulofa amemoy etumau lo unilotoy ele ai se tasi isili tumau pea o elo honey
be the only one. Know what I know now, I know that love is love. E na o oi o te ta upino atu tia. E le mawhaia e se tasi o na abia share. Na upele o oi o lo walo whalea. Ta umaya fushi mai a te au dia. Lola lele. O te tiu e I le pasane. Fai oi mo se. Wana o oi baby. Say fly my name. Ta umai mo ita o se tala today. Hey. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh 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 na na na. Everybody on the floor ready? Yeah. Okay, We gonna do this. Let's do this. Come on. Now everybody out there getting down. Tell me, are you ready to roll? 'Cause I'ma take you to another rhythm to hang loose with my bro. 'Cause you know that's for sure. So Hakuna Matata, my brother. Dili aile wada. So solo your ear, lava, lava. The days is getting hotter. The sun will shine. It's okay, fine. Siva mai, ile pose, oye sayao. Siva mai, ile pose, oye sayao. Now me and my lady was up at the club and she asked me if I could show her how I dance. So I have to let her know. So I had to get a suit on, get a move on, get a groove on tonight's boogie night. So Siva mai, come on, come on, come on. Siva mai, and let her know. Siva mai, and let her know. Siva mai, and let it show. Siva mai, and let Let me hit you with the big of my ties and Siva mai through the night and you don't need a dollar. It's free by the seas and the cool pine trees. Don't let the coconut hit you on your head. If you get a boogie with this, it don't matter to me. You know me and my bros, we stay party free. From the get down to the MPC 3000. Got the strumming of the guitars to put your critics on the smackdown. Time to get this party started right. Yeah, Tony, night. Emma, Nongi, right. Time to get this party started right. Yeah, Tony, night. Emma, Nongi, right. So what you see the man? Siva mai, ile pose, yo ile sayao. Siva mai, ile pose, yo ile sayao. O te feel se vai lima, awa e malulu le weather. I drinking by the tree and the sea and the cocoa seeds and the Moses will fall up a layer. O te feel se vai le si samba, malesha la bamba. I shake it from the left to the right to the front to the back 'cause the bigger my time, no care. Come and kick it with me, and get the jiggy with me because I know you feel like dancing tonight. Yeah. Come and kick it with me, and get the jiggy with me because I know you feel like dancing tonight. Yeah. Siva mai, ile pose, yo ile sayao. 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 As the sun sets, the cool breeze like a piece of you.
ta i pe alunga uma o le nei la lolangi Sea o sautani a pai wa e no Negro boiler, rum of my yard, rough negro boiler, rough negro boiler, rough negro. Si manu le ea, si chau ina manu. O i cha ea le fa a pongai. O si chasi i la ua ai. Don't say to me goodbye.
Toi whaatalo whātua whaapoponga o talafo mai le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. O le vi inga mal whaafitai le atua ona olo nā lofa ma lona anga le lei. Ua whaamani ei nai bea tau mawhainga alo ma whanau o le atuna o lo o ala i te tono New Zealand. O se fianga sili fo ilea mo se tasi o alo ma whanau o le atuna ua ilonga i musika le tō whātu i langi inge le se ete. Ina ua ia au sia le whailonga le fōma i o le tō whā maneno i musika po le PhD, le Doctor of Philosophy in Music, mai le University o Kilani, le Auckland University of Technology. Wailonga le fo ialo le atunu i ona tō mai maanga wa aile musika, e le ngata i tutono New Zealand mal Pasifika, whaapea ma le lalolangi. Sa whaululu le tō whātu i langi ingelese, le Performing Arts i le Oceania Centre for Arts Culture, ma o onga Pasifika i le University o le Pasifika i Fiti. Sa tau a awina fo iai le whailonga le Creative New Zealand Senior Pacific Artist Award. Ona olona sao le whaalauloanga, ma le whaatinonga le musika Pasifika i tutono New Zealand, ma le Pasifika le tausanga luafa ma le iwa. Sa matoa mo miaina lona to mai, e le ngata ia o onga o leo i au whaipese, ma tūlanga wha musika, ai whaapea fo ile tusinga o pese i le lalulangi. Ma sa wala au ina fo i e whaiesana whaamatalanga i le World Choral Symposiums i Saina, Iapani Makoria i Saute, e whaatatau le tusinga o musika e langi ina e au whaipese. Mana saini ai sana kone karate i le lua fese fulu, e ave ai o le pule mo le itu i whaafia po le Entertainment Manager i le whaalinga tele le lalulangi, po le World Expo i Shanghai i Saina. Sa ia whaatuina le Mana Choral Festival lua whamalefitu i Fiti, sa hatu uwhaatasia ia o ngā tūlanga lua mai tu malo ese, whaapea fo i lea tu Solomona, na sa lala watu lea Polkalame i Samoa, maisi moto le Pasifika. E anoa i vaenga Samoa meina le to mai o tuilangi ingelese, i mea tau musika, ma o ia fo ina tāpena ina matusia musika mo le tatalanga ma le tāpuninga o taalonga tupulanga talavou, mo malo le taupulenga i Samoa, i le lua fese fululima. O le taimine o lo unga lue le University o Massey. O le tō whātu i langi ingelese, o le alo le sungalta ina malo lori sati sone ete, ma le whalitua i awhi reni. E tusa ma le whāse lau fitu sifulu o noafe, le au wha inga o whana witi, i le vāo le tailima ma le taisfultasi tau sanga le mātutua, e anga wa amo le tuipuipui a le whaisa, le ele o toe mamao na matafa ngā solo le ele atunuu. E silia ma le afa miliona le awha inga o tuipuipui, na tau nui ni usila le whai unga le vai aso taluai, aulu mana i ele wha ngā solonga o tui o whana witi, i le asonga fua le vai aso fau. Wasuia wha apitua le malosi ma le te leo le vaila au le whaisa, leo le awha i tu inga mo whanau, i lalo le ta isfululua tau sanga le mātutua, petu sa ma le tasi o vai tolu le vaila au, le tu i tangata mātutua, e mo mi e whana witi le valta i lima malta isfutasi tau sanga le mātutua, ni tuipuipui ta ilua o lea vaila au, maolo o fautua ina, le ta i valu vai aso i whaavava ma mawa i le tui mua, ma le tui lona lua. Ui i lea e mawhaiona te whaapupu i le tolu vai aso, pe a whai e mana o mia, e lea nga wa atamaiti lalo le ta isfutasi tau sanga le mātutua, i le vaila au le AstraZeneca, e lavani a fianga i tamaiti mai le vaila au, pe a mai ona tui e pe o le fulu. Na ta ue whape o se tasio mafua anga au tu, mo le whai o tui pui o tamaiti, ina ia whaiti tiainia a fianga o ia i lato, pe a fie le vairusi, ma fisosane pui ai le ainga atoa, mai le COVID se fuluiva. E tolu se lau ta lau whaasalaina i tamaita i fōma i kaya poi, lena mau o ia tufai nātu i tangata ni whaamaoninga pepelo, e whaailoa ia mawhai ona le whai o lātou tuipui ala COVID-19 fuluiva. Sa ia o oina fo i tangata, pe whaapewheo na whaongaina ia whaamaumaunga, ma o le ala lea na whai ese suenga, i le tamaita i fōma i le māsina o te sema, na ta wale Medical Council i le amatanga le vai asonei, wa le to e whaatangaino na whaatino le au nanga whaafomai a Dr. Joni Girard i tutono New Zealand. Ma o ia lava na talo sangai ave e selo na ingoa mai le restala ma sa amata whaamamaluina mai le aso luas fululua tese malua whelua tasi. Na ta uala matanga luenga soifua maloloina na tupule soltu la fono le tamaita i fomai i le amatanga o te sema. A o iai pe le whaasalanga i le tolu se lau tā la,
Peitai o le wasuia wasi tia le faa feta la. Sa fasiling ia fo ili tamai tai fo mai. E winga iluna whaongaina o se itu ainga o suka ile i whaatangaina ilana pisinisi suka lati. Sa whailo ele matanga luenga o sui fo maloloina ile asoana nafi, le to olua sifuluvalo o tangata na whaamaunia le COVID-19. Mai te tono le atunu o, e au fia le to whaasai wairu rapa, ma e iele pi itanga i tangata i to olua, ia ua whaamaunia i te tono o loa hat, e lunga la ititi ato le tasi o vai tolu, le numero tangata i wairu rapa e ngava ai le tui, o mai a ona whaia o lato tui whaau popo. Po o le tui lo na tolu, ma le iwa tolu pasene, o mai o lato tui ta ilua. Na ta wes so upala matanga luenga soi fua maloloina, o tangata i to olua i loa hat, lea ua afia, sairo torua i se teime le i mamao ato, malo o wha awau pesa su engai wha amaunia po o fia na mafuai, o na afia le vairusi. O isi no whanga fawia ua wha alauloaina, sa ele so tanga matangata wa afia, e au fele ofisalo wen si loa hat ma apa hat ile taia o le asolua. E whani no whanga fau i wairu rapa, sa whailo i se teimi mua atu. Ile hat valley e sifulfitu a felima se lau valu sifulfa tangata ua mai o la tautu i te tolu po o le pusta. Po le whātolu pasene o tangata anga wa i le tui pui pui o le COVID se fuluwiva o Wellington e tu sama le wha se fululua pasene. Ma le tala i ta'alonga, wa toi wha maamulu e se le teito ofito le olupeleki ma le awa tama i tae mai le ta'a melusanga, a le lalulangi le whai le masina ne i se pānia, o na o tuutuunga ni usila i ona tua oi mo le COVID se fuluwiva, e whainga tāpe le mawhai ona toi ulufale mai ni usila le au pia wha pe awa le ta'a melusanga, o na o le tūlanga i awanoa. O lo o yele wha anau naunga le au ina i awanoa le ta'a melusanga i Vancouver, e la tali whai unga le masina fau pe tae, ele o yei fo isa tūlanga wha mauni o lea wha anau naunga, o na o tuunga i whemalanga inga. Tala fau ia mali si ufonga le laumua, mo le nei vahenga o le awauli. Whatalo whātulu tātou tino o se isi whaopoponga o tātou telefou mai Samoa, is mai al whaafonga. E tolu whale televisa i te tonu lea tunu ule o si itia nei le ta ilua se fulu tolu wāwhetā la le tupe te tongi, a ngā e le kompania le SDCL po le Digital TV, e le masina e tasi. O ia whale televisa o Fiel TV tasi, TV lua o lo whātou teie le kane sia e whakasa, ma le TV tolu. Whamaunia mai le pulisili o fiso le puli whatonu, le matua nisa futai fio Purcell, o mai au nei wa ama ai leuloi longa o le tau faule nei, en o atu i na atu reporti su etusia mai whale televise te itasi, ma toe whetu na i e tau o tupe te tongi atu e ia whale televise, a ngā ili kompani o lo vesuia ia whaasa le launga le teimile nei, e le digital, o isi whale televise e se mai ai le tolu lea, o loo lātou tutongi ina le se fulvalu wawhetā lai le masina. O aia inga sa whaatatia mai le whale televisa le digital, whapea fo ima whale televisa le antunu o ile lua awhe se fulmale valu. E whaola whaataita ai ai tutongi na o le se fulvalu wawhetā lai le masina. Peitai, sau no le matua, o lea tu unga na whaia a mai a le ono masina, o na toi ilo leo se tautala whengai. Walua tausanga o ola whale televise le tau lava lea e tasi, mai o lana ngā luenga fo i lepe ana sau no le matua, o le toi ilo tau fau e tāla whea ngai matupe maua whale televise umele antunoo, matu i nātua i se reporti di kāpeneta mō lana whaai unga. O lo lango ina le taitai o le tua ngai le fuafanga wa amato na whaatatia nei le whainga malo. O le tatongi le ilanto o lo malanga mai atunu e whafo i le antunoo, lo lātou whaanofo e sea. Peo na sila fia e lua se 40 miliona tā la le tupe ua whaalu taru mai le lua tausanga. Sa fisoa soani ai le malo i le whaanofo e sea o tātou tangata toi te liu mai le atu nuu. Whaai loe tu le epa lupe soli aisa i le malie le ngoi. O le fuafanga le whainga malo sa whautu ina i foi i lātou le nā taimi. E na ia tutongi lava le tangata lo lātou whaanofo e sea. Peitai o le anganga sa i le whainga malo i le taimi. E na ia fisoa soani o tātou tangata,
Mai o Samoa le tunu mua na o lato whaile ngā yoinga whaapea ma muli ta i e fo i New Zealand. Pei ta i o le tausangan te nei na me ia se ai New Zealand mai le fuafuanga lea. Ona o le wha umi pe o le wha mai. Ona o le tau se fei no se lenia le malo mo le wha soa i na ianati na e. O le fuafuanga le kapeneta na wha i loa te fono o le komiti o wha avlave tupu wha fua se le New York. Le a fionga anga fili tō mai mano Sherm Leo. E le feilo inga male au tu stala le vaiaso le nei. O loo wha awau na wha tala noa le kapeneta ai inga ma tu langa e sui ai. Le fuafuanga sa iei mua e se isi whainga fau. E se fei tupe wha soa lo tato malo. O loo toa pe sa moe le te mire nei male ai ni lapata inga mai le official wa ai tau i muli noo. Ia whae lua ia sa ta milo le Pasifika. Le foi na afia i se vaenga o fiti i le vaiaso te nei. I le vaiaso le nei sa na ona lapta i o le mamafa o timunga. Ai le o iai se lapta ingo se whae o noa afia i le atunu. Mai o se vaenga whaatupula i o whetaya ingo sa vili ma timunga o loo ta oto lele tui mātu o le atunu o fiti. O loo ngā ngai maria na lava pe i lungo Samoa. Ma au mai ai timunga mamafa. Whae lo mai lo fiso tau mai se pepo whaamtalanga. O timunga mamafa o loo whaamalo sia pea mo lau whanua o Samoa. Mai ono iei lea vanoi a vea hai malapata inga. Pe antu mau pea wa inga mamao mo ia winga lolo wao le tau. Ai o le poa nā nei lava la tau i le vai atu le talo le tau. E a waoa, mai iei nisi o teimi timunga to ulu vava solo ai. E to ulu mamafa foi ai pupu. Wha pe wila ma whaititiri e ono iai. O tala fo wia mai Samoa mole nei fo iaso, man wia lo tātou tunu o whasoi fo ia. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Say
E whawhianga ma le sunga ia tuana i matia tiunia vai lua ma le vi o le fianga o le au waa. Io e toi wha amalo ma toi wha atala whatu e le taimi o le tātou tautua. Se fulu ma le fitu minuti o te enele tu la se fulu ma le lua le si fonga le lau mua e Wellingtone. Ia malana tautua wha au pea i lunga o le tātou wara leo le tasi ono. Tesi ma le tasi wha mo. Whatalo whatu ai le tātou watinu. Ia e mai se fo i la tau leo o mai mo mai lunga o le tātou Facebook. Ma lunga o le tātou YouTube. Nei taimi ele ngale fo i lea e whatalo whatu fo i. Ya ila tolo fa long mai lunga tato Apple Samoa Capital Radio Apple le taimi ya o mana wala fo ile va ya tu le tato le taro le tau le lo monei Wellington fa pe fo ile vai ngo por rua le lo yel tato ofisa autu ma nei la va le tau ya ma to nei por rua sulma tango fiele la ya lo malu fo sa vili le taimi ya yel manatu lo fa pena fo iso se vai ngo lo langi lo e ngalu ai le ngata ini usila nei Australia America Samoa Hawaii Canada ia ma fela foi se tunu olo e ngalue me le taimi ma e fa longo mai ia po na foi ua mana vanga luenga na tunu olo e ai alo e mafuta mo le tautua si fonga la mo le taimi ole uli ia i matou nei New Zealand ia e fa malo ma toi fa tal fatu le o tatu iai i le toi aso muli foi o nga luenga ia o le nei foi va yaso ia o nis foi o tunu o tai ao la to Australia pe ona i America ma Hawaii ma America Samoa ia o matou New Zealand ia le Australia nei le aso muli foi ia o ngā ruenga lea tino mai la tolo o ngā lue ia me lea toi wha talofa ma toi wha malo atu ia inai mātua ua tari fo i sua le nei taimi ma wha alongolong mai tono a inga mai se fo i tono mo ta ngase ia mai se fo i ia i la tau o lo o ngā lue ia ua fo i le vainga o nei o tātou matua tausi ma nei mātua i tono a inga ia ma pēa le fia nei mātua ia ma whaifa lese kuka ua fo i ia le tausinga o la tau manatua la tau whala au i oi wha manatu pea ia le nei taimi ia wha manatu ane la tau whala au le taimi e inu ai ia i taimi e umai la tau tau maftanga ia au i la tau lo ngā le lue pere nei taimi ma mawhata mai le tātou tau tua le nei auli ia toi wha malo ma toi wha tala whatu ia le wha ua se e mai le nfoa sui e fo i le tau tua ia le usa tu fwe fiso sa tau mawhuta mai i le tai au na le la ia le ua se atu i elon fo vai loa i whawhatu le tātou fisa whasa lau ia le fo ua whatasi mai fo i Malaysia mari whai valu ia mātou te ngā lua atu le yaso pato amahai a fo i le tātou tau tua le fiafiana nei i le itu lai lima ia ele ngata i le tātou ala leo ia whape fo i le tātou Facebook malunga le YouTube ia mahai ala le tātou tau tua i le fiafiana nei ia i le itu lai lima me lea ia mau pea le ki o lau le tio wha alongolongo i le siufonga le la mua tasi ono tesi ma le tasi whambo ia e whape fo i le tātou Facebook malunga le tātou YouTube ia tātou weva eva tuai ia me whaisi tātou popo ma no whaisi tātou pele swipi ai mo i la tau lo whia ilunga la wana nei taimi ia na ona wha manatu pea le saonga le muu le ua whita avale ia tele fo i la ua whita avale la lo o wha alongo mai lunga le tātou e manuia fo i ia ngā ruenga lo whengai ma utau ia ilunga la wana nei taimi o le pisi e mo i la fo i o aluatua nei le tai ao le la atale valu ilum leva alele i Wellington ia ele o pisi telefoni ia o le taimi na masani ia ona pisi ai ia awala i lungo awala ta i lungo o le taimi feo ai fo ia tangata o ngā lulue ia pe o le taimi na o le fitu valu ia panga o aluatua na le la alu Wellington so le ele o pisi telefoni la le awala na winga o le tele lava fo o le tātou atinu i nei New Zealand ia o lo fa o pe malo longa a me se foi ia o le pisi foi o walele ia e a onga wa ia e lo fo ia onga le whanau ia ona pisi lo fo ile o le wala ia ona i whanau o lo fa o pe la tu malo longa ma ta faonga ia malo lava le ia ma tu a fule e felta faoma ta pena foi ia le masina fo o wa fo ile e ia onga nei fa ia onga foi ia fa malo atu ia e manatu ia ona fo wa amata foi ona ta pena foi ia le toia e yo o ngal fana ia e malo fa nga tau fo nei taimi ia fa se malo longa ma ia lava leile le ngata le tino ma ma fa ia e ta pena fo ia toia ia o ngal masina fo ia e mo to uma lava ia lo fa ia e le tatu proclame le nei o ri tasi ia ona fa tasi me fo le fa le tua malo lo freni ete ia wale proclame le ina ila watina o le lua afe lua se fulu ma le lua proclame amata o le lua fe lua se fulu ma le lua si fonga le mua le ina ilau tina pe tasi ia mai a foi le proclame le tula lua ia ona fa o foi leo tatu fa fianga musika oni si foi o ta upu tal no atuai ia se ia pa ila foi le tula lima le fia na nei ia ai mau mai pea ia le mai mo mai ma le fa fo mai ia i fa fianga le la tu inatu
ia whaatalofa atu ai, whaatalofa atu leu se alo ese, e po e fua sale, ia po fese mea lea ua se o ngā vaenga o New Zealand lea ua ngā iele sunga ia, ia watasi lea uso e whelo e tā vale, e me lea, ia, manuia fo ile whenga iei ngā luenga i lunga lea wala, ia whaatalofa atu fo se uso a wawasa a via leo rua ia lii, no mafuta mai Amerika, ia, lo vatu malole, ia, malole le tafawari san murianga, ia, whapea fo ile tina ia sina leo, ia, o le whantuia po nita la faele, le uso ia tō nufi, ia, ma le tamaitai po le whantua, ia tui whaasina, fia, tau vau, ia ma le sunga ia pula, ia, o lo mafuta mai fea, ia, malo, ia whapea fo i whatalawhatu le tamaitai alilani yoane, ia lo mafuta mai au kilani. Ia o le ulus fultona minute o te nei le tu la se fulma le lua musika o le nei auli. Ia o la fo fa mai mai le tatu o tino. Ia fai mali mai tatu me o le nei auli. O fa vesia o upo le pese le sa upo. Ia Nato Brothers fia vatu le ngol pese. Ia fa talofa tu foi. Ia saninga na mula ulu. Ia sione moana tawa iloto. Ia pia sa ola pia sa wa. Ia malo. Ia va bevole sunga ya Anesi Sale. Ia mafuta mai sini Australia. Boy King Nato. Little much without you by my side, but I don't know we was never a lie. And everything you told me is true and you're right. But before you say something, don't wanna hear you say goodbye.
Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Ilua
mai longa ngu kope mai lai i mai ole moli se iva aila i aile awali umai o se ala umai i lo lima ye mau le mute ai no fo ai le pakua solo llevado si la va o le mate y le me un fo mai ya ulupe o le fanua o fia ai ya wa o la i lo tona ngai lua i le fanua e mafua ana le o le na na i ala a o pe a esele o ni pe ale la ele ele se upe ma walu na su i la vale puru tele o pe mai lai i mai o le moli se iva ai la i ai le awali umai o se ala umai i lo lima ye mau le lupe ai no fo ai le pakua kope mai lai i mai o le moli se iva ai la i ai le awali umai o se ala umai i lo lima ye mau le lupe ai no fo ai le pakua Le whawhiwhianga nei teimi o lea uli, ia o nei pese nai sui whiwhiro ia to wa fo ele whaafonga mani mai mo mele tātu atunu. Ia au whanga solo fo i tau mawhatanga, ia mamalo longa, ia mawai ainga o le nei teimi o lea uli tātou New Zealand nei. Ia ea ngā fo i mo i la tau i o loo, whanongono mai so se vaenga o le lonolangi. Ia o iei vaenga nei Amerika lea uanga ia tu la tau, ia wha solo atu la tau lea fiafi, ia ua tea fo i le ono lea fiafi a la tau. Ia o le teimi maa nei ale nei o le fo i le ua maa lule, ia ta ilo ia po le ale teimi po susuru pele lai Amerika wa te ara fole ono i Amerika taimi nei lono winga ia tātou New Zealand ia o la e au ia ai la langona ia na ufa solo foi o tau le fiafi ia ia nga foi wa e foi nisi na ma na nga luenga fa solo foi na marolongo le fiafi na nei ia ma fai sina moe ia tau foi le tau les Friday ia tau al melea ma no fa ma futa mai tātou tau tua ia ale si fongo le mo ia tātou e va awal fa vesia pe ia upole pese ale nato brothers le na vai ton leila ya fai mali mai tato me ole fai ya na fai mali mai tato me ur fa vesia fa talvatu le sa Samsoni fai la unga ma lo lava e fa pe fo ile tmatai ya si neta matale ya ole sunga la mauta si au ua ya fa talofa fo ya el fatu ya Marie alosio ya well tato fa ngale pese ya le se me la le fia fua fatalo fatu foi ia il fatua fai pe taula ma futa mai Washington e America vai mana ya o le uso ya Simon Tafa fia mta ya o le la o va tu ma lo le ma futa mai ya fatalo fatu ma lo foi le mai mo mai ia il tatu tau mo ni foi le to yang ya tu nga wenga ia ile fia na nei ya va pe foi le fatua ia tau vao elna ya ma mai li silea le ma futa mai o li silea ya o era kapa ela safari tupe fa malulua tua ia tam fai tua i to suafa fa pe fo ile sunga ya aveiseu ya ma o ile silea ma futa mai ya na rapi and net and seta sotoa ya fa malulua tu to suafa ole tam fai ala watu ona ole tu te fa talo fa mai ya ma to mai mo mai tato proclame fa talo fo ile sa malesi va yo ia o umana fai le postal tama loa lena live ai lunga Facebook ia vatalo foi le sunga ia to o kai sala to vai mana ia tupu King Penny vatalo vatu malo vatai mafta mai ia maleso ia 5 pula hey te lo pare ale un ala tau de awole NFL tapu ilo tamo 5 pula ia malo lava mafta mai ia fa fianga so ifiloi ia ai le vatu la tato pese ia ile le matangi le ua lapta ia fo ia lisi vaenga o New Zealand ia East Coast le pe ona failo mai le taona leila ea o le matangi e ngoa ia kouri ea fea se taimi o le weekend nei po le ia ma po le taimi fo o le amatanga o le vai so folk ia inisio ave mal losi o le afalea ia le ola pata ia il vaenga le East Coast ia ina ia tapena pena ia pe fo ringa mai
Le lo po le fa le ini vaenga ia na mai tau atu le na sau mai o fea. Le na mai tatu tala mai Samoa. Le sunga ya ta Salem Sam. Ya le na mai tatu tala mai Samoa lenta o fo inisio vaenga ole o nai matangi ta wa fiel tatu tunu. Ya e pila le lo po le a. Ya tasi mea ya o Cody. Ia no winga ole tama. Ia ta lo le tama. Ia ole matua malosi ala por tama loa. Ia wa tasi me ia fo ia fa fo le lengo ia I tama ita fa si malosi. Ia ole fara le mana matangi le o la pata ia fo ia le East Coast in New Zealand. Le ita pena ia wa fo ite wa fa fo ia le vaenga le fo I tala fatai ia uma ma ole malosi matangi I le fa ingol version nei pole amtanga fo le vai so fo. Wata es 45 minuta I ona tale o le tula tasi proklame ina ila utina ta pena mai ai le faltua malolo manu malo ferni te fatalo fat foi trenga ya ta fa tamana oi o saints o ia o te tapu ai te au ia le ingo le saints pe vole au le Saint George ila wara de I Australia o la au ana ile la piliki ia le foi la meta watu ia pe ole au le saints le tapu ia ta mo pula tamo lima pula ia tamiti le saints ta o le saints ia tamiti foi o sangato pindi au pa ia ia malo le mafta mai tata o tunu se fonga la mo man fa fianga se filoi fatalo fata foi ia ile nai le fa na o tata o tunu le mafuta mal le taimi fa inga luenga inga luenga foi inga luenga fa vai taimi tama mana tina ia ona tama mana tene ia o lo ngalu nga fa vai taimi le ngata I tonga la au ma fa toanga ai fa pe foi ia fa fa simanu melea ma lo la vale ma fa mai ia se tato watu le fa fa ia msu fi lo ia tu na ia tato fainga ai sto es full 1 minute ona tale o le tasi ma lo la fa talo foi le sunga ia Floro Teo ia ma lo ia tato watu le tato watu no le ofiti.
Ole pese fiti na ya mane fo ya wa fo nei tatou nei tatou fiti fa fonga mai le nga lu fa tasi manisi o tatou tinu ya mama ma te fo fa sa mo me le ya sampura minaka ya fa talo tu le sunga ya le usa Hans le ma ya va talo Hans ya mo dio fo nga lu nga lo fenga ya nei taimi fa be fo le sunga ya ave seu ma lo fa tai fo il fa ilo mai o le taimi o le tinu na tu te wa le tunu ye le o la tatou lo ya o Amerika la ile sta mai o le matua te le o le tunu va ile ese time ya on Maryland le no vai tu ile sita to vala au tatou pa anga le mata to o le wate ele ono i lato stete ya le o le stete le o Seattle ya fia o le ua la tale fa le fiafi o sole ya malo fa tai tele lava le mafta mai malo fo e el manatu ya o solongo manu ya fo ile au mai o to ina tunu mau ina fo ina tele fa fitauli yo tau ma fe vai inga le ngata ile o fa mai ya el manatu o tau fa i tutusa ta tau le pui ngale tua ya ilo to so i fo ya o to au mai ya tunu o to ngalu we ai fo ya mama futa ma tau sei ma inga ya ai malo lava le mafuta mai le o to 10 minuti ona tale o le tula tasi e fa o pelta to maftanga pe a umal pokla mele ina ila utina le tula tasi anga ile tu la lua ya ona to e mata fo ile o le tatu maftanga mele o tu ese tanga ma tanga fi share tatu Facebook ya pa wana lo so so ani le tatu tu nei ya lo tango e share le tatu Facebook ya ona e mata ya la ia ile olanga ato le tautua nei mai si fonga la moi Wellington e fa pe foi no tato Facebook ya subscribe mo la to ele e subscribe le tato YouTube ya na sina vai ngana e mane ti so so ni le tato tu fa taro fa foi se uso ya pe telo mata pula ma futa mai okilani fa pe foi le sunga ya le uso ya taulanga fa vai lili ya ma futa mai Brisbane Australia ya mo pe tato le file muri nei ya uli ola to fo na wanga i fo e ta ele i matafanga ma sami ma vai ya fa tete wa tele la fo ia so i fo ma ya i le nei fo i vai taimi fo i le tausanga ia so fia ma le tausanga fo ya ona ole le malam lama fo i le tulanga lo ia i le vai ma sami na vai ngole atunu olo au mawai ini usila nei yo ale mai tawatu ya walaki fo ya na isi fo yo tamali fo ni fo yo na tamaya na so ni na tamaiti ya au kilani le na fa sa wi na iso ifu na i fa na una na nafi e potala to nafi le na vai atu ilungo o penga te failangi ma talo televise yo mele ya na ma tu pe ya na vatu le tu ala lo le telo taimi ya tu na ma tu na ya tu fa na vo le taimi ta ele ai ya walaki ona ole lot of sosoani fo yo na ye fo yo tu pe ni sa moa po ni Pasifika na itama ia na se feina ia na fa na to fa ya me fo ile tau tu na ia na fa na tu mi ta ele wa pi fa mata fa ngo fiele ile vai atu la ta ele mai le vai ngo le papa ia ele lo le tai me fati mai le ngaluma anon fa manatu pe na vai nga to e iva minuti ona tale o le tu la ia se tasi sai mini sila tale tu la tasi le rosa pai ya ulo fa tu mo ila tu le la to nga matanga lu nga le tu la tasi
usika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua.
Fa ngamal tatou pese na yo te fa malu stino mai. Ya peta pe foi lau masini ai alu la toa. Now follow the leader. To wa family to to latas. Ole mele na tupu. Ole mele na tupu tata peselea. Len tatu. Len ofa tu siva mai. Ole uche lo le tu atangata yen le siva mai tata pese. Matangata ia vole le o mil telefoni ma te lo le tu atangata sa siva. Ya pe ole faltua ya neta mataleta sile tangata na siva. Ole au le siva ia le no vai tu ai. To nga vai le watu ale pese mai. Follow the leader, follow. La no follow no fo. No fo le tam fo le le tatala ia vai no fo na fa lango le tua. Ia na mata le la watu ale pese mai. Follow the leader.
Mo le mea mo mo e lunga no fua ma se si vai. Ia ele se fa malo stino na me. Ai mana ia le e foi le la tatu pese ia tu lunga tu sa pe. Wa lo te lo le ia tu te fa pe o te le o ilo atu o to. Ali o lo te lo le ia tu o to ia se siva mo o to ia ele o se siva. Ia pe le sunga ala stai tasi le siva sa ia ia o naito susta. Pia ili siva foi naito ia malo batal wat foi se usa le usa Eddie Robeck ma futa mai tono fa nga luenga malo nga lue malo fa malo losi ia fa tua ia susi tai Alberto ia malsunga rapi and seta sotoa ia male sunga ia usola ia tuai ia marina ia po Danielu featele ma futa mai ia ile il fatoanga na yuso ia le malanga mai ngalunga fa vai taimi ia pe ole yuso ia Danielu feate ia lo mafuta mai le ngaluenga le taimi ma lo ngalunue fa ma lo fo ia te o to le uso ma tu va fine fo ia no fa ma lo singa luenga le yaso ia ma lo fo ia lo fa ina ai ngai Samoa ia le taimi ia ma lo Sony ia le fa na mi ta tu le pese le tangu ia le se mele le mon me tinga ina to ta le pese le tangu wa Mazalo fat fo so ya so inaya. Tai lava mafuta mai. Ya monia fo ila mo ya ukilani. Ya ole sunga Dolphy Star Wars etuale. After tele lava ya le mai mo le mafuta mai ta to proclame. Ya mo le sunga ya skira fare. Yo malo after tele lava. Ya na fa fianga le taimi ua te ala ia le tula tasi minute e ono ya koma ifola fa ia ne sa koma o tole na siva mo tato pese. Ia mwhanongonongo mai nei pese ia ma watu ina fo ina musika ia o nei taimi o lea oli si whanga le lau mua ono minute te nei le tula tasi. Lea tumaita i o tau mate ma le pese taimi nei tai au.
te tonu lau o lu au Baile pepe se ne ima imau A fifi mau lu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Vai ima sae pa pe o se pomu Vela mai loa o le tama Se fa ala i titi se nai au mama Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami ese papá ole masangi ai usi o kwale masangi se kila vale no lola to ole na ona to fo ya le na ni fa fe aku ile me lu au ulo pe lu au pipi e pule la ma o ina skyli lu au ma mo e file mu ko sel si usi unge ke e o fe ele ai o se masa lo salo le palo se mi lava inga ile kalo o se ki ole me ato o ka angulo fo I male samo Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami what a few e fa tali tali se palu sami sei pa mai le langi fai ka koloko o to e ole atu I lo utama si o watu nuku pele o Samoa wala ko bo mama ma I utanga kai la au ale au sai sa oi va sa no vai ole me amor ka me ai fa Samoa se mo atu ni pa u mi ma se mo fa como se talo tao ma se fa ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami tale lava ai me ai papalangi na ole mawai I latino mai hey Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami what a few if I tali tali se palu sami sei pa mai le langi la fai le ka be ai se calo cao se kile le sapa mangi pe o se me ole ko I se o se ma se vai sa ya ma fa ma to ma sa lo sa le pa sa mi le ngai ni wa o sa o ai so le lo ma fa o sa o nei ma le me ko si ai ka ko sa via ai I se palu sami se Tafia ai I se palu Tina ea o ela mona mai ita Tafia foi atu I le ainga O le vi inga ma le whaane tanga e leo tātou atua a wā o ia e ona I tātou umalawa taita o tasi. Ai whātalo whātu le pa ia mani mamalu le au whaafonga tā lofa lawa. Whaafatai lea lofa ma le anga le leo le tātou o tua o mai leo tau soifua ma le tātou ola o wheloa I e fo I lunga o pēa o le ea I le nei aso wharai le aso fuwhai e anuari. Ia mālo le soifua maua a le tātou por kalame pe lava ona masani ai o tātou tala amata e amatai. Whameli whata o toe ono whai upo e lua ma le tolu. Lo wata li ie, a whai wa whai oi mamoni o lau o, a whai wa whita ngofi I lima mo le tangata ese, wa mai leia oi I upo o lau ngutu.
Wa maua oi I upu alo ngutu, o le nei le ua tali ie, ia e whaia le mea nei, ina ia lavea ina oi pe aha o mai le pule ala uo I a te oi. O se tasi aso sa tumo I lava whaataunga tangata I le whale o loa. Wa tutumo umapaka ona o le to tele o tangata whaatau. Sa whaatari tali le tina mo se paka, o loo whaasolo mai lava tangata I lato taavale, ma o loo whaapena lava ona whaasolo solo atu tangata I paka avanoa. Ai o tangata foi o tangata I mātutua ma mawhau lei, ma tuu le avanoa I tangata na mua atu. Na maai atu lole tina I se tasi o li I sa whaatau o sa vali atu I lana taavale ma lana whaataunga, ona solo maali atu leo lana taavale, le taavale a site nā matua. A wā o ia lava na mua atu I tangata o mai a whaato aho atu. Sa whaapena foi ona tuu avanoa uma le tele o taavale I tina. A wā o la toi lo uma o si tina lea ua leva ona whaatali. Ai ole mea na tupu. Na ona saula wa taavale ale sita mai titi la I titi. Masalo pe whaato a se furu fitu tausanga. Oso atu lava I luma atu o tina, tu I le paka lea o loo anga I atu I ele taavale ale tina. Na mala au atu le tina, ele I tala vou. Wa leva ona au whaatali. Ai whai mai le tali ale ele I tala vou lea. Ma lea tama I tai matua. O le tūlanga lava le nā ei nei o na pō. Pe a whai te tala vou, ma vave le ngā ioi. Nā o na sui lava o le kia al tina matua, tu atu le vai le accelerator, oso atu le taavale, tau le pampa I tua o le taavale ale whaala I titi lea. Ia le oso la I lunga ale whaala ale tamala I titi, ma wala au mai le lo matua. O lala o mea na ufai. Ai tali le tina matua, ia atali. E whapena me tutupu pe a whai e te matua ma e mau oa. O le tali le ale lo matua, awa o lo matua mau oa. Ia le mamalu o le au whaafonga. Whapena lava me o lo tutupu le o langa nei. O le tele o whaalawelawe tutupu le lalo langi. Wa le fia to I lalo leisi. Wa le iloa fo I tangata whea avatai. Wa le iloa le la ititi whaaloalo le tangata matua. Ai ua whaapena fo I ona le lava le ono sa I le au mātutua. Whamei lava upo le tusipa ia. O le tali fi le mū. E le liu e sei nai le ita. Ia e whaafonga mai lo le tatou pese lea.
Ia, na woto whaafonga mani si fonga mali o taulanga tanga loa, ia i le la ngoto. E sele mānei o si fonga o ala mo whanau o le tunu, whaafia lau tau whaafonga anga Samoa. I le Reader's Digest o November le tausanga o tuana ia tunei, o loo tusi ai nisi o fisosoani mai le tamaitai fo mai o Wendy Suzuki. O le tamaitai e fisosoani mo i tātou o tau ngalo mea, i le inisi taipela o a. Fai mai na tō anga loe whaamalo si tino. Pe alu fo i savali. Ia fo i mai loa nofo na au ia mai inuinu si ana i puti. Wana langona lava le sui o lona manosi. Ai mai se fo i lona mafau. O le tamai tai o Suzuki o le professor i New York University for Neuroscience. Fai mai la ala na whaamatalanga. O le exercise ma le inuinu i si ana i puti na ia langona o sui ai lana langona i lona mafau. Na ia langona le suinga o na o mea ia sa suila na awala na whai ai. O mea sa ia le manatua le lei o toi matala mai lona mafau. O mawhai ona ia toi manatua le lei le tele o mea e pe e tau ngalo ia te ia. Ai toi whai mai la le tala Suzuki e le ona paule na o le mea na maua mai ai lona fesoasoani. A o malo o loi se isi vai taimi o le tau sanga i Bali. Na feilo o iai Suzuki i se pātele o no foi fo il falitani malo lea sa no foi. Na whaasoa mai e lea li i whaife au. Lana morning meditation, po na la lotu e whaia i le tae au, ma whaapea mai le whaife au. Na o na inu le mu o lana i puti i le tae au. Inu mua le mu lau i puti Suzuki, ma awa i te mawhau i le miliona o mea wa e manatu e whaia i le nei tae au. Fai mai la Suzuki, o ia sa le masani le mea o le mawhau lo loto i le tae au, pe whaia fo na loto i le tae au. A o le taimi nei o le mea lava lea o ia whaia, o le nofo fi le mu, ma mawhau i le mea tatau o na mua mawhau i ai. O le atua, ma inu fi le mu si ana i puti. O le whaingala lea na ia lea na whaasolo ai o na mawhau, ma o ai loa ilana suenga, lea o loo whaama mawhaina mea ia. O loo mawhau fi le mu i tā wata i tasi, e toi whaafowina ai ma sa o le lei le mawhau. E toi whaafowina ai le manatua ina o mea, o whaasolonga tonu o langona ese o le tino ma le whai ai, a o inu le mu lana i puti. O tangata lava la sa le masani lea a wala o le meditate, na matua suia o lato langona ma le ola o lato mawhau. I le whaava noa ina o le se fulu tolu minute i le aso, e mawhau lo loto ai. I le na o le inu o le iputi, ma nava le mu, ma whaamalo lo le tino, mo le valu vai aso. Ina ua mawai le valu vai aso lea tanu o na whaamasani la na whainga fau lea. Ona o Dr. Suzuki o le neuroscientist, na ia toi sa ili ai ma wa ai ma iei loa ai mea fau, wa wa ai ai lona whai ai. Na lava ia na ia wa ai ni sela fau cells fau, wa pei o whaapopo i lona whai ai. Wa wa ai ala toto o whaapopo atuaile o ke sene i le whai ai, ma ua whawhanga ai neuroni o le whai ai. Ma whaapea o na wa ai nisi vaenga o lona whai ai e whaonga ai na tele mo lea o a oina. O le isi mea fauna ia wa aia, o le mea tau o le neuroplasticity. E whaapea le taritanunga whaafo mai, na o whai ai o ta maite maua ai. A o lea ua ia wa ai atu, e tutusa lava whai ai o ta ngata mātutua, ma whai ai o ta maiti i le ngā yoinga, ma fesuia inga pe a whai e whaamaoni di tangata matua, i lana meditation. Ma le inu ma lio lana i puti i sina se fulu tolu minute i le tae au. Ma fau lo loto i le alofa ma le anga le lei o le tātou atua. A wa meditation a papalangi po o nisi foi, lātou te lei loa le atua. Ia e ma fau lo loto lava i lātou ia i lātou. Ia a o i tātou o tangata o autou sila fia ma tātou i loa le atua. A tonu e le aia se tina po se tamamatua i le ala e le tae au. Meditate lava i lana mawhau, ma lana whaafitai i lona atua, o na o lana tau singa alofa ia i tātou. Ma whai eina tātou maua nei tau sanga i tele i lo tau soifua mana tātou wala. Ia ele ngata ia i mātou mātutua.
Ia o lātou uma lava o talavau, ma neia fo i ai wha masani ai, i le meditate, i le tae ao, ia ma le awhia fo i ai wha fonga mai loa, i le pese lea, tu at fo i atasi e tae nātu. Siva siva mai, siva mai, siva mai, siva siva mai. Due o mai, lu lima siva mai, siva mai, siva mai. Due o mai, mai ta ta mai. Ata mai, ata mai, ata mai, ata mai. Siva mai, siva mai, siva mai. Pusi lau panga mai tango pa ata mai. Ata mai. Ata mai. Ata mai. Ata mai. O kai e se le mana ia o le pepese le young lovers o te whai atuna o te mata so o ai pese ma o whai pese palangi e whai mai e mana ia o a wai masalo ana whalongo palangi pese ia e se le artistic e se ale ola o mafofau o tangata Pasifika tangata Samoa mana ia o le pese a le mana ia o le taina o le kitara mana ia a mea uma ia ua toi sawa foi toi fia le tite lo matua ia langa wo mali taimi wa matutua e wa matutua ia ai la iti ai la to tala vo pe tasi ia ana tala fia longo ina tu
Moutou silsila atu i le TV le whaasalalau mai o le tala le manuia i se tasi o Perenise o le malo Peritania. O na langona ai leo le alofa le tuputama i tai a Elisabeta, eu i lava ni tātou le lata i ai. Ai wai pei o na utou silafia, o se tuputama i tai e matuata o le leia lana nofo a inga, a waa se tuputama i tai na soifua mai i ni mātua ta o le leia, si osi le ono ma Elisabeta alona tina. Ma le faletua i a Elisabeta lea na toi ingoa ai, Elisabeta le tuputama i tai wai ai nei. Ua tawa ai atu le toi saufo i o tua inga matanga i a Prince Andrew, ma le tele o tala le manuia ua whaasalalau inu si pepa, e winga i ripoti a tamaitai, wa au mai nei luma o mata e 4 miliona o le lalulangi, o na langona i leo le alofa i le a inga tupu o le mano Peritania. E le i te le atu taimini sawa i fo i tala i le anga ina, o le tamaitai la le lei o Diana e a mionga Prince Charles. Na tupu ai le ino le feita o le lalolangi i le a inga tupu, a o le a foi wa sautala o Andrew, o mea lava tau tamaitai. O ne tātou whesilingi ai le a pe mata, o le saisaitia tele o nei tau le lea i tutono mauta o tupu, ma le vaava ai tele e le malo ua mafu ai o na whaapea. A tonu ua fiu le nonofo i lalo o le vaava ai tele e le malo, ma bodyguards, tangata ese e vaaia. O le a whaape fea o na tamaua se sa o le tonga, pe a whai e whaapea. E ei lama taimi tātou te whape ai, amu ia le ai ngā tupu lātou e matua le leile soifuanga e soifuai. Ai o le mea moni, o tātou whaafetai i le atua, o tātou wola ini o langa sa o loto, le aise mea e whaalawelave mai i a tātou, pe a alu le taavale i ila manonofo i ni whale tio ata, e sili atu le fia o i lātou lai ti e le pasi, ma o i trains. O le mea lea tātou te langona lea nganga whaafetai i lea tua. Po a lava i tū a i ngā whale tātou te nonofwai, pe tātou o fo i pasi ma trains, ai a maua le fia o le loto i le a inga o lo utou a lala ma tātou nonofwai, e maua fo i le fia i to tonu o tātou e kālesia, ma tātou wō, ma tātou te whaafetai i lea tua i lana tala le lei, wa maua aini o tātou a inga whaitele i to tonu o le e kālesia. Ia vi ia lea tua ona o lana tala le lei, wa mawai o tātou uso, ma o tātou tua ngane, ma o tātou mātua e ui tātou tele i whanau whaatasi mai. E moni lava e iai o tātou a inga to tele ni usila. Ai ese la fo ile mawhana whanau o tātou mawhatanga, ma nahi tātou a inga tonu e kālesia, o tātou mawhatanga mai lātou o te tofi mai e taita ina e kālesia taitasi. O matai lava nao a inga, o le atua. Vi ia le tātou atua alofa, i le saunia o a inga uma mo i tātou i le larolangi. Ia mo i lātou o lo mau ese a inga. Ia wa aise e kālesia o e le talata ia i ulu fale i le malu pe a omar COVID e te mau ai le fia. E ei fo ia so i le mau aise fia pe a aita leisi. Ia e o le mea moni o tofu tufonga uma lava ia ale ti apolo i tutuli ese ai tātou ma le atua. E iai la nisi o le whanau o tau leo mai i se lotu. Mau i la tau la nai matua atu i pala i le whai ai o tupe whai ai meo le lotu. A wa uma ona whai ai, fia lava le taimi na tau te malo losi. Ai ao o mai le wala au i a te o tau, i o lava o e whai lo tau lotu. A wai le se whai whai au e fia sau e whai se lotu. Ia e sa o fo isi au tama whai mai ai le silo matua. Ia e whafonga mai lori pesele. Tu inatu fo ia tasi e tahi natu.
anga le tutu sa maluma whaapea tau e mua ai o se lalo langi matango fie o na lunga. Ia, nā wautou whaafonga mai i le si fonga malia o le puni ala waa whai mai i a tātou wola fia fia. Mōni le lei, le ai lava se mea e o lua ma le soifua fia fia. Ia o tātou tala moli moli, ia lavea ina le māsina. Po whea lava le tua le lalolangi tau te pāpā ao ma tātou no nofo ai. Ai a tātou wa ai le māsina. Ona whaamanatu mai lea ia i tātou o se tasi o mea alofa le tua na au mai i le lalolangi. O le māsina la, le la na soifua mai o tātou tua a, wa lewa o na mamai o le nei. O le nei wa o mai i a tātou o ngā tupulanga. O se tasi o pāneta tātou te fia fia pēa e wa ai i ai. O le lalolangi le nei tau te pāpaa ao ma tātou no nofo ai. Ua tele suinga ua iai, talu ai e a whaina le lalolangi i le matangi, o le fsuia inga o le tau, ma whaina ai le lalolangi i le tele o taimi. A o le māsina, o na fōlinga lava lea, o loo iai, ua fia nei piliona tau sanga o tū mau lava le māsina i lona susulu, na tangai iai o tātou tua a wa mawai atu wa lewa, e whai le la e le mawhai o na tātou pupula le le iai. O na pau lava le mea tātou te iloa i le la, i le taimi e osoa e ai ma taimi e ngoto ai. I le, ia aina ale mana malama tātou te wa ai iai, a le māsina. I le tausanga e lua afe se fuluiva, na whailonga ai hala balu, na whailonga i naile 5 se fulu tausanga talu o na tūlau ele Neil Armstrong i le māsina. O le mawaina la le water ice lunga o le māsina lata mai nei, wa tātou toi whaalongo i nai le isi leo ina ia toi asia le māsina. O le ai o le vai o le aisa, o le theory le nā po o le manatu le nā na maua taluai, le malanga lea na alu i le afe iwa se lau iwa valu, le ta o le NASA mission. Ma o le tausanga e lua afe se fulu iwa, na wha mauni a aile iai o le aisa i le māsina. A whai o lo iai se vai, e masalomia o lo iai ni tangata o lo ono nofo ai. Mai ma whai o na vaedua ia le hydrogen, hydrosene, ma le oxygen po le oxysene, wha atatau le utuina o le afi o le vaalele e alu iai. Ai o le mea lai te tau o na whai mua mua, o le whai leo se malai tau nuu i ai waa i le māsina o le mea mua mua le nā e te tau o na whai. Ia o mālo te tele la o le lalulangi, wa lewa foi o na iaia lātou fuafuanga mō le māsina, ia Januari i le lua afe se fuluiva, ai na tau nuu ai le probe mua mua a saina i le isi tu o le māsina. O le United States, Initia, Rusia, Europa, South Korea, Japani, na awina atu le robotic spacecraft tausanga e lua na saso o atu ai. O isi na la tau fuafua ina asia singa i ai le māsina. O porka la mea le NASA, Artemis, na la tau fuafua ina le o atu i le māsina i le lua o lua wha, lua afe lua sfu wha. O le European Space Agency masaina, o lātou fuafua o le awha atu ina i se nuu, e whesoota i ai tangata i lunga o le māsina. Ma ua sauniuni fo i saina o le awhausia i le Lunar Base, i se vai taimi lava o le lua awhe lua sfuru, i a le ua o le neitau sanga o la te le lopo i eise meina, ma ua whaapena fwoi o na iai fuafua ngā nisi o company, mō le o i le māsina. Ua whaatanga ina la le NASA, nisi o company ina ia mawhai fwoi o na o atu, e a watu ni uta mani mea mawhai o na lato o watu ina i le māsina. O iei fo i la company mai le United States wa lato wofo ina atu le tiliva ina o ni mea i le māsina. O company mai Japani wa lato manatu e sa ili ne ele le māsina, ma lato mana na o e fausi ai se a ai no nofo ai nisi le māsina, ma whaingo ina le ai o Moon Valley. Ma whaatu ai se company lato te ngausia, asteroid belts, asteroids fo ia masalina felelei mai le ea inisi taimi. Mea fo ia e pei ni fasi papa, e whaapea fo i oni mea paa u ese mai le solar system. E tele lava company wa lewa ona whaia lato
ia kon kalate e fuafua mo le masina. Ia o nei fuafuanga o malawa le tangata e taunu o malawa pe a whai fina ngalo i ai le na whai le tangata. Ia tātou nofo tapuai pe matai taunu ufa a moe moe ngau malo te tele. Ia ai pisa foi ai te iane ua mua e se saa mua. Ia whafonga mai do le tātou pesele o le atarai nātu. Masina e wawaia I lunga o maunga Le tumu oe o naia o mawhawhaunga O le amalanga inu uese Ae le ngalo oe la upele Le alofa sai o ta lunga ia e te huina Le alofa sai o ta lunga ia e te uina. Ana tua le tasi upu o le muangangana. O le alofa ua pa asavala ilunga o mata. Te mana tua tae vanga E ta ape I le ta whaoata Whaata li lau pasia e tutu I le awala Whaata li lau pasia e tutu I le awala Tau valea I le nei mea Le taini muli o le a e lele I le ea Sa e tuu mai ai lau tusi Sa o lau ina muli Ma le malingi o ulo I matape wa o wanga leanga Male malingi o uloi matape wa o wanga leanga. So ia ta whaamava le pa whaatofa. Le fu o le alofa ngia I lo tawa. Fatu pei ape I le fia vai ia oe Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai Ta whea ngai ngana o sia I luma le atua Se fuafua ngā mo se luma nā I mo I ta ua O pole vale o sia uloto Ne I liua le vai o sina Se tasi ua silia oe ai ngalo ai ita Se tasi ua silia oe ai ngaloa ita. Ia malo whaafonga mānei e fo le pese le nei tae au a tili eile mānei o le aso I le la. Ia le tatou tala muli o le tatou tala wha Samoa le anga o telea ina whaia tatou tala e whaavai lunga o tala palangi. Ia e tatau ngā ona iei a tatou tala wha Samoa. O le maa oso ma le niwa e moi. O le tai whana e mai matoi maui atu, ma tai nai I le moana ma le vasa loloa.
E whiangia i matangi o lau whanua o Samoa. E mafu ai o na ta ulu uanga me whisuia i la ngona o le tau. O le tele o tala o le vavau, e le lea atu mai loa ai e tangata. Sa whailo ai atu i lea fio anga o sale au mua i a le ipata i sa i li linga o le tusitala. Ma whisilingi ai le moni i le tala i le maaoso ma le niwa e moe. O au lai sa maeli na avea masui sa ia whaamatala ia vavau e pei o na tā ua i lunga. O le ahau i le ili fina ngalo whaalia o lea fio anga e pei o na tu ina mai. O le tala, ua angi le matangi ma ua taalili le pā a le maaoso. O le tali tanunga o le au whaitau upo Samoa i mea na tutupo o aso o le vavau. O aso i o le whaanu upo ma le tau taa sawali o tupu anga o atu motu o le Pasifika. O tangata Melanesia, Micronesia, whaapea ma le Polynesia, e tofu ma la tautu ma nganu. Ai whaapea na foi o na whausia ma tupo e ai mea o le vavau. I au ngā tupulanga na ulua i nofo ia moto o le vasa lautele. O se tasile nei o vavau e taia i le whaalongo whai mai o le niwa e moe, ai le mautino o le leipa o whea e ai. A o le ale po ngai o le ingoa e pei o na taha ua. O le amo mua o na whaamatala le whaapongai o le vaenga o le autu o le niwa e moe, o ngā tai o le itu māloa o le pata o le oto ai, mai ai moto e whaapea le mau, o aso o mawai sa ai nā, ma matango fie o na vaenga. O le to e no foie i aso nei, vanga nā o no foanga anisi o lo o iai pea, o vini, na mua, ma whanua tapu o motu ia o lo i ngā tai whale o le pata, o le niwa e moe e pei o na tu ina mai e au lai, sa maeli. O le na whai masui o leo fio anga o lo o i le motu o whanua tapu i lona i tu i tua, o lo i aile niu le nei, pe sa tupu aile niu le nei e tasi. O le manatu whaalia, a whai o ne alofanga o wa alo a le ipata, i aso o mawai, ai tawane i le motu lea, a ua ngā lala po ua le aini vai, o nā e loa leo se tasi i le niu le niu le nei, o le tau wha au la i sa maeli sa masani ma le whaiva le nei, o le alo atu po o le alofanga. O le niu e whalala a toa lo na tino i lunga o le samilo loto, o mafua o na tau o le niwa e moe, a wawhai mai e moe ini i le tangata mae o na oi a wheai, o lo o whitawha i solo i le sami, ma tuli tau sia le ata o le tangata ae. E le tiola o na moe ini mae, ai o le fefe i wa ai ifo i malie te tele i lo loto o le moana. Whai mai, e a e tangata ma se ato, e toli niu ma fafau i ai, o na aluano ma lia ifo lea i lalo. Ai lawa i whato a pupula lea li ia e ina ua tū i le pongati o le niu. O le tahaufi whaalia lea e winga i le niu a e moe o lo ia le ipata. O la ngona wha le natura a o wha matala le niu, na monge ai maniti tino, on o le matautia o le taimi e aise tangata, a wae falala ma wa lalo tele le niu matoe o le o ngā niu atoa, o lunga lea o le samilo loto. E ono fisilingia i manatua nisi, pe o le niu wa e moe o se tala o le vavau, po o se tala au tu o mea ua ta ua o tala whaavai o le atunu. Ua ta ua i le whaamatalanga a mata o le mata upu nei, e taia pea i le whaalongo i le tele o tausanga, o mawai le tala e winga i le niwa e moe, o le whaalia, o le vaenga, o launa tala whaavai, le nuu, e ono whao ngā fōi a vea ma mau o mea na tutupu o le vavau, ana mua lava, e lena o le niu, a e moe i whanua tapu, a e whaapea fōi le mea e ngoa o le maa lua, o maa pe lua e taatia i lunga o le papa i le matawhanga, e sa ona soli pe ti e aise tangata, e tusa matapu mai le vavau, a whai e soli e se tasi le maa pe lua, o na waaia lea o le sou o le ala waa, mai le ngā taifale o le motu, ma ua le toe mawhai o na tā ofi, o na sao se wa alopo o se pau foi. O le tā ofi whaalia, pau le tonga fiti e whai, o le amo o waa ma whea ei ini la au taula lata i le awa po o ala waa, o na lafo le o waa i tua atu o le msou, ma whi ausi atu au waa i tau mawhai ma alo whai i le loloto. E o mai i le maa pe lua i le vaenga o motu, o loo i ngā tai o le pata. Se i toia ngātu whaamatalanga i le maa, oso i le ngātai whale o le fio anga o sale au moe a le ipata, sa tō mā natu le tula whale whaamatala,
e tusa matapu o le vavau le fioanga e le ngata o upu to talinga a o latou fo'i mo le mau pe a o ina langona mawhaalia le maaoso i se tu ngā o le pō. A whafua se iloa o nāngi mā losi matangi, tō whaatau wanga mamafa, a o iai se langi whaatafa po o se ngase i le fioanga, o na whaalongo to toa leo tangata, pe o le a pāle maaoso i le ngātai whali, pe le ai fo'i. Whai mai e le mwhai o na asa ma se whaalawelawe o mutia, a wā e tua i whai ngata o le soifuanga. I le awhai fo'i e le aini ngase pei o na tā ua, a e te i ua pāle maaoso, o lona winga o se maa whaafua sei, o le atu lai mai se tasi o fioanga. O le fioanga o sale au moe a fio ai le matua, le tui atua whaanofo o tafua ma le mamalu i a sale au moa, le maaoso ma le niwa e moe i ngātai whale o a le pata. Ia, o le tātou tala la le nā, i le mai le pata, o le maaoso ma le niwa e moe. E se fo le mana i o nei no, o le pata i la lumanu, o lewa o na mātou wola i nai e le whale mai i o lo tamasa fo mai ai, whana waisi o mātou, i au te le i whana waisi. A o se nuk mātango fia le mwhai ana ngalo a le pata, i o le tolo le o tāpanga o i nasa i whale o fo mai, a lalo i fosa i ai whale mai, i o la fo ila i ai a inga i nai a le pata, i a le taimine le mālua le au whafonga, i wa ngata mai ai fo i le tautua le ina i laua tina, ma moli atu le whaafitai te le lava a i sunga i atasi i le whaafoina o masini o lo o whaasala laua tua i le nei por kalami. I ai mai se fo i le mamalu le au whaafonga au whaingalo enga pa i a le atua ma fali tua i so se whata whaitau langa. Tainane o tātou tamama tina mātutua le mamalu le au whaafonga. I ai mai se lava tina o lo whaafonga mai a wao i tātou lava, i e whaatau i ele nei por kalame, i ale taimi nei, tō whaaso i fua le mamalu o le au whaafonga. Whaafitai tasi le, whaafo e ina o masini, o lo o whaalu atua i le por kalame ale ina i lau. Tina, o e la mo
ia lo soifua maua souma losi ia whaamanu ia le atua ia tausi matua ma le whaamaoni e le mawhai o na whaamalo o oe tina i le tele o aso e momo e malo i mata matu o atu oe i talo sana e ana pogi mata talo ia babi mai o se aso se io kukaina se mea ai mano ia tali ai so manako se io kukaina se mea ai mano ia tali ai so manako Le siu whanga maria le sunga ia tauwhi wha o Sofia, ia ilana pese whatunga whaune na, o sau tua le taimini nei, ia e whaingoina o le tina pele, ia e walofa tuai mo tina malava, tina raiti o tina mātutua, ia o tina, so o se tina, ia meise nei o tātou matua tausi, nei tina ro whalongolongo mai tono ainga, ia e walofa atu le tātou poklame, ia ma le pese lea le sunga ia tauwhi wha o Sofia, ia mo o tō umalava, ia o lo mafuta mai le nei taimi, ia mo pēr le fia, ma le malosi le tino, ia awa foi, ia le whenga iai, ia le ngata le tāpua inga, ia a o alwhaiwa foi whanau i whiau mga luenga, ia e mese foi, ia o tautua foi e kale sia ese, nei o tātou tina, o lo whafonga mani nei taimi, ia o le pese nai o lo whatua i mo tau, ia mo le sunga ia tauwhi wha o Sofia, tina pele, e taurunga tuai foi ma le tātou pokalame o le ina ilau tina, e more ai le whaaftai tele, le whaletua malo lo manu malo, ia e tu sai o le tāpena ina o le tātou poklame mua o le neitau sanga lua afe lua se fulu ma le lua. Ia, malo le mawhata mai le atinu, to mua huri whapoponga le tātou poklame na ia i le taimi masani i le aso tonai, i le aso fraile o le vai aso fau, i le tunai tasi, ia e malo lava le mawhata mai le tātou atinu. Le o fitu minute wa te enei le tūlai lua le si ufonga le mua Wellington. Ia leo la tātou whai mea tūni le taimi, ia mana whaafia fianga so i filoi, ia wala fo le mawhata mai le taimi, haftai.
Ia tātou tia solo nei taimi lunga i nei Wellington ia ini sile na wala au mai ia pe to fa stato tia nga ta vale Samoa il tautua mai sunga ta Salem sem ia melea ia fa malulu atu le fa misil tātou tia nga nei aso tātou tia nga ta vale le aso Samoa vai aso fo ia ona fa au fo ilea ia o tātou proclam mai Samoa tautua sunga ta Salem sem ia mele fa malulu atu ai to tele na wala au mai itua pe toe fa wo mal tatou te enga ta vale le wa le so sa vai o le yo o mai ia tatou proclame ia le tautua sunga ta sa mai Samoa ia i tu malo ia manu le i tala mai fale alupo le saulia nga i sau salonga pe yo o pito nu ma i tu malo mana na ia na le la nga i mai le tatou me po atel vai asofo ia ona o le stato tautua mai Samoa le yaso ia melea fa amisi lan tatou ti enga Samoa wale na ngata tatou ti enga na fi fale alupo ia le la to fo i mai nei Wellington ia le la tatou ta milo solo i nei poru ia mo ila tatou fo i le i o mai nei poru ia le la tatou ta milo solo i poru le la mo le Wellington ia ma tau nia fo i o Wellington o le la mo New Zealand ia o le la mo lava i o Wellington o porirua ia me le lo i tatou ofisa fa salau le lima sful martasi man Kevin Avenue porirua ia i tala mai lava i le mamawa ma le taulanga fa tau nei porirua ia tatou ofisa fa salau ia le melea o le ala fa misil tatou ti enga sa mo le nei aso ia le ala tatou ti solo nei porirua ia foi se mana o tatou ti atu i le i fea i pitonu ia le vini aluanga i lunga i fea foi i o taki matatu watua nga ilunga tau tele o yau kilani nga lai pesi fa mai yo na o pito nu wa ye au tafa o Wellington ya le mfai on tatu ti el ni yaso ya ata lo tatu ti nga ya na musika o tatu so se ti nga ta vale a le se musika ya le se musika ye fie mo pasa se mele ya fa ma wone lo fuspa yo ya pia na fa meta se sa i te mi tatu tu mi samo au tiro e tamatau au tiro tamatau au tiro le vale fa mau fu spau ya fa pe fo yo nae te mana ekolosi la wala au tiro tamatau au tiro le vale ya po sa sta vale ya na kolosi lo le ya mena na ne ya uri ya fa mau fu spau ya tatu ti o tatu ti tatu musika le uri ya talo le tolu el pokala me pe afai tu live atu le tu la tolu ya ona fa wa wela fo le tatu maftanga le ya so ya ai malo ale mafta mai tatu tunu malo fo le tapu ai malo fo nga lue e la tolo nga lue le taimi ya tatu le alu tatu ti nga ta vale le ya so ya ma tatu musika
Atua mani usilani au fatasi mai. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Umalava fai pule mamalo, ia lato o mai uma e foi a teoi, ia lato fai taulanga ma fai au fe au, o oile tupu sili le pule favavau. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu.
Whawhiwhianga nei taimi ia mai le si whanga lau mua ia matato musika so i whiloi mōli atu nei taimi a wala fo i le whawhanga mai le tinu ia mai se fo i la tau o mai mo mai lunga tātou Facebook ma lunga le YouTube nei taimi mai se fo i lunga tātou app ia na whaamana tu peo le wale fo i la ngai atu fo i taimi ma nawa i ngā luenga le to tele i lunga la wala ia whaamomori tātou saunga le mū lunga la wala ia atu e whaamalo atu ngā lue ia malo fo ile tawa tai ma tapo i mai tono ainga mota malawa ia a o nei matua ia a o fa o pe ia nga luenga fa na ule yaso le meta watu ia i tara fo pe ona meta watu ia ile lolofia to tangata ile pito no le si tu atu le o le i tala mai o kilani Mount Maunganui ia i fale tala vai fo ile fia mana o miesef so soani ia oni vai ngole lo tupu mangeso ma fo ona mangeso ia ona ole tai ele sami e pe o istangata le mai tawatu ia wa pata tino fo ile se tu low ia wa fo ile lo mangeso ia ona ma fo mai o tai le ngale sami ma vai ia le lai mai tawatu pe o mai fale tala vai ni se fale tala vai ia ina i Bay of Plenty wa fulelo wa to tele tangata yang ya tu wa fo ini kulimi so soani o la to mangeso ya la sole fa pe fo ata itale ini me ata uni utur sami ali ale mai ta watu pe o va ngana le mai mafuai ona mangeso ya utur sa fa pe ata itale ini utur sami ali me ta o si lais ya le na ya ai o lele wa o tala le na mai lunga va ngana le al staff ia ua ngai tangata le na pito ia te lo ini tātou Wellington le teimel tau mawhana pena ini ma ani ia afianga whapeo tangata sa ta whaore sami ma ono le mangeso ia a o ila i Bay of Plenty ma ina i Mount Maunganui ia al pito nuuna ia pe to atele la to ia na suru fa i fale tala vai fo le wani kulimi e fo ia ile mangeso tino ma pata ia ono teimel ta elenga le ili sami ma vai ai pela o fa ali nistangata o la to o istangata na langona i lava le mangeso le taimi o la ta el sami o istangata o le sa fa to langona ina le mangeso ma le pata o tino le taimi vole le wa uma mai ta elenga ya na fa manatu pe wai o vole le wa ss fa ia nei taimi mo me vai ma sami ita elenga ya olo ya ni vai fo lele ni e ono pepesi le fa mai ya pe la o il pito no ule ya o tele fa longo o sa sta la ta to Wellington lo no winga ta mai o le ma na ya sami ma ta fanga Wellington ma vai ta ele se tu lo fa fanga mai le tinu ya wana va o va tu ngal vai ngal ona ole e fo lele mai le itala fo lele ilungo o ala televisione newspaper ia ono tulanga pe ona ia pe ata elenga nei taimol tau mafana yo ia fa pe ona sa e mauai ya no o kulimi ya pole ale tulanga tau ona fa ia fa fita uli ya mai sa na fa na wa fia tele tatu fa na o ta ele sami ma vai luas folo minuto te nei le tula lua fa fia fianga ya awa fo ile fa fo mai le tatu tino le sifonga la mo Wellington o le o ta lo le tolu ia il tatu proclame va tu le tolu ia ona fa uma toi le proclame o le foi fatini le tula fase pa ile tula lima le tautua si fonga o le lau mua o le ne yaso le so ya mo to tasi asu ao moi le pomas ya lo fatu so ya mangu tia Simon Bartley lo mafuta mai i PF Australia yo fa bia fo el tofine ya puava Peter Esau ya malova hasta tele lava le mafuta mai ya manu fo ya le amawai au kilani le sunga ya Allen Solomona ya mal sunga ya fale pau iloilo malo lava fa hasta tele lava ya le fa fo mai tatu tua ya taina tu nei pese ya mo auto umalawa ya lo fa lango mai nei taimi ya fa so le uma fa fa ngore auli ma vai polasco ko le fiaf
le tamai tai au le Rosana mai le sunga ia aswa Felisi Mikale ne vai ngo tatu fa fia su fifiloi ia tatu mafuta i le tatu atunu wa ele manatu ia na ua pongi sani sio vai ngo le langi le o mama mai mama ia ni sio tatu atunu ia lunga le tatu Facebook mo lunga le tatu YouTube o isi vai nga ia o le fatu a oli leo le atare tolu le taimi New Zealand to luas fulu 2 minuta na tale o le tolu ia ma lo lava le mafuta mai ia taimi mana ia ne ia le vai nga le ua pongi sa ia wana ole tuai tuore no fo le swing lunga vai ia na relax ia le ma fa longo musika ia ma inu sina vai sina vai ma du ole fiafi ia ona fai lo le ma longa ia mo ta to ia le asa une ma na vanga luenga ma lo fa ma lo si fa ma luenga le as fa tal fatu va vai rai me ia o kilani ia lai lo e mama wa yo lo fa mai mai alfa pe la tala tatu o le tala le tatu fa mai ana e la tala mai e vatu sau fali ole o ma le ma Samuel le lo fel tala le mai ana e la tala mai ia o vatu se fa alifu ia fa alifu talo sa pasui ia o se a fai ai maso e vai to o kilani o matua mata utia lai lo e mamao ele ta ivalu tu la o le ta vale fa mai ana e lata pangafo ile nei le tio pangafo ile nei suafa le tio fo ya fa ingole to tele o 99 ya ana ana ya le fo ana le tato le tio le tio te fa longo ai ana le ai oi ana le ai ya ana e lata mai ese le tauta u le nei suafa ana wa pe to vai fai upu fo ile ya na malo ale mai pava o talo va tu foi ya il fatua ya fengai mariata tari fo ma futa mai Australia tailava ata ya monia foi ya fengai au mga luenga ya Australia me lo wa mai fa talo va tu foi le sunga ya panapa no motiva tamo panapa malo parapa oi panapa va te tele lava le ma futa mai le tato programe ya pe foi le fatua ya le sunga ya familia anisi tau ma oe malo ia ma le fatua mayuta le fatua ia tau va elna ia ma futa ma le taimi malo ia mana ia musika ia solonga manuia fo ia fu fa ngore fiafi ia fa le seki musika le seki ma le kuko le fiafi ia ile adon le fo ile fiafi fa tara fat fo ile tamita ia lo pule al pati woi ia se uma vatun vai ngalo e mana mia mai lo pule ya malo fo lang lang tatu proklame mana tatu tite ngata avali Samoa ya ele so ya tasesa ape fo i vatara vat fo ile faltua ya Malaya nonuki ya Julieta Hanipale ya malo lava tai lava le mafta mai tatu proklame ya la tatu wa o tatu le musika ale le ya le musika ya manuia fo i fo ngore fia ape If only I
Aviang malisunga ya te nauri tautua, malisunga ya vaipapa tuna maota. Ya, o le pese taua o le Sweet Darling. Sweet Darling, yeah. O marongolongo tuna i le pese le, se o tue mana tua ya so la, e vore fa ilan matou nuu, fa ilan le wila, so le. E la tamitu le matou nuu e pe pese, ya, tamafo i e fai popo ya so la, ya. So le se i pe pese la tamana i pese palalangi fo i le faili. Te vai, come on baby, let's do the twist. Il pese la na come on baby. Te vai e alu ale amatanga na o ai lisi isi upu mai tu. Pawale upu te iloa te manino i pese tamana na come on baby. O lisi yang anu fai upu le sautua. Na la. Mana tuana i tamitina ia ele tamitul matou nu tamitul si nu una na watu pese ol matou le fa ile matou nu ia na o come on baby a te vai matala upu a o le si fai upu a to pe toru e fai upu le pese ia na le la ia upu mulmul ia na to es full tas minute o tale o le tolu fa te tele lava le mafuta mai tatu no ia fa watu na fa fia o pese ia wala fo ile mai ia malau fa fonga mai le tautua le ale si fonga le lau mua i Wellington e. It's another one, yeah, another one. Southern style, get wild, get wild, get wild. Those schools coming down, those schools coming down in a different color. Whip. Call up Jazzy, tell him pop, cause we got another hit. Wanna go platinum, I'm who you should get wild, get wild. Those schools coming down, those schools coming down, get wild. Tell him pop, cause we got another hit. Talvatu le sunga Esra Lelililo, ma sunga Kalapu Ulu, ma futo me le taimi, ma lo lava leva me le tato proclame le taimi o le auli, talo le tolu, e il tato proclame tu ina tupe a tale tolu. Ai fa tele lava, fa stalo fa tfo il faltua ya naito sister, ya ma sunga te unga ngalo yola, yolo ma futo me le taimi fa tele lava, ya fa fo mai. Wanna go platinum, I'm who you should get wild, get wild. Those schools coming down, those schools coming down, get wild. Tell him pop, cause we got another hit. Get wild, those schools coming down, those schools coming down, get wild. Tell him pop. I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to us.
Alofa Lava, Rodney Soyalo here. Keep listening to Samoa Capital Radio and stay healthy, Samoa. Now, lava, olelo, toyo, tapa, asilo,
Ia o te fia la foi le ava mal fa lo ano e fa lo atu le tunu ua maua leva noa tala noa i foi stasi o alo foi tama fa na ule tunu ia ua i longa foi musika pe o le nganga o tatou por kalame o le fa malo mo fa tunga ia vi foi tatou fa malo mas fa tai te le ona fa tunga foi o lo fa fonga ile tunu ngole tio tono lau ta vale ia por wa inga foi lau li pine na i lo fale o le sunga lea ia ane seto fale moe ia te ula le ava mal fa alo fa talo fa toi lau sunga ane seto malo lava le soifua fa fai tu foi mo mua ona o fatalo fa le tunu le sua fo man malo Yesu Kristo lo tatu faola ya la tai foi le paia le tua in sa e afionga e li pleptelo ya fa foi tamai tai sa monike ya fa pelela ya ma se foi la fa ngalo paia le tua so se fa fa taulanga e New Zealand ya me se foi o so se tasi lava la lo papel no mo mele ni pokalam ya me se foi o pa felo ya tu si tato watu no Samoa i lau pa fonga tapo ai mai foi le nei tu la fia e a mata mai lava i mau ai ki se pa ya foi mau tele tu langa o loto tato no pia ya le nei tu no i nei tu no pa langi ona o sai ili manuia mo si tato watu no i Samoa ia fatalo fa foi la sunga tu fue piso malo mo foi le nei vanoe tu foi lo e foi la sunga tu sa foi le nei pokalame matango fia le nefia malo ia fa tai la sunga an seto fa tai foi mono taimi wa fa vanoina te tonu la foi ia wa ese no ia tato we o mawai mo no foi ia fa tai o le lava e fa long foi ia o mai tau atu lo manuia foi la sunga male ainga ia o fe nga fe tonu Australia le wa e nei taimi la sunga an seto o matou le wai nei Melbourne ulanga la foi si inga foi se puanga lato malo fa tai ia anset ole ngol por kala mel fa malo mo fa tunga tele ni se foi pese o mo na ve fa malo mo fa tai ia le wo atul fa so longa le sunga ia ai ava tu ele ava noa e ilo tal tonunga o tele ni se de fiele tu no afi anga foi menu ia ia lava se le o mau ia va tu ele ava noa fa ilo foi afi anga menu on ta fa nga so lo ta fa ta nonga le fiaf mal fa lo e ia lava le upu pasa moe e tele ao le tangata ilo ao le la mona ia ai ola ta wat pena o nuio na yo matua palau ia fa pe fo imale fi angana ia penga ia ai tu atu ia e toi ti a sa mo ato fo le tu langa fo tele ao tangata pe ta o mo ia ao palau di lava ma penga ia o nu nao pe fo na sil pe fo le tu ia tele a fo i vinga fo yo o ia fo ia la fanga o lo fa pe fo ona au na mai ala ia pesenga fo inisio siti wa tuana ia malo aftai la sungan seto o leo te fia siringia ma matal ta fa tal no fa pe o le tala ni musika le ua fa me alo fa ina la sung e ye se o tua a ma inga na pasia ma ya o le me alo fa le pe o ina amatalia o te fafta ia tu fiso tu langa fo el fafsiti o au e ai le au fai pesa si o matou a inga ia so ia sa fai ngoi no el paneto le ola masalo to tele a foi le atu no sa matua i longa na fia foi fatunga le au fai pesa paneto le ola e sa mai la lo vi o la tola nei pei foi le o se ata fata i tai le ia te au le nava i tai mi o le i tulanga le tam fai mai le i le foi tale ni awa la to nei masani ona o atui samba i foi si o mato ainga mata pao e sia i foi le patulanga la fa pe o la totale e masani la ona totel tanga ta fia ai pa longo ia la to pesenga ia taimi nam salo pe fato a spunta usanga la lo mai tulang fa pena ia pe o na foi le pa Sofia ai foi le langona ile na vai taimi o la titi le ngata foi le o foi o stangata e fia i patpatunga sa moa ia foi pesa tatou ia so ai e pe la ona i sao uma nei awai e fai ona ufa ia tu ol paneto le ola e fai ona ufa ia tu ol matangi mai sai
ia o le tia maa na lava pau ula o le matulua o nei e pei o alunga i o mea alofa le tua wae e lese ia te au ele o se mea a se tangata o le taleni ia e bi ia lava le tua i mea uma awa o ai le tangata ua manatu mai ai o le faa upenga ina fo il tangata o mea alofa ia le tua au nai ia peo la tali papu atu le anga o la tau so ese la tali le faina o na ma tala no ma si to ino new to vale le ia fo ila pese le le paneto le la pena ta ia sa ia fam tala ina ila na yo tau ainga fo isa la to fo ia la pese le paneto le e lo le mai tau to ile na lu tawina o ma mata mai ia ilo i lo tup wa ela si wa fio anga fo i tu lo fo ia malu ainga mtulanga fio anga o le ala vai tau sanga lea na amata i loa o na e manatu ifo wa e langona wa ia ia o ele mea alofa lea o le fatu pese malangi ina o pese. Tu fue e me fai ona o moni mau atu le i lo o langa au iti. Le leit mana ia tele. A mai lo da iti msal po le lima o tau sanga po le ono tau sanga se vai ane alfa fonga le tunu. Na o fatau na o o le mea ta alo le nesa o vinga i lo tamai fatau mai. Kisi masi o le ukulele. Ia. Ta matua i o fia lava e o e tau mai lea o i la au ta ho le ukulele pe fai lele o se tangata ia i lo ma fau le nava i taimi o le titi o te le mana o e maha o sia fo lele. Pe apa pea e ese me fale tonu la au vai ane fa fonga matua i o tangi ia fo lele vai e ma pe fa o se me fa pe o sta tonu ma fau o me alofa pe o nauta o se taimi o sola a fa pe e o la mai lava o lauta lendi le mai le tua o le te tau tua ai mai au na o lo le na la ngona ai o le e piu me foi le so se fatunga o fai ta luna o fai mai le nei talen ia te awa ia fatau va ala o nanga i lo ma fa ai o le watu o fe au pa i le tangata e la ngona ai le tangata o ila o te moni maua ia au ia pe fatau va lau fainga lau au nanga a fai la vol me alo fale tua na o mai te oi e tupua o lo langa la ngona o au ia te au mai lai lo lai titi lea sa amata yo o ta tau kulele ma amata yo na ese ala ngona fo ile te au o te fia o te pese i fatunga a foi pese tuaila ia pe on ta ua pe pane to leola yo o me foi le o pane to leola pe i tu atu ona so me le o vai te mi le o tia ba ama pe pese papena o i lunga mai la ua o la i lunga tu langa foi le ua o i lunga ya o nga ba lunga o foi kolisi ma tu la pe la ua tili e na fa o sofia foi le lota langona vo umalole ukulele a sau gitara ia ma fatu pese lo ba wa ia foi ma fa fonga foi ia fa ta bai titi wa ia foi pa man na ia se titi lo wingo se fonga ma pe wa fa yo ta manatu te ne tio la onga le la ia na ale la balo yo ta sau lo ta no fo matal la ta gitara foi le ma fatu yo ta ma fa fonga o ta ma fa fonga lo se ma fa fonga se ia ona malia i lole fo yo se to nga fo yo tonu fo ma fo lo faima venga ma fa idea so male vai ande la pa fit malo ia tele le fa lo no tu va ngale e tala mai au sunga lan seto na e ia to tonu se au fai pese po le mena e pe na ta una fatu na o ia pese mo su na o pesa ia tonu sa fai pese e ia ile vai foi au fai pese ma tonu sa vai sa ia vai taimi na le si au fai pese sa fai ngo le vai pulua ta mo le vai pulua o ta mo le pai o au fai pese la le a ta mo au fai pese le tu di pe uli o la fai pese la le a ta mo le pai au fai pese la sa fai tonu ai si o mato ai ngai le men o wola ne ai ia masalo o lo la titele na le fa ngai na ia o le va nga matua le a mato
ona na ia lo latou taitonuga foi le ai sa manao ai le uri pe tai po lo lai titi tele ia ma vai atu o latou taimi ia lasia o group po ia sa fai al na vai taimi fo yo tamai tia sio matou nu sio matou ainga foi e fai ala matou au fai pese msalo to tele atangata palau li lau te ilo vai nga le awai so se tau vanga pese ai fai tonu o palau masani ana sili ya matou pese vai taimi na o ula fatuina pese e matua umala uri ia o ke la ki al matou vai nga ia tonu e tonu ia pe ia matou pese nga pese foi ia le ia ba matou te usua uma pese al matou lua pese fau vai nga uma ia ai pe la o tu sia pese la a fatu o tau vanga vo io ia e fatu la o pese ia no mai le a o e pe la u le nga sa fai le vai taimi ia tele a fo le matango fio le li mon fa manuyanga i le na fo vai taimi i lo tama va pa pe a fa solo tu ai da mata mai o le wata o le tele fo pese tono si o tono o ala sunga le set e ila di pese o foi pese na ilonga le na taimi a o fa longo fa fonga le tunu le taimi a mesi o pese en tau vai tunu no o ini si o pese na o ye o fa tunga o mo fa lipine fa siti ele taimi nei ele ai ma se pese na o mai fa tunga tuai a foi pese ya nai foi tua foi nai tama fo matua tu no o la tu planga ia e la usiti ele babai ele i o mia tu pole le le fatunga le o le yupeli au ia yupeli au o lo ia le pese to tonu tama matene a onga o le pese le o le fatunga se tasi o ri sa fai al vai podua le sunga foi ia fatotoa le a fatupu o se o ia o tai o vai podua tau fai la foi le upu au mai foi le au foi o le uso foi wa ala la America ia le se taimi le se maso ta inga ona utango le o auto au mai to fatu upu to no fatu le pese e ia la upu le pese a o na fatu ina e fatu o to no le pese ia o tele upu na o suia a to wa o le maua upu sa o pese ai ma na yo fatu ala uri e foi isi pese ia so ia sa fai ngoa ina o le rapi pe ai eso wa bano se tasi fo pese na matua i longa foi lon tula i mai le na vai taimi i le tu ip ia e malesi pese fa pero na fainga rapi pe ai eso wa bano se fa penal no na fai e foi lesi pese masalo e foi lesi pese sa fatuina la foi pese foi lo matu no sa fai ngoi no le tu di peuli dai lo foi pese fa pe utama ya Italia le toe aga e bate fai aso te fa fo te fai aso le na la tu ni sila te fa fo ya pese na sa ilonga fo ile dava time ele fai ai pese sa ilonga dava tau ole o fatunga fo ia le au so fo ile dava tau sa ia ya la tu no ko ile dava time e se le ma na yo le fatunga na ma we pe pe le na tau fi mau ni lipine ma tau le o fati o upu martai na o tatou kitara io se to o le ale tau sanga mo mua lava na e manatu i folo wa tau lo na pu e lo sa wali pine ma mata mai lo fa ga solo mo eu por kala me we ye ni ole umi ole fa matalanga pe ana fa pe telefo xa vano ata o te fa so ai ai ma lava no se to o te por e ma li a tu foi awai o lo langa le tatu te iai e te tau mawhai mai lo tangata whatau pa o la mai lai le o langa sio mianga lea i le motu i salawhai tate o la mai o ta ita o le tamaititi o le nuu fo i lea e tate ilo ai tu vai fo i o ainga o le tūlanga fo i o le tūmalo ma tūlanga o whapena e tate saula ia pia i le mea fo i o lo whaani ei auro i le nao ia wai pe al upu fo i le o le poto i sa vai ia
o fale tonu la ia pia mai ane pa fonga la tunu ata saula ia pia e tua ita ilalo ska mai sa vai e fa penala amata mai o fatua o fatunga wa tele o pese fatu tele o pese na o fatuina mai le nava i taimi tu fuo te moni mau atu ia te oe o le tele o fatunga na pito isini no na hit mai o mai vai taimi ia taluai nei por spunto sang taluai o fatunga na o tusia mai a o lai titi le a pe o tulang fai ainga ia pe ole mos pateta inga la o famatala o fatunga le o le misi le va le fai ngoina ne tangata o misi le va mana tua foi la fatunga tu foi o se fatunga i longa i tono le tunu awa o le pese lea e mawhaiona o mori mau atu ia te oe ua mafua ele ngana le wa e nei sa moa ua pale va mana tuara oe ua mau ai se nganga whapena mo sa moa so se taimi aso se sa moa te whaponga iai e te whai atu ua pale va ona e mafua mai na le whatunga lea wa le fatunga sa o fa ingoa ina fenga tase manatu sa wa ilo male upu itua mai ua misi le va mua wa o le palota la ho le lungo talo fa masani ana utangata sa moe e yo tato winga fia mali e fo ie le stai ua vidi lo la le tio fo talo fa mo fa ia o misi le va ia ma lo le ngofo o le pese o misi le va ia na alua ua uma fo il misi le va fa mai avatu la u fia palota le mo le pa le va ia na pe ia a mata mai fo le o le fia la fa la u de winga le o pa le va ile amata mai awalu ua fai ama upu ua alu e manganga le wa e pe la o me mana tuai le fatunga mana tuai le fatunga awa o upu nei mo le mauti noa o upu nei wa e vai tanga sa moa hale pesi sa o tu si aina mai le forfitu o tausanga foi la si le fo le vatele no tu si mai wa o ngare pesi ia pe ia o le winga fo le la famtalanga o mea fo i e fai la lo manatu fo il tamaita ia al tamaita i e no foi poru tamaita ia o e te no foi sa vai ia o le ala o fai maua me o le lo sa o te alu sa poru e pa vai tamaita i le pe mo se va no le fai atu i sa famtalanga e tongi el tasi na to le sa vai to te fa mai ni si o se toru ia to sa o to mon ia o usu mai la le va le taia tuli mai le va taia ia e sa o mai pa tu le va ona sa o le o pui manam ia wa lo o misi le va al poca la me ato o le va usu wa le to e se va mo vale foi fa no tu tala ro le fatunga sa o e wa le sa mo na te mi o fa il palo tale le tiorna ia te lo e mautulanga ia te lo pese e lo wa ia o ma te mi silia ia ese asu ia tu si pese i lunga le o kala mena ma lo fa tai o le fatuina la o pese le sunga zeto wa o si fatu pese na ofisilingia ia tai mi fa pito o le aso e fatuai ia o isi su el kitara o isi su el piano a fa fela sunga ini tai mi fa pito o le aso fa fela su e o fati fa tai tu ko mo fesidi ole por tu sei no le pese ia te au nei mori mau mai fo le tu no va pea le o la ufa matalanga fai sa o la vai le me le te loi tu tonu ia te au wa na fai ona o mori mau atu ele o sa o me le ele o me alo fare ia le atu ai au mai ia te au le tangata ele o se me tangata am fai ona o mori mau va pea a fa pe te moi le po o le me mo mua e mo o sa ili e o le fat i lo ma fau la a fa pe te mau le fat pe se sa ua ma upu lo ma fau e fetau i mo le fat e fa pe o le fati a sa de upu le telo fatunga o te fai a foi le a fa pe sa le fat e ai upu te tono lo ma fau fetau i male o no tanga lo le tau fai fatunga foi le upu la ia o sa lo ma fau a umalo o mai o no to e sa no le to e siaki a to upu po pale so ta ingo po pale ni so ta ingo a o ele fa pito se tai mi tu si ele pese a fa peo se pese a walofa
mai tai e mawhai ona o tusia ina i lo langona a whapeu te whanoa noa e mawhai ona sa waifia upu whanoa noa i tonu al whak a wā al mele o le pese i lo iloa ele i lo ua manatu na o au ele whapetua ia i to tele foi lau whatu pese lau iloa la tunu ele whai lava le tangata ia le tu ele leia ila na ia whatu pese a lo utantonunga hawa ia i whatunga o te whanongo fo ia ia i whatunga i la ua whaalongo a uia ele whapeo whai atu o te ia i whatunga e saul whatu ele whataui upu lau whaalongo tu sai so ona tu upu tu tondo le pese tu sai lo winga la ufa matalanga o le pese e sau atoa i longa i le package tau i tātou vile le o le ba atoa a e ta tau ona whetau i le pese o lona whati ma ona upu ma le langona au mai ai o la i le tāina o la au o lo ula na manatu ia yo au ia telefo ia upese o tele ofia i le tāina o la au e lo paleni ma lo mafau pau sa tusi ali pese a o te tusi ali pese le langona whanoa noa ai ele fetaui mai la tau fa pe o te sau o watu le studio le pu mai e se ale mele nei lo mafau pau tai pese e se mele wa mai el tangata e avele musika a o me o fa pe ele a toa se le leise me a ele pe fa tunga ya so ya wa mafau pau ya so ya pe a to toma na tu ya so uma bai a fa pe ole punya la va o tia ba po le paneto le ola po matang me sai o nei au fai pese e pese mai le langona fo le o mea na lato fai la to via e o le tai no kitara o la to fio a mese la no fai pese fo la tia ba ole tasi la au fai pese o te mon mau ole o se tasi le a mea lo fa le tua i le sunga fo ya fa fo e na matua to telefoni na to la ngona ina mele ala yo na batu pele swafo o le sungale au matulanga fo yo lantalen fastaya wa eva ai ai o le tai no gitara o lo na leo lo na si ponga le se sengala na man vai tai min nei vai tai min nei fatu mai al tangata pesa vatu tu u le toinga le soina musika ele fetaui malangona na etu sei na pese e fainga tale anga o swinga le ola awaso ia e island fayon tatu to fo itu kitara wa ese le ola ai pe o te loa o ina le langona le lei o le fatunga e fatu le pese sau malona instruments le sa etu sei na le pese va pe o na o tu sei na pese kitara e maua stonu al langona o mauar fesi dia lau sunga lo fa tai ia manino va nga le lau sunga seto o le wefa mo wina upu mo fati ma matalona ta pena le pese le e se tanga ta vole le tulola va pe o tu ana to e pasi ina upu le pese a le pe final la singa foi le pese ave lo e pu ole tu pue pe lo vinga le la fa mtalanga mai lo tangata lai titi mal fatau va mai le navai tai ole tua sa pasia ina mai lo mapapa awa o lo tangata e sa e lo foi tanto nunga salo a mai tau foi mai le mamalo la tunu foi o tangata e foi lo winga o te mana o le mea sao e lei asa si perfect pe o upo e tato te fai mese uma ai lo o awe ava pe o te le fa mo stangata foi le o lo na te tonu na te au mai asa si se vanga na lava lo te talo atu le tua o ai pe o matanga yo o la utale o te talo le tua pea o alu o sta ona o vala o tu le tua fa pea le tua so ani mai atea ina ia mafai ona o fa upuina le nei pati ni fa upunga e tala fe ngai malo fina na ia o ngai le sa vali mal fe au se tanga ta fia baua mana bia le nei so ani e masana no tau tala ia lo ma fa fa pe le li ia
E o foi la pe au sa ne positi. E mo mo no o patu le tua me mala. I tu langa fa pena. E atonu ele la ngona tele au. Ai la ngona ele stanga ta fa fonga ina. Awai e pe o winga ia tatou tal tonu ai. Ia wa o ia la bol. La matanga mal mutanga o me. Moilo. Malo. O le ale umi e te fatua se pese se stasi au suganse tu. E fa lango la vai ile taimi. O e tu si ai nai. Awai e ma fai ona o tu si ai na pese fa pe lima ile ase ta. Ia. Ele o tu si ai na pese ia te au ele o se me algo iso taimi. Ele o se tu sa ai na pese ia te au ele o se me ma sa ma fa so se ta si uso. Ola o le ta o le swafa. Ai sa fai mai te au le tu si ai na le pese. Fai mai o au e toi titi a tol tau sanga o tau tu si le pese le. Ele la sa tala sa fai le uso a. Ai o te mon mau atu po i lau sunga tu po e mal fa fonga ngala tu nu. Ele polonga ele ma fa fa tu si le no le pese. Ele se me fenga taia te ona o tu si ai. A o fa o puina le pese fa tau va ai o. Tu sai ele o se ele fenga taia te ona o tu te lo pese o tu si ai na. Pa wala la unga luanga fa o to fo i tua to fa sa o mai. Fa pale ni fo le. Ale fin ma to le pese. O te tusi a ina pa ona fa ya tu o mon mau atu e a o tusi a ina le love song de le taimi pe o mai fali tu la o mo tu tonu ko pe ele o se me vo le ile taimi a o te puno e tusi le pese wa ia a to a o i tusi a ina pe e tala ki taram tu watu o la fonga mai fo o pu lo ma vo fa sa wa la ngona le au mai o fati ma le leo le la au le ta ki tara ia pe ta o piano e sau lava le taimi ale tasile langona a o fa upunga fo e sau o fa upunga lava e mafatia ai le loto tangata ma maua fe apa pe lo vinga no fa mtalanga mo bua o le tua lava ia o Yesu lava ia na fai mai o ia o le ale fa mal o meka o no winga o ia o la matanga o ia fo yo tau unga me uma pawan me la fo ai o talangona a tau nu ura tanga luanga rai au mai fai. A wao ita lava ia fa. Tal tu watu le tua. Fai loa le me ngata ai le mawhai. Ia ai. Ka mai moi le tua fa au mai na fa au wina meu. Mano, whaftai. O ai ni tangata fo le sa tau la i e lau sila malau fatunga fo iau pese po le target audience o iau tangata fa longo sa tau la i e fo ilau finangalo na taimi amata tu siau pese. O wa ue anu fo ile a peye. Peo lo winga lo famtalanga. O o stangata fo ile le alu fa ele iso ma fa pena. Tu sa o e alu a fa pe so stangata a fa pe alu atu. O ai lava tangata ma ngana le tu je na to el pese o se ta to tu sa mo. Se e alu fa pena ele iso ma fa ile le. O le take o le tupulanga pe take tangata ma tu le o la fa tunga e alu so stangata. A fa ia o ngai ia te oele whātunga o tu ina atu whaafitaima vi ia le atua o le au le alu atu ia te oe a whai au ngā ia ai posta mai titi posta ngata matua e whapena le uinga ele iso ula ngona whapena o le e fia atoni pese oe manatua na e whatua na sungan seto leo maa ue lau whamambaunga ia au te iloai i tūlanga ai o pese ua whatu pe ova malelua se lau montu pese whatu wa telefone o fati o te whaonga ina o ua fati. E iai fo ina isi fati o pesi whapeltania. E iai se tasi o whatunga pe o na lauidofo iaso ia o whatunga lea o le whaingoa tangata o le e pe aiseana tamasani ai. Pe aiseana e ioe mai ai. Ole patunga lea sa o fa longo fa ula ya so wo mabai le pese lea sa o fa pea
Malie mai lau a fionga. I le fati ia. O te io e atu o le fati sa pe ona au mai e faula ia so ia. Ai o le pese sa o ma fau te fia pu e ina le pese. Peita i o te le i maua upu o le pese. O te le i maua upu o le pese. I le upu da e pe ai se hana. Amasania. I lona fa upu ina a to le pese. I ona fai upu. A toa. E o i vaenga o le tani. O a un fa upu ina a to le pese. Tusa, sau ale fai upu mua, fai upu lua, sau le tali, fai upu tolu, ma le fā, ma le tali. O le tali la, o upu nei na o manatua mai ale fau ula. O le e pe aise a na tā masani ai, pe aise a na e i o e mai ai. Umalo ina upu le fau ula. Pawala na o upu sai ai o le pese. Sa ofia maua se fsota inga male na tu sia ina po se na te sila fia bo tu AP wa sa ofa fsota il tu AP o isa si na te mo man fatunga o te mana o usu mai al fatunga peita wale maua la fa upunga le pes o tango ai lo fa nga na upu na sa o mana tua mai o le tani ia ai to e reverse a to le pes tu sala le fatunga le na tu sa fa pela fam talanga fa ular fat ai an se tu fa yu ya ai ma fa ular tat mo sta fa sa fa tal no fo nei stasio su yo fa ular so ga penianisi au te loe o le voi fa fonga mal por kala mele fiafi al seto afa pete fa tu langa ina o le asa top te no au lava pese na tusi o au lava pese na tusi baile la ta amata mai lai lipine wa mai. Ora pese sa saule ile ole bombua, ole volume 1. Ole volume 2, ele ilonga mai ese pese. Asa ese tasio pese sa saule na vai taimi sa pa ngone ole Yesu e pa mai a. Ole pese fo ilea ko oela le pa fina faitala. Mo. Sa saule volume 2 le ole volume 2. Sa wele pese foi lo le fa o fa mal pese foi le fa pe ata mai se furu lua o te fusi mau ela ku so la wo o pese o le te uso isi foi pese le pese le la wo ta mai le se o pese io pese na fa tunga ona sa wele o le londa lima le pese le tu di manuolo patu tu di manu sa tu le mano lo fatu ia mai e telefone pesa le nai fo ile siti le vai ane fa fo tu ile o yo le numero fa de ile pesa fo le fa poi ponga le tau nu le fo ni tele na usu fo fa ili mani fo fa poi ponga le tau nu ia sa o le numero ono le sa o mai ile pesa fo le al pa ne tau le o le tau nu mai le lotu isa boa ia mal pesele ia mai se fa tunga la o le tonu ia o le numero fit ora ase pese o fa ia mal numero fit ele i longa tele la o fa ngol numero fit ona sa ia o fa fita o di le fo i fa taimi ele mai alle na fa ta pena la o nga ai o isi at fo i mali o se to mai o le taimi le o te no fo i fa siti awan mea te au pia magotu pe fa ngai fa bla ole ia numero valu le sa web pesero oficina la moana ia no sa ole numero i vale pesena ole maria mai la wafionga na pe le na uta ua le na i fa punga ba o ma fa ula tu la nga fo yo pa tunga le ia sa ole numero se fudu pesero lo mata ta usoina ni sa fatunga lo tele i tono le YouTube spuntasi le pesele o misi le va spundua le pesele o le bowling ia le lofa le imal pese foi le oela o tau sala ile fa ngofie mana onga o le lalolanga oela o tau sala e sa ole le numero spuntonu le vi o foi le alo pese la wilo le alo
pusu lau iloa fo si tatou atu no ia te tua ia mai si foi patunga na ina le no polonga a ese lo no polonga ia sa ele numero supa o le tusi mai le afe mai lau le alofa ia aso solo me fa penda sa ele su lima le tele afa ia pese le sala mai mo ba wala tu i numero na ma patunga na ia ona sa ele na vai tai mi luma mai wa mata na sui mai fo de musika a wa telefoi ia musika fo ia nei fo vai tai mi tu planga e pe fo si la fia fo ela tu o le nei ta lendi o le fuata malo na lo o la ule mo ni mau ia e de fa pe a o no fo mai ai le no fo ai ile amatanga pe o le mele to tele tangata man na vele au no fo man no fo ia o no to ina la woti o no fo le ai to telefano wale tu fa so etale ia ona o mai ale o sui mai foi tu pulanga o matu tu atu foi nga tu pulanga sa fia foi fat fatunga fa sa mo tu langa pesa fa pe o mai foi tu pulanga yo tal fo ole rap matu langa fa pena ia pe ta o fo ta mo na lo sa ma lo fa tai ma le va ngale we ta o le wata o mai le si ui o ta fa ta no nga le fia fi lo sungan se to ma le tele le tala ina mai la matanga ale va ngale ta u fo ya nga fo sa ofisi ngi fo to tele fa tu pesi o le asa u fa tuanga mo le tupulanga la va le tu i ala to fo ta le ni ma tulanga al fa tu ino la to pesi la sa o ya fa tuanga mo la to o te ia te au ilo tangata ilo ama fa fo le se le o le tangata fatu mai o lana fatu na te whaonga ina le aitia o lo sau i paitai min nei e whaonga mai lalo na mawhau vai ane whafonga na tunu u tusi ele pese ma whai mai ai le pokarame e mwhai ona o vatua ya o le tangata o le vaitai min nei u te whiwhia i ai lan patunga manan tau pai o le sunga le a Mr. T o te au mai a Mr. T fo ilea o ia o se fata ita inga o le tupulanga fau awai au whalongo ya Mr. T i le whainga o le producing o le lana musika awai o ia o le taleni o ia i le taleni awai i lau fo i mafuta mai ma lau whalongo ya Mr. ya T ya te ramo stangata e taleni le atua ia te ia awai o to telo tatou lea woso nei lunga o musika o te mon mau atu o le tau fou le neu whaingofia i mea nana whai a le pokalame a latu pu elau siti ia wa aveo em tampes ai ta watal sao ana whaapea ta e bata i le pese e o le mea lea o whaipelenga ele ai ama se oso ba pese a wata e folinga o winga leo la famtalaka wale tatal no ai mesa mele wa va ai tele i fatunga te vai atu o te fa upu mai lava pese i fatunga ai o isi to telefone o pese te fa longo isi to fa upu ato mai ya wale adu ma fa usi wale upu awa mai ato fa upu la pese tu to no fa upu la pese leanga o o tanga fa longo le fu te mau atu pela lo vinga lo fam talanga e au ngale e tele o ta to fu mama me alo fa mai le tu e le onge me alo fa le tu ya tatu ai ata o solo e fa le mesa si ia na paula le me mo wana ole o to tele ila to te fa ia ai fa longo tua e le ya se ele ya sona le lei foi lá wa o isi wa fa ngale masine ele fai tio natu langa wa langa o mea wo o ela lakta o mea wo fai palla o me foi alu ita to o tele fai tio la fa ngai no le nam no masini o na pau wa o soi fuanga o tato yai a e fia o te fia ai fo a fa pe mau ai se to file mu mani mafatianga o se tas o le me pito silia nan tau ia malesi bea pe wa
wa fa ina ile ta le ni tulanga pe o le upu foi le Yesua o la fatasi le titania ma sai to a o ia ila to inga tulanga foi le ua o mai ai lo tanga to nu o pongi foi le me a va pe o le fai ala ilunga pe o le fa fianga fa palang ko le a pese mai Michael Jackson mai America e fia uma ela langi ato ai le ainga sa sia Michael Jackson ta ia vai termine e pe ua o ti ngala le sao nei tangata fo ile a tonu ai fito tonu malta le ni le musika na o fa o ina le tua mo la nga luanga la lang a o le ma fa ya wa malo si dan melo politiki o to inga me fa pea e ta tauna mata tu ina ma mala mala ile tu nu mai se fo o tu pulanga la lo va fo no sa mo fai mai ele fai ai lungo so vi inga po so fi lo po so vai ane fa fonga la tu nu fa pe vai mai tanga ta o pese ka mo se ko le ai ete fa ngo longo le musmusunga ya te oi po se mea mo oi awa o le tua na fai al tanga o le tua foi na fai ale mea lo fa ya nga i tanga tau tua ai mo le tanga pe o sa ule fsa soani tu plan ai pe o lo au mai ngo le suafa o sunga le mesti ona o ia ese mai foi le fai ngo o langa ia fa tunga o te fia ia ile li foi le alfa ngai no so na mavo fa o wai o mista tie fa o art fa ngai na mele style fa me uli I make sense tu sa fa longo tu a ho le la make sense tu sa io e pe o sa tala po tu le ai ona ole pe ona o ta o ho dia ile o wana manatu awana i manu ai fospina ngalo sisi a o wana manatu ai ia a bea ma se fe au o nga ina ia awana i tele me fodele fa pe mai se o tele la pisi du ngol market ona o fa fe ai ia tatu ma fa fodele ele sa u le kamuta e fa lenga lu nga tanga fodele fa ia fatu ai ngwa pe alu fa ngota e sa u le insinia fa lenga lu nga fa e wa umanga pa ele tua tato e tofu lava tato male pa manuianga male tamau ai nga le tua wa tu ia tangata e tau tu ai malo ata ile temi nei la sungan seto o ani sia o fo le temi fo isi se ti fo pu e fa fe na mau le tunu tele o fatung o to tele ana i wo fo o lunga Facebook fo le tu langa fo yo o penga te failang o la usi ti le e fai nei o si ti numero se dos put ia ta pena mai la vai le la tau sang ia a fai atu ai ele mana ia ele ya to e so le se ia ta tau fai tu watu foi le nga foi o nei vai tai ia pa pe ala utala na o ta o fuata mano na lo ele fa pe au mai al mel le fitus pulu mal bal pulu fai ele lua fe mal pulu di mal ta to ia e tātou te tutu atua ngai i tūlanga fo i o sāwhia whinga o whiwhianga o le nei vai taimi awa e ale mau ai se pe au ma se au ngā mo se tangata ia e le se au ngā whaia ia o lo o ngā lua ila lau si tila numera lua sa pulu o lo whaingo inga fo i lea le si ti o le tamafou tono le nuu ia po le taniu kama in the village e mixa la pese fo ia e pese a moa ia pese a petania ma tulang pa pena ia em salo pe alu i se taimi e lo te mamau po le masina fou Julai tulang pa pena ia ona alo ia fo ile ona tato so tai fo ile mo le pala ulo ino le siti mo Okilani mo Wellington ia tulang pa lo manga luela ma sunga ya le vai Lavina Records ia tau fai ai se le lei a wale fa fonga ngana tunu o wai o le tau tua ele tunu ia tau tua fo nai ile tua ele la nanga dua ia me so tale ni fa o ina tanga ta mo le ngalua ngala tua malo ia malo fa tai le sunga seto le lei ia fa pelo e mautu ia na to no mele lo atu ia fa lo fo ile mau ai ale fa me mele ai to mo le tu fa tai me fa malo le ngal por kala me fa malo mo fa tunga fa tai atu wa tu ile ia va noi fai ni o faanga yo mato fai o toile sa mato tala mun muli mal fa lalo fa tai lava tu fue piso i la sunga foi mole por kala me matango fie ia o le maua foi lo suafa
matai tonu lava ia o tātou lava nā o tasi lava lo tātou matai o le atua Iesu Keriso lo tātou whaola. Ia o ia lava le nā tātou te malu iai o na ao ma tūlanga fo i o lo tātou wola peo no tātou iai. Ai moli atu lau pawhataitele i le nei pokalame matango fie awai o aina ilu matalu sesi taimi e toe maua le nei avanoa e mawhaini whaasoa atu le atu nua. Waloa fo taimi o tautua le nei tālen. Ai ao lava ina manina fo le atu nuu i tangata ma awaunanga. Ia ai whaftai e lau sunga tūpue fiso. O le ma ati o lo finangalo fo i le e mawhai ai ona e au maia le nei fe au le nei mo si o tatou atu nuu. Mai se lava i nai tu asina sina ma nai tangata fo i o si o tatou atu nuu o matua fia lava latou i nei mea. Ia, whapea lava ona moli e toi whaftai lau sunga. Ia, whapea fo i le atu nuu fo whafonga mai. Ia, ko eife ona sila fia fo le nei atu nuu le nei vai taimi ia o iai fo ia se whaanono anga tele si o tatou atu nuu se tasio uso fo i a mia fo i tūlanga fo i whanawelavi. Ia, whapea ane whamaisa tu fo i a inga whafonga mai Wellington e ia. O do winga lava leo se fuanga o tātou o le atua langa wan sila fia la matanga ma le whai unga mea uma. I le ila se mea tātou te atu kutu vale ai o tātou loto lo so i fua Iesu Keriso o ia o le ola o ia fo le ala tātou whamoe moe ia te ia. Ia. Ape nā fo i si o tātou atu nuk sa moa o le a fo i se upu ua la vale ma so ona ele ai o do winga lava le nau i tātou e matua atu uma atu fo lava whasanga. Ia. Ape nā lava le winga o se fuanga ai ia mau ai se fe au au ngā mo le angai mai luma ma le tupulanga lalo vai o mai e peni toa e tautua le atu nuu e ala i fatfatunga awa o mātou taimi nei ia oe tai au e papenalo wingo se fuanga le tātou te iai ia malo ufa alo tele sa moa ia to fa alo foi ie o no fa fonga le nei turapia ia so i fua mai manuia ia so i fua faftai tele le sunga seto ia mo le tfo ia mātou familia ngai le sunga le fatutua no foano ma le ainga la mo e foi le continent tele Australia ia familia le tu e fo uma la foi sa o voi malama tātou to e fe lo isi aso ia e manuia lava faftai atu fa so i fua mo le taimi.
sa au tiu ali ia pia. Toi whaatalo whātua le whaapoponga o talafo mai le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. O le vi inga mal whaafitai le atua ona olo nā lofa ma lona anga le lei. Ua whaamani ei nai bea tau mawhainga alo ma whanau o le atuna o lo o ala i te tono New Zealand. O se fia fianga sili fo i lea mo se tasi o alo ma whanau o le atuna ua ilonga i musika le tō whātu i langi inge le se ete. Ina ua ia au sia le whailonga le fōma i o le tō whāmanino i musika, po le PhD, le Doctor of Philosophy in Music, mai le University o Kilani, le Auckland University of Technology. Wailonga le fo ialo le atunu i ona tō mai maanga wa ai le musika, e le ngata i tutono New Zealand mal Pasifika, whaapea ma le lalolangi. Sa whaululu le tō whātu i langi ingelese, le Performing Arts i le Oceania Centre for Arts Culture, ma o onga Pasifika i le University o le Pasifika i Fiti. Sa tau a awina fo iai le whailonga le Creative New Zealand Senior Pacific Artist Award. Ona olona sao le whaalauloanga, ma le whaatinonga le musika Pasifika i tutono New Zealand, ma le Pasifika le tausanga luafe ma le iwa. Samatoa mo miena lona to mai, e le ngata ia o onga o leo i au whaipese, ma tūlanga wha musika, ai whaapea fo i le tusinga o pese i le lalulangi. Ma sa wala au ina fo i e whaiesana whaamatalanga i le World Choral Symposiums i Saina, Iapani Makoria i Saute, e whaatatau le tusinga o musika e langi ina e au whaipese. Mana saini ai sana kone karate i le luafe se fulu, e ave ai o le pule mo le itu i whaafiafianga. Po le Entertainment Manager i le whaalinga tele le lalulangi, po le World Expo i Shanghai i Saina. Sa ia whaatuina le Mana Choral Festival luafe malefitu i Fiti, sa hatu uwhaatasia ia o ngatulanga lua mai tu malo ese, whaapea fo i le atu Solomona, na sa lala watu lea Pol Kalame i Samoa, maisi moto le Pasifika. E anoa i vaenga Samoa mieina le to mai o tuilangi ingelese, i mea tau musika, ma o ia fo ina tāpena ina matusia musika mo le tatalanga ma le tāpuninga o taalonga tupulanga talavou, mo malo le taupulenga i Samoa, i le luafe se fululima. O le taimine o lo unga lue le University o Massey. O le tō whātu i langi ingelese, o le alo le sunga le tō ina malo Lori Sati Sone Ete, ma le whalitua i awhi reni. E tusa ma le whāse lau fitu sifulu o noafe, le au whainga o whana witi, i le vāo le ta ilima ma le ta isfultasi tau sanga le mātutua, e anga wa amo le tui pui pui a le whaisa, le le o toi mamao na matafa ngā solo le le atunuu. E silia ma le afa miliona le afa ingo o tui pui pui, na tau nui ni usila le whai unga le vai aso taluai, au lumana i ele wha ngā solonga o tui o whana witi i le asonga fua o le vai aso fau. Wasuia wha apitua le malosi ma le te leo le vai la au le whaisa, leo le afa i tu inga mo whanau, i lalo le ta isfululua tau sanga le mātutua, petu sa ma le tasi o vai tolu le vai la au, le tu i tangata mātutua, e mo mie whana witi le vāo ta ilima ma le ta isfutasi tau sanga le mātutua, ni tui pui pui ta ilua o lea vai la au, maolo o fautua ina, le ta i valu vai aso i whaavava ma mao ai le tui mua ma le tui lona lua. Ui i lea e mawhaiona tui whaapupu i le tolu vai aso, pe a whai e mana o mia, e lea nga wa atamaiti lalo le ta isfutasi tau sanga le mātutua, i le vai la au le AstraZeneca, e lavani a fianga i tamaiti mai le vai la au, pe a mai ona tui e pe o le fulu. Na ta ue whapeo se tasio mafua anga au tū, mo le whai o tui pui pui o tamaiti, ina ia whaiti tiainia a fianga o ia i lato, pe a fie le vai rusi, ma fisosane pui pui ai le ainga atoa, mai le COVID se fulu wiva. E tolu se lau ta lau whaasalaina i le tamaita i fōma i kaya poi, lena mau o ia tuwhaina atu i tangata ni whaamaoninga pepelo, e whaailoa ia mawhai ona le whai o lato tui pui pui ala COVID-19 fulwiva. Sa ia o a oina fo i tangata, pe whaapewhea na whaongaina ia whaamaumaunga, ma o le ala lea na whai ese suenga, i le tamaita i fōma i le masina o te sema, na ta wale Medical Council i le amatanga le vai sonei,
Wa le toi whaatangaino na whaatino le au nanga whaafo mai a Dr. Joni Girard I tutono New Zealand. Ma o ia lava na talo sangai ave eselo na ingoa mai le restala masa amata whaamamaluina mai le asolua sfululua tese malua whelua tasi. Na ta uala matanga luenga o soifua maloloina. Na tupule soltu la fono le tamaita I fo mai ile amatanga o te sema. A o iai pe le whaasalanga ile tolu se lau tāla. Peitai o le wasuia wasitia le whaafe tāla. Sa fisilingia fo ile tamaita I fo mai. E winga iluna whaongaina o se itu ainga o suka ile I whaatangaina ilana pisinisi suka lati. Sa whailo ele matanga luenga o soifua maloloina ile asoana nafi. Le to olua sifuluvalo o tangata na whaamani le COVID sifuluiva. Mai te tono le atuna o, e au fia le to o whaasai wairu rapa, ma e iele pi itanga I tangata I to olua, ia ua whaamani I te tono o loa hat. E lunga la ititi ato le tasi o vai tolu, le numero o tangata I wairu rapa e anga ai le tui, o mai a ona whaia o lato tui whaau popo. Po o le tui lona tolu, ma le iwa tolu pasene, o mai o lato tui ta ilua. Na ta wes so upala matanga luenga o soifua maloloina o tangata I to olua I loa hat lea ua afia sairo torua I se taime le I mamao ato malo o whaawau pesa su engai whaamaonia po ofia na mafuai o na afia le vairusi o isino whanga fawia ua whaalauloaina sa ele so tanga matangata wa afia e au fiele ofisalo wen si loa hat ma apa hat ile taya o lea solua e whani no whanga fau I wairu rapa Safa ilo I se taimi momo atu. Ile Hunt Valley is fulfitu afe lima se lau valu fulfa tangata ua mai o la tui te tolu po o le pusta. Po le whātolu pasene o tangata yanga wa ile tui pui pui o le COVID se fuluwiva o Wellington e tu sama le wha se fululua pasene. Ma le tala I ta'alonga, wa toi whaamamulu esele teito o fito le olupeleki ma le awa tamaitai mai le ta'amelusanga, a le lalangi le whai le masina ne I se pānia, ona o tuutuunga ni usila iona tua oi mo le COVID se fuluwiva. E whainga tāpe le mawhai ona toi ulu whale mai ni usila le au pia whape awa le ta'amelusanga, ona o le tūlanga I Avanoa. Olo o yele whaanau naunga le au ina I Avanoa le ta'amelusanga I Vancouver, e la tail whai unga le masina fau peitai, Ele o yei fo isa tūlanga whaamauni o lea whaanau naunga, ono o tuunga I whemalanga inga. Tala fau ia malisi o whonga le lau mua, mole nei vahenga o le awauli. Whatalo whātu le tātou atunu o isa isi whaopoponga o tātou telefou mai Samoa, is mai al whaafonga. E tolu whale televisa I te tonu le atunu ule o si itia nei le ta ilua se fulu tolu wawheta la le tupe te tongi, a nga le kompania le SDCL po le Digital TV, e le masina tasi. O ia whale televisa o Fiel TV tasi, TV lua o lo whātu te le kale se whakasa, male TV tolu. Whamaunia mai le pule sili lo fiso le pule whatonu, le matua nisa futai fio Purcell. Ua mai au na ia wa ai leuloi longa o le tau fōle nei, ina ua tui na atu reporti sui tusia mai whale televise te itasi, ma toe whetu na i tau o tupe te tongi atu ia whale televise, a nga ili kompani o lo vesuia ia whaasa le launga le teimile nei, e le digital. O isi whale televise ese mai ai le tolu lea, o lo o lato tutongi ina le se fulvalu wawheta lai le masina. O aia inga sa whaatatia mai le whale televisa le digital, whapea fo I mwhale televisa le antunu o ile lua awhe se fulma le valu. E whaola whaataita ai ai tutongi na o le se fulvalu wawheta lai le masina. Peitai, sau no le matua, o lea tu unga na whaia a mai a le ono masina, o na toi ilo leo se tautala whengai. Walua tausanga o la whale televise le tau lava lea e tasi, mai o lana ngā luenga fo I lepe ana sau no le matua, o le toi ilo tau fau e tāla whea ngai matupe maua whale televise umale antu noo, matu I nātua I se reporti di kāpeneta mō lana whaai unga. O lo langolango ina le taitai o le tua ngai le fuawhanga wa amato na whaatatia nei le whainga malo, o le tatongi le ilantou o lo malanga mai atunu e whafo I le antu noo, lo lātou whaanofo e sea.
Pe o na sila fia e 20 miliona ta la le tupe ua whaalu talu mai le lua tausanga. Sa afso swani ai le malo i le whaano fwe seo tātou tangata toi te liu mai le atu nuu. Whaai loe tu le epa lupe soli aisa i le malie le ngoi. O le fuafuanga le whainga malo sa fautu ina i foi i lantou le nā taimi. E na ia tutongi lava le tangata lo lātou whaano fwe sea. Pei tai o le anganga sa i le whainga malo i le taimi. E na ia fso swani o tātou tangata. Mai o sa mo le atu nuu mua mua. Na o lātou whaia le ngā yo inga whaapea ma muli tai e fo i New Zealand. Pei tai o le tau sangan te nei na me ia se ai New Zealand mai le fuafuanga lea. Ono o le wha umi peo le wha mai. Ono o le tau se whei no se lenia le malo mo le wha soso i na ianati nae. O le fuafuanga le kāpeneta na whaai loa te fono o le komiti o wha avlave tupu wha fuase le New York. Le fionga ngā whili tō mai mano Sherm Leo. E le whailo inga male au tu stala le vai aso le nei. O loo wha awau na whaatala noa le kāpeneta ai inga ma tūlanga e sui ai. Le fuafuanga sa iei mua e se isi whainga fau. E se whei tupe whaasoa soa alu tātou malo. O loo tope sa moe le teimine nei ma le aini la pata inga mai le official wa ai tau i mulino. Ia whae lua ia sa ta milo le Pasifika. Le foi na afia i se whaenga o fiti i le vai aso te nei. I le vai aso le nei sa na ona lapta i o le mamafa o timunga. Ai le o iai se lapta ingo se whae o noa afia i le atunu. Mai o se vaenga whaatupula i o whetai ingo sa vili ma timunga o loo ta oto lele i tui mātu o le atunu o fiti. O loo ngā ngai maria na lava pe i lungo Samoa. Ma au mai ai timunga mamafa. Whae lo mai lo fiso tau mai se pepo whaamtalanga. O timunga mamafa o loo whaamalo sia pea mo lau whanua o Samoa. Mai ono iei lea vanoi a vea hai malapata inga. Pe antu mau pea wa inga mamao mo ia winga lolo wā le tau. Ai o le poa nā nei lava la tau i le vai atu le talo le tau. E a waoa, mai iei nisi o teimi timunga to ulu vāvā solo ai. E to ulu mamafa foi ai pupu. Wha pea wila ma whaititiri e ono iai. O tala fo wia mai sa mo mole nei fo iaso, man wia lo tātou tunu wha soi fo ia. Bye.
whawhianga mai le sunga e aniseko whale moe, i le vaenga le tautua o lea ua sauri wale atu le tātou teimi se fulu mare ono minuti o te e nei le wha, na o mai atu le toe whaasalawina o tātou telefou o le nei aso, ia mai le si ufonga lau mua pe ona tāpenina Savelino Kasiano, ia mai sei tātou tala mai Samoa, ia le tautua sunga ia tāse Salam Sam, mo le nei aso, ia mai se fo i o le leva aso, toe mo whala whapoponga i le aso ngafua le vai fou, i le itulai valu, ele o tātou i le toe itulai muli o le tautua, ada si fonga la mo le tasi ono tesi ma le tasi fa mo dunga le tatou app ia fa pe fo i dunga le Facebook ma dunga le tatou YouTube ia le fo wa se mai ia le tatou fu ma te fa wina le tatou tu le yaso ia ma le fo fa ta fa fu ba lo lava ia te le uso tasi pa o mai ia ia e tala wi fa i tamuti me pa o me tamuti me ia ka le ma le mo fa li ma le ma saka le fa fu ia e pa o me trata matu ia sa vo ia le fa li na ma lo le ia ma lo nga lue mai le son le town le la tonu lava o manuia nga ruenga to tele o le tunu le fua sa uni ma nava ia ni si fo ta pena e titi ese va nga ta pena nga luena le fiafi ia le tato por la mi fo no le fo fatini ia ile time o ia o kilan time fa pena ile fiafi ia la to uma ye fa nga luenga ile tu le manukau ia po tonu fo ta nga o kilan yo ile tu sa asifo ia me le sa tan no fo ile west Henderson manuna ile tuna tua veve la le la tua veve la le la wa fa sanga o le ta vale le tu le ngoto i voile la te mila le fia fi le veve la le la ia e fa mai le tala le au ata mai me le ta vale a ki e ma lu lo ta vale e va vena un bel pensini o lo ta vale le ngale pi ma le vili la lo tio ata e pa walona ia a fa pe fole le tele le asu le po ina mai isi tava ia mana va umai le ai ngale tono tava le fato fo ia sa le la tele mana va le tele ia la fo i ainga ia ma lor tau le yaso nga luenga sa fenga ia ma lo fo fa ma lo fo la tau le nga fo fa uma nga luenga le neva yaso le fia na nei manu fo nga luenga la fenga i mo tau me se la tau le la tau le tu fultasi nga ile le va ver ta o le ono por fitu foi mana vai ya fa mal losi le foi la umatu nei vai solo na lua nei o le nei masina io sa oi le tele fa na to tala i market i voi ya sta nai mo ya wale sa loka ya le tele na tala ya to yo foi fa ta nga o ina ta nga fia ya fruits veggies ya po fuala auto ma famata fuala fa sua mo ta to no le pe o to e fa ya sta supermarket ya na ya man tu fo ye o fa o pe fo ta fa nga nisi wa e ni manatu o le va so fo le la fa to a mo le tele ya ya mele fa pe na fa o pe ye ta fa nga ya fa na fo i ta pe na fo ni fa na ya le masina fo ya vai la va sa nga le mu wa pe ona fa ya tu ya o na le fa la vele tupu mai le taratu na fi o kilani le na fa sa ina nisi fo o na itama pe ya va tu ni sa mo na itama ia mo yo pe sa mo po ya na fa na light ia ona o vai ngfolele o le la fa pe e sa nga le mu ma papa o le mele ta ele mita mita ia le lo ale sa o le ngalu ma le ia ma ave na tamati wala kila o le malo si ona ni fo i o le mele ta teo fo sa oi o la e ave la to fa na o le sami ai le o vai sole na o le ala ia fa pe la ia o le fesili la ana afia se o la se si o la tama ia au fa na wa ista ngata o la se la ngona o tangate ia na fa na ia sa le ia na fa mnatu fo na fa ngol va yaso a o le ai ngali sami o mnatu ai o le sami pe o le vai se ta wana va ai tangata matua la fa na ia wai e ile so na matu ile swimming pool ia o le ngalu fa matua fo le tate musu e si o tamata melfa na wa temni la ia sa awo va ia tu lai sila titina o le ala wa la ta wa na malem ia so o apa tu lo au mai lunga awo te ia o sa lunga e o mai la o ia tu lunga vo ia te va ia fa mai moli me fa tai mai le card mai ia card le fa no mai fu al to ai nga ta ele isi sia so mo le to le mato fa tai a tu so te le no la uri le o te le no la no me te o va per tene lola po fe ma tu o ta mo siti le a le wo sa ule ngalu vo le swimming pool wa ele te me malu swimming pool fa ngalu la va te ton wala ya o la ta to le vai pe o sam yo fa na tu va ele ta ta la fa na ya wala ki a va tu wa mama wa tu ale o le ta fe alisto o lua ya sa ya a tu po fe o ye ma tu o na ni ta muti
Sa o le le. Fa mana tu ai te mi fo i o ta pena fo i nei fa na we ala tu o ngal masina fo. Ia le na mo fi fa tai ta po inga nei matu ia inga. Yo nei matu nei tu i male muli papanga mta po mai. Ia ta tu fa va lo fi di mai nga ta tu. Ia o tama fa na uma sa mo so se vai pa no lo long yo nga lu e. Ia la ta po. Ia la ta po te sa wa fa le te fa e te whalongo tofa ma lo lava ngā lua le aso. Ai a pasi lau te mi te mana vai. E te la tu whale lai ai whaatali mai. Ia, e se mele tupu ngā lua ngau e tuai mai ai. Ia, a pēr lau le whaatali tu whale e lua mai masaisi. Ia o uma. Ta fefe le fia. Ia le fia ta talo le au mele po. Ia la tu anu atu fondu afi lua le misi ia. Ya, ni matu la masaisi. Ya, na. Ya, ai tala tu nga fa ma maul va. La fa mai la ole mole e fole le uli matu ole. Mole le tanga pai. Ah. Ya, tanga pai. Ele não fez tudo. Não, ka mua. Ele não fez tudo. Ya, e mutu amana ia na so le lua fe lua. Ya, le na. Ya. Malo, se tau fa o matu alta tu tito le ia uli. Mole ne fiafi. Ya mano le mafuta mai. Fela foi se vai ngana te. Atara watu se usa va vasa avia le mafuta mai. Soli, i America. Ya, malo lava le mafuta me va pe foi me loma fa lau. Ya ma hansi no mai va malo hans. Ya, malo lava le fa fo mai. Ya. Ya, le ona fa fianga o tatu por kala le foi fatini. Oui. Ali va tu le fasina. Ono le tate i mata fanga, mata elenga. Ona na fi fo ile na foi tawa tu ile pepa. Ile ia. O fo le lo telo tangata mangeso. Telo sami. Il sami le i pay of plenty. Manganu. Wasu suru tangata o le falta la vai. Watu muai. Ia tangata. Olele e mai ni kulimi se tau fai ele ia tino matua mangeso ta ele mo ta elenga fo ia sap ia fa mai le telo tangata ile pitonu olele e ia isi na fa longo ino le mangeso i taimi la ta ele ai ai fa isi tangata fo ile sa fa to mangeso al taimi wo mai le fale matua le no fo le leigo tau fai valu soro tangata le lana le lofia i fa tala vai i pay of plenty ia wanji kulimi se tau fa file mo le mangeso ele no mo fa mai ye le vaingana ta o so le fa pe ava ta itele ini meta o le utu sami si lies ta pe ata itana utu le tu mu yulu yo vaing foi ya la foi mo ya utu sam fa mai le melna ta mate o le o to nga utu na le mo sami Suna foi vai le velo le aso a to mo mai utu ya lo pole fi utu sami utu e no le utu sami na ia fa te fo ile o le sami wa fo ia ta elenga ia pe fa ye masi aki le po sa ngale mu na sami ta ele le pitonu na te ia sa le ia ia ai malo lava ia ta to pesele lu su family te ene le tu la fa Yeah.
Atalena, malona winga, ule atoanga. Ule mamanu, O a o le mamanu ia o si ufonga marie ia o nei whanau ia le tamaita ia Rasela ia o Sinapati ia ma le sunga ia PJ Poe Fuasale ia oe. Mata maiti le i lato tina. Ile ali tu le. Le lei leo. Tu le lei tu spese. Ah, le tama wa pese fo tama. Ia le tama ia e mo ia pio le tina tu si tato tu za tato mo la tama. Alla tina tu so risi le vole lungo le bisi duki. Me che paka ma. Ia nala so ile o tamit. Nali ko pese. O le ngor pese o le o a o le mamanu. Ale foi. O le mamanu. Mana i foi fa ingo ino le pese. Pese a ngar so i fuanga tangata mani. Ia, ma tatu bo langa lo il temi nei. Se ta po ela ia ma fo fo tu spese po le ando fa pe ia u po pese o le mamanu. Tu so se un langona fo la vai ile u po pese. Un langona o tina. O le tina. Io ma ela fa ya o tina. Ah, sa. Ora galo subscribe le YouTube por Samo Capital Radio fa mole. Le foi tato por clame le o le vainga mai Samoa mas for tu al suga ta sa mai Samoa. Ja. Ja le tele tato video su go YouTube. A fa ele mo so va no te mai mo. Ia fa nga fa go le va yeso. Ja. Ja, o fa la tala. Ta u mai so. Ja. Ale tele yo tu ma tu. Sole. Wa nga la video de ya. Matua nga de video le o fo le la o tau mai tau tu ia fio anga so o le sinu le sinu. A o fo le au tafa o le si o manga o le nu mo le nu. Matua wa nga la de video de pena tau. O fo tau no ai si va o fio le tu le fa sale anga sa o ya ma tu nga telo lo tau. Nga tai po. Ia masama le uru pe ya mo lo po sa a o le sila nu ia so tu matua pongisa la. Tu se la fa pe o ho ile wo ile me pu atata. Ia sa o le ia. A feite le yo isa ia la mo mondi o el tato por la men na tau tu mai Samoa. Te mau la video si no YouTube tau tu al sunga ta se selem se. Alo tanga o mi subscribe pe se to petong ia. Ia na e mai moale i tato videos na. Ia ma e lo ai le tu le mato tu le tu tani. Ia na. Ia o faina la tala o le tau te su e Paulo ma le meo ma lu ile ia. Ia ma le tu la o le tau le tau te. Fa tu la nga tai o pu ai la tala va tele. Sa o le tu nga tai. E ia mo meo o la una o le ifi. Ma ko Paulo le matango fio nga tai na tai le temi ne. Sa o le. Ka wa ia ti sa. Ia. Ma na ia. Ia ho fo au ta fala. Ia. Te vai tu la ia la au fo le Paulo la au fa Paulo mele au wala. Yo te mana tua so la alu lua ia. E ta te le tinga ina se lawa ta te
te sa vale atu au tafo le wala vo le paolo la au ma na ye to e maingo tata wata na ia o fio sa mo va ia tu so ai o no le o mai fa futa ta sa tele la pisi sa le wori o siria la ia o seu le wori sa ngasu sa mo ya so la ia le la wo mai ia mai tama fa no tale o tali vu ta se le janga tan mana ia na so so ani ni tata wata na fa matara ino no ia wala tu na ilano ma tu na ilano a solo tu sai pipi manu uma le tunga ia o ina fo le tu fa sal anga inuna o le pa io le one ia le pe o tala tu si ia fanga fa solo tu pa e ma le one o so fo ia mato mai mato mai sale long e fiu ti termine le o mia na luta ma le o vave ai o le ia wala o le fo ta va le tai mi o foi no o tu le ono sfu kilomita ya luta vale pe o so ye to lo pasi to sfu kilomita ya le fa yanga ya le ngo la wan na kolosia ye ngo le wala ele au matua mana tolo ia o tu waia ya le wata o le si va ingana va ingalia le tatu wata ina mai samo le va son le ai ma se me fa pena na tupu o alu ta vale va tu kolosia ne se o matua santo o tau le ni pua o la to ne tu pe va ta wai ai o la ua fai pa vo tu o nu ta o fi me tu o lo o mai ngo la wan ma se me le wo mai ia va nga ia sa ma fatia i fo ia me tu o lo na ai nga ia so la le fa me le tu po ai va ia po fa nu are mo na no ya ma tu la fa la lu po le nga tel ta tu ti engal va so nei va so la le to so mai va so to so mai lo la ta ulanga le nga fa nga solo mai ta mai fa la lu po ya nga mai ta ulanga fa so o misi a to ari tu so to mai pi ta ulanga ha o pia tau langa le la o vaso fa le winga la tara lo te at fa le po pe o tau langa la le la fa ga solo mai mata mata le tu pa tai tele ya o to le subscribe disi foi le sa manna o le account le tio e vatu o ato so soni por la me ya fa tai tele lava come lu ya tu le tu manna o le account le tato le tio tu yellow so soni ya message mai pe vili mai ia pe te email mai info@samocapitalradio.co.nz ia pe te vili mai tonu vanu lima lua iwa fa ia na tu ule o se au nungo ta telefoni po le message ia po sa mata upu nungo ta telefoni ia na mata file siaki na ilo ile mana ia ai vanga fia wala ai foi tanga tena na comments mai nei vanga na ta utu foi so swani foi le ia na fa tali tu ia yo stem fa ilo atu le ia fanga message mai ai mai ale message va tu ale le account ya oi ai fa tai tele ma loa o le so fo le amata ilo na fanga solo no faingo tui pui o le fa na ulaiti ia no vinga ma le ia la vale o tai mi wa ele onga o fa tui pui o le fa na ulaiti fu tasi tau sanga le loifo ia le so fu a so fu fitu fo January le sa fa ta tia mel tato malo ia e mawaila vano la tau fo ia le ini tui o fai ma fai na malanga ese maukilani a siaki pea ia u tau pulenganu ia le tūlanga napo tu mau pea ia wale sai se tia le tele o vaenga yo isi vaenga lea ia le uma le fo fuanga le malo e pa fala ile fo tapu sa tau mai i nei vaiaso masine ute ia wale vai tua wale ini whano fo esea i le pea le tunu le o tonga ia le na on le la ia le na on le la mata ia te solo te fainga le le la va tu le news te o le valo e o va me se la u passe se le news la au fa wa man ia te engal va na watu wa o hotels mata fanga lo tai le sa tar si ia va me stai ni te tala itato ia te au i lo wana ngona na ai lo ngata la sa mo tau sanga nei o ma fu anga le la mau mo e le te teinga fatia sa mo fa ma i pe ona pipisi sa mo lua a va pe ta tala me sa mo ai fa no fo se tata e le me se so tato fia e te fia no pe fa no fo se fa no fo se le io te le fia no fo to lu va ya so fa no se a va pe ta tala me va pe fa no fo se mo to lu va ya so la tia i le hotel po le motel no fo e fia fe pe lima fe tala le la lui ka se unga lui sa mo sa olele o fai tana se va na tanga te no fo zamo le fitau ile au tato le o to yo mai e to inga u tato o so ia au se fai fo tato fia o tato no ta inga fo ina ia au ne ia fia tato te no fa ma me to no le fa le fe le fia la fia o zamo ya ta o la tala monia o lo utel to no na
A fa pe e alu ngol Omicron ne ye tua mo mali tua. E ila lo tanto nunga po se vai meu setembro october wa matala na. A fa pe va ia tua le nunga le wale tele tata mali li mai fa. Le Omicron. O a min le COVID-19 le alu to South Delta, South Omicron. Ia fenga ta ia sa mo ta la on tua. Ia on sa ilo fiat. Fa fa ne New Zealand lo fa mo le ta. Ito wa mi mau Samoa. Mani Samoa. Mani Samoa vole le. Pela ka mo i nei pe fa. Malo, to no sulta se minute ya on tale o le July. Lima tale lima. Ya ta to fa ma vai no le mo le yaso ma leva yaso. O to uma ya vai. To uma ya mai mo mai ya vai ngani mata no tu ya mai vole le ya si nai tu che lo to di ta ua tu ai fa pe to anga pe te mai mo mai ta tu tu ma fa no lo mai. Ya va tu lo tus. Ah. Ta tu wori sa mo pe tala. Ya ta o lo tu speciale to. Favi piano la viavi. Porque la me la foi fatini ya, fai se kuka menongi. Ya wa foi fataringa lo foi nga luenga, ya mo la tu sanga luende ya so. Ma lo la foi ya lo potai, au se sirenga po leva ya so ya, ma lo fa malos. Na, dal vatu le tameta i persunga ya Mr. Vina, ya fa foi lise taula. Ma lo lava le mafta mai, ya me li fa mwana. Tata tu pese, le to 2 minutos entare o le tula lima. Moi lo moenga ile po, ia o po fu America time nei. Bon. Moi lo moenga ile po. Tia maua se malolo. Itae ualia. Le fa'alau le masina. Ai longa a e toi sau se yo u toi vala au hani ilo ingoa ilo olanga atoa Sale foi lo te fa amaoni le tua e fa amasino e au mai so utofi Apa
Whawhiwhianga nei taimi o le awhiawhi le tā porame la pwoi whaatini ia o le ua toe se fulu ma le 1 minute ia o na tāne o le itu la 5 mai ai tātou toi tua pe a tāne 5 E la tau ia i le tātou itu atu le tuanga a taumatau le motu nei mātu. Ia o le valo ia le whao kouri mau tau e longo atua i le te tau le iloa e tau o le sami mo le vai. Me se lava le sami. Ia o le valo ia o le asosa nei. Whasolo atu le songa fua. Ia ma mawhati monga. Ia e malolosi sa vili. Ia si i fo ingalu. Ia alo ese mai le vai mai le sami. Ia u te ilo fo i e. O ia fo winga lo wa le tau no mai nei nei tu o tatu tu no Wellington. Ia mo au fa ngota ia fa ino atu pe nei vai nga ia fu ai o tau tai wa. Ia le foi tau le tatu tu no ia e potol tau tai e te o sasi o i staimi e to ina tau lo wa fa pe. O le vai atu tonga le taimi nei o news le fa toa e mo mai ia. Lungo le Radio New Zealand. Ia e le valo ia se me o se tsunami o no o i tonga. E fa pe o le ua e se maunga mu i lalo le vanga le tau hunga tonga hunga. I tonga? Hapai, ia. Ia o le ua pahale le maunga mu lunga. Ia le wane lunga ma le asu, ma me o le funefu, ma maa. Ia pe ma le 2 kilomita i lunga le ea. Ia ma le tuala. Ana fa pe o le pisi fe malanga i ngā vaalele. Ia e se manu e a whaina fo inisi malanga vaalele ua pe o le ala vaalele le tatu e o se le vaa. Le lai, mana tua o le ea ane o se poloka ni papa ma atetele e me fai fui o le sau e se ngalu po se suna. Ia se furu minu te talu ai le sau le New Zealand, le Radio New Zealand. Ia talu sia uni tupulu na mea. Ia le ua matanu fai no me te mire. Maunga mu wa. Maunga mu va pena. Wa o le foi le fa mo maunga ila tau e va ia motu o le lalolangi tau vuele tau geography. Ia motu ia tātou tonga o fiti Samoa. Ia motu e fausi e mongo mu. Ia i motu ia e fausi e le amui toke lau, Tuvalu, Atoll Islands, Volcanic Islands. Ia le la e whaiampa pa mongo mu. Tene lopo ua e o le mongo mu le matou tu le tafe mai le lava. E o whaalongo nei report e tangata sa o iei. Mamata tua i lalo le. E mai lai asu ngalo na winga. Ni tau sanga o iluma e motino ai to e pari mongo mule. Ia, afo. Nara wewa ai mele le tase sa i gata i le falsale na sao le na. To vai. A fato vai fa na ye. Ai dai fa longo i ta. Ia. Va pe ata ita folele e to vai tu sa valia tase sa mala to au folele po ata. E mama o tua. Ia. Na e ta ua foi pe fona ta ua le tua o to folele. E mama o tua e mama o tele. Tu sa lai ai e fa tai fo i la fi anga sale o la le sa ila lo fa sa o le ai tu oi fe ai pe fa ma pine fa ma ia wale utu mutu tu talinga ma tu i pe patala ia le la we vai ti na e ui ama to pasi ya so ma ila wana le le si vai ma ne pe ama ne pe le no sa da ula ma ne pe teu le to a teu le mo te fa ma ta anga mo wai tupe ai te no la o i le lava ai le lava ma tu uli pato i le lava. E tau leo la ini la au. E ia la si vai ngole lava o tau oso le la au. Ia e le ta le nu la fa sao e tau fai ia. A le le malanga na mato i se vai. Ia o le anu la i tai le lava te a mai le au. Ia o tua au la ngata i le lava. Tu sa tu i le lava. E moana sau wa sami. So motu mai lumale au le anu le tafe le la. Ala sa wa ai e ono fai e ono tai si ofi. Iwe. E ono tai ofi ai pau alo o le fai na tai o la walu i tai. Ai se. O le ma ama ayo ma. A e se e na. Ya. Tu walti fanga pe tala tabeti. Sol. E te tau wana se e ni au sports shoes. E le ma fai na e anu sa vali lalo mo ni se va tostoso. Ia vanga na vanga le sa moa e o la ia lapta inga. Te longa te se sports shoes na la ai tai. Fai o le tala maa. Ai fa pe nei ma ayo pito ma e sasi ora sa vali e sulu e se e sole e le au ngala na lu po e le ma se au ngala po e le ma fai a fai fo talu tai e mo ti noises te lu ia le lei fo le coverage del telefono te vili mai mo se so ma ia lu mo sta ka no ale ase wa la se ma mau le latu le awala o le vainga na ngata mai sam ma salo e la tamai po le alu le pannings le o le warehouse le panning sole po i ya ale ga po se vai me fa na vai le afe vita po silia tu fo ola mama o tai to no lo te mai la au
Tala wal tanu o le mai moana lava. sau ale le te vai ia Oh, so. o ila le i fofoanga le i pa maunga mu Le ai mase me so solo ai tai fe pena le maunga mu fe se ma nei o ngā tai ia ui e ta vale Ia wala na winga wa tanu umatula au mara. Onisi one le matafanga ma. Onisi o va inga matala no atu te mau le ngole YouTube tau tua le tatu le tio. Ia me se o va inga me sa mona e tau tua me so ngata sesa. Ia ta pena le tona o la sango. Yo ia vai voi ia taimi la o tatu tal mo manga tai au. Hey, tu mana tua o ia sto na i va usulta ma lo i tal mo. Ma del ma fa ma tal no nga le la stasio tama vo tatu tu. O si ona lo e fi ala vai le ta longa le o le kirkiti. Oi. Eu também disse le o show le wa fa to asfulo no tau sa. Kirkiti palang. Io kirkiti fa pe tania. Oh. E palang ia le fu ha e mai ia le ta alo sta me titi le so fa ya masina mua ta wa vai o le so fa le story. Ta alo kirkiti fa pe tania so il vai ta ul van sfulu. O sionalo la le wa. Sionalo la le. Ma. O tu le o retire le la retire malolo ia Ross Taylor. Ross Taylor. Ia le wa tu ile tabe Samoa ia i tonu o kolisi. Mana ia. Mana ia o su ia foto ta longa fa o kirkiti ta ta kirkiti. Al tala la sto ina lela. Tau e la so lo le tau le pake kirkiti le fa nga la uli ia polo fesa ia. Ia pena se te se la uli masfu. Valu se la mul tu pu tau le patele patetas. Oka. Ia. Tu me tala sto ina le fili na ta longa le tau ta. Ta. Ia. O le si tu. Afa pe te fili ta longa le. E tau na o le ia ni me fo ia pe ta tau sa moa. Alu na va mai le tau mai popo atu lo wa. Ai alu yo. Ia so ato o ia du kirkiti. E fa le fi ta tau sa mo to ta tau. Mai le ono ta o le fi. Mo fa tu langa sa mo an por kala. Mo. Al palangi pe alu kirkiti. Fa to sa wa so ato. Ia fa pe o le tali ia le lo kirkiti o ta mai le lava o sa i me. Ia. E ti ngala le lo kirkiti. Ai le se lang long ina o. Ia lo wa mus. Wa le se mori o le se mana ia. Pe o le ta wa na tal no sta mai. Mana ia tele. Ia sa le ia tatu ma tua tatu va vetele na fiu o fi. Awa sa mo le o nga fa pe o le tali o ta ma fa pe me te do le o fi ta kirkiti. Na no ti lo ya ti le awa. Aja. O meeting lima. Alo o tio tingi lima fa to am faina ta lo nga le faina. Se va ye eu la ai ai va. Alo va ja fa me o meeting lima va jo. Ala te follow tu ya lo o tingi lima na utafi o vi o mai. Ya o ti mo na o tingi lima o ti tu ma. Ya tu se va tango le polo pe tango fu mo te o ta ele polo. Sole. Onu via ta longa ta mai ti le la fo ile. Tau il va masi le fo ya onga ta mai ti. Ha e to ta longa i ha e to me ta po inga matua. Na sa ma lo fo nei matua. Wal ta le monia tu tolva. Te le fa na u ye manu ye ta mo fai so sta longa le lang. Ta mai sa mo o matua sa tu mai tua. Mo ciao. Al mari yo le langa. Ya langa le langa va pe. Ia. Manu ye lo ta mai ti. E te va tu e fa wo mo mal pa lang ya. Ciao. Ave mal tu lo wa te o se la tala ya e tau e tamaitia na wa ai matua le sa tua tui tua. Ia. Ia e la tu tau ti ngā ia. Ma nei nei sfa nau fo mi fa tau fale o matua. Ia. Ia ul fa tau ngā ina le malo si si o la fit filia e te mau paulo tu. Awa fa pe o ia tu langa le o ia ia le o tu e manuia. Ia. Te fa mana tua ia o le o teimi no o ve o talo. Ia. Ia. Ti ngā na le lava lo tongi o fa tau ala o pate kirikiti. E tu sana e fai mena o tana fatu. Na ele oi. E tu sana e fai mena o tana tumu tangata wa le wa mi mita wa ela wa tali wa. Ia. Ele tana e fai mai. Tan mana tua te mua fa. Na. Iri. Wa ta tu pe fi mata mua vo le pe amanu ta miti ya. E un ta miti ta lo. Le oi. Sa oi tu a ua tele lango matua. Ya. Manu ia fo ia wa fa pe tu langa na va ta o ta mama le tari. Ya po fel ma o lunga o le ta alo. Ya. Ale au te no fo ma o nga o le lo se. E te ta o lo e ta mati. Esa o ta ma pese o spa inga zame. Ana va tu ala no mai. All right.
All right. Wa fa me ro chalanga e fa mai ro mala tamale o sakaria le tafi. Wa tasi le tanga sa pese fo ya sona o fa le matono. Ye to nga mena anu lua. Come on baby. La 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 la. Le yan pese la tamale. Ah le fa ili la ina sa ta ina. Fa ili pasale ra. E matuno tampese. All right. Ia le va tuli la umoten. Mana ya ta fa ma ta to pese. La tasta to pese fa to e po kalame. Mana tu tato app ia e ola fa solo a to lava. Fitu aso va yaso do su fa tu la sa mo Capital Radio app ia to fa nu ia to fa mo va yaso. Ja, ma ta fa to fa. Ja sa. Uno mo tato taimi ta rol pese le ta tu fa ma vai male tino. Ia fa ma ngalo mai ia fa ngalo ngane ne va yaso. Fa tele alfa fo mai tato fe lo il verso fo le lo fo le tua. Nu ia fa mo va yaso. Fa so fo ia. All right. So we are